even like going before that, like versus RRQ, we had the same thing. So we just need to make sure that we are more clean at closing out rounds, making sure that we're all on the same page and not rushing things, because that was our issue, was we were kind of rushing things. I wanted to ask because, like, you know, Team Secret is always like the almost team, so to say. You know, it's always like you guys in the middle of the pack. It's like 4th place or 5th place. What do you think is different now that the team is like, you know, potentially able to break into top 3? Yeah. So I think last year it was a lot of nerves. So like, you know, we're always one map away or one series away. So it was just like not getting as nervous during the matches, just play it like scrims. Yo, This hello, year, you know, hello. we no longer have 2 rookies, we only have 1 rookie. It's just kind of like, สวัสดีค you รับ know, สวัสดี play ครั our บ game, trust yourself, trust each other, play it like a scrim. You จะ know, ไปค่าย have เขียว fun. ปะเนี่ย You know, that's what we're here for. ไม่รู้เหมือนกันสิคืออะไรว่าค่ายเขียว But I mean, we'll only have a little bit more time with you. Obviously, the players can't hear you. This is a huge match. คนแรกสวัสดีครับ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  YouTube สวัสดีครับ If they could Twitch hear you, what is the last thing you would say to them right now กำลังคิดถึงเลย to ฮะ get them riled up for this game? Yeah, Sắpพี่สวัสดีครับ trust each other, trust yourself, have Đi đi energy hả? because you know the crowd's gonna be rooting for T1, so we're not Ờ, gonna have bấm any mình help from them. But yeah, just trust each other, trust ourselves, What? and make sure we're all on the same page. Oh, those are your words of affirmation for the team? Yeah. Oh, all right. Okay, I like it. Well, good luck to you guys. Good luck to you guys, and yeah. คู่แรก and Thank we'll you. see you out there. ทีวันเจอ Prepared ทีเอ็น for a ก่อนนะ really, really good ทารอน match. คู่ Leave 2 นะครับ leave แช our ท avian friend here. คิดถึงจังครับสวัสดีครับพิกกี้ Symbol of warbirds on it. But, ยำจาน you แบ know, มสวัสดี I ครั thought บ it was วัน really นี้แบม interesting มา because ไว they สวัสดี did ครับ mention ผม it, แบม right? สบายดี This ไหม is their theme for the entire year that Team Secret they แช really ท just โพ have to แทงเปิดอยู่นะอย่าลืม relax a bit. Sometimes they get too much into their heads and that is ultimately their downfall. Yeah, I mean, he said that was the case for them last season. You know, the case for them a little bit at the beginning of this season. But we've been seeing the nerves getting pushed to the side more and more as time has gone on. Jeremy coming out of his shell a little bit more. NDG, you know, those first couple matches was taking some time to really kind of get โอ warmed เค up. คู่ 2 ลำบากใจ Now, จัดชอบ from ทั้ the ง 2 outset, ทีม he's been looking very good ก็เชียร์ทั้ง off the 2 break ที in a ม lot of these series. So I think that if he's เดี๋ยว gonna มา have ไปดู that ที big วัน L performance ก่อน build really จัด after ปะ a sight, because we expect he's going to be playing ป้อน Killjoy สวัสดีครับ most สวัสดีครับ likely สวัสดีครับ over on that C สวัสดี side. ตอนค่ำครับจัด If he's ว่า gonna ไม่ be น่า able to ค่ำนะ hold แต่สวัสดี things ครับผม down there, then they're going to be in a very good position. Yeah, บัก I บอยให้ feel ส like, กิน you ใหม่ know, แก้ this is น่า gonna จะ be แก้ a, เสร็จ this แล้ว is ค gonna รับ be a really โอ้ tight จะ one. แก้ It เสร็จแล้ว could be นะ coin flippy, but that's what makes these matches great, right? But for now, we can say that this is gonna be such an amazing weekend, and what an amazing start indeed. VCT Pacific playoffs เอ begins right now. แป๊บนึงนะฉันกินข้าวกันยังจะไม่กินข้าวเลยเฮียเฮ้ยเริ่มแล้วเพย์ออฟวันแรกไม่ได้ครับนี่คืออะไรวะบิงโกอยู่ไหนบิงโกอยู่ที่ใดหาบิงโกแป๊บนึงจ้า Bit sad because we didn't get the first seed. After losing to DRX and RRQ, we just focus on our communications and being proactive. 플레이오프에 올라오는 중에 빙고. 힘들었던 점은 오케이. 저희가 스크림에서는 되게 좋은 결과를 냈는데 DFM전이 끝나고 나서 저희가 자신감을 มันโหลดยังไงวะ 잃었던 것 같습니다. This is hard to read. Again, T1 getting their way once more. 스크림이랑 똑같은 플레이를 할 수 있게 만드는 게 제일 시급한 것 같습니다. Doing a lot of things. He's doing everything. Izu! T1 could not be here without you. 클러치를 한 뒤에 แป๊บนึงนะเราบิงโกแป๊บ 했다기보다는 저희의 모멘텀이랑 자신감을 훨씬 더 극대화시켜주는 데 큰 도움이 되는 것 같아요. We were able to overcome this by be calm in the situations and communication as well. Oh, and another third one. โอเค Even though we're Mala. ups and downs on the ยับเธอสวัสดีครับได้ยังได้แล้วแซมมี่ฮัลโหลเริ่มจากเมื่อคืนหลับคาสตรีมเลย เมื่อคืนเสร็จกี่โมงวะตี 3 ครึ่งวะ ทำไมเสียงไก่ทำเสียงไก่ฟังหน่อย 나이가 많은 베테랑 선수들도 있고 나이가 어린 선수들도 있는데 아무래도 저희가 팀 시크릿보다 피지컬적인 면에서 더 우위라고 생각하기 때문에 저희가 쉽게 이길 수 있지 않을까라는 생각을 하고 있습니다.
playing against T1, we wanted to show some good match and มา perfect ละ match. โยโย่วัสบรอบการสวัสดีครับเกือบตีสี่ไฮสวัสดีครับที่กุ้งสวัสดีครับโอสวัสดีครับ This place, but we're gonna make sure we gonna make a พี่แจ๊คผมทำงานอยู่อยากดูคู่นี้จังเลยครับทาราเวียเป็นเล็กเอ้ยทาราเวียเป็นเล็กประมาณประมาณ5 โมงนะ5 ถึง 6 โมงนะถือว่ามีเวลากินข้าวยังเลยครับเธอเบลสวัสดีครับเป็นเล็กทารอนจะเชียร์ใครครับโอ้โหเสื้อกูทารอนขนาดนี้มึงยังจะถามกูอีกเหรอมาแล้วพี่น้อยอันนี้คือคู่วอร์มไม่สำหรับเราอะเสื้อขาวกูด้วยอีกเทนผมร้องทักไปหาซัพพอร์ตเรื่องสกินใหม่ที่มองทะลุได้เขาบอกแพทหน้าหนึ่งจะแก้ให้แต่ตอนนี้เราจะแก้แล้วแก้เร็วแล้วว่าเราแก้เร็วนะเพราะแพทอะไรเงี้ยทัชชี่กว่าดีครับไม่ได้เรียนนานเลยว่าซับโบรวาลีอยู่ดีครับเดินไปเล่นทารอนจะเชียร์ใครหรอต้องทารอนอยู่แล้วปะทารอนทั้งใจครับ What's up Zaddy What's up man ไปหาวาต่อแล้วมาแค่นี้เลยเอาเปอร์เซ็นต์มาดูคู่ต่อไปหรือเปล่าทารอนทีมไทยครับhere in stage 1, but at kickoff as well was a squad that was expected to จะไม่ได้ไปวันปาร์ตี้หรอไม่ได้ไป go over to international competition to be at the top of Pacific อยากไปนะแต่ไปไม่ได้ต้องดูแข่งที่บ้านสตูกัน1 วันนะจัดได้ไม่เป็นไรเราสตูกัน1 วันไม่1 วันดีสตูกัน3 ชั่วโมงพอคู่ต่อไปเลยครับเป็นเล็กเจอร์ทารอนครับคู่ต่อไปAnd they're looking a lot cleaner this time, Team Secret. I mean, looking at the performances from the past แก้เร็วแต่เอาแมปออกนาน they've been จริง improving so เฮีย much and having a lot more faith in themselves. แรฟเฟอรี่สวัสดีครับว่าซับโบร TS ออโต้วินเหรอคู่นี้คือเฉยอะคู่นี้ดูเอามันแล้วนะคู่นี้ไม่เชื่อใครนะเว้ยพี่จะเป็นนักข่าวช่องอะไรสักอย่างป่ะครับช่อง JJaz หรือเปล่าครับถ้าแพ้โดนเฮเตอร์แน่นอนไม่เหลือโฟกิ้วดีครับวันถ้าเราผ่านเป็นเล็กไปได้มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์นะมีสิทธิ์The harmony of Team Secret is actually what makes them such a frightening opponent to anybody, no matter how big of a name you are. Yeah, I mean that harmony. My free co-moment ทารอนวินโอวิคลาสไทมิ่งเป็นเล็กนำมาแพ้เอ็ดกาวเนอร์คลั่งเอ็กเคเลจับแชมเบอร์ We'll see if everybody's going to be in tune with one another today. บอลคำคม I mean, จัด you mentioned the names on that T1 squad. There are อันนี้เป็น legends โกนี้นะแชทเป็นโกนี้ of FPS on that team. But they รายงานตัวฮาวดิครับคุยจัง somebody who's going to be needing to find a very firm performance มา here จะพูด today. ช่างพูดช่าง as well. Players that have ไม่ได้ผ่านหน้าเติมบอกจากหน้าเติมมาได้ผ่านรอบ have 1 หน้า shown เติม what they are ท็อป 3 เป็น capable มาเตอร์ of ใช่ไหม doing. พี่ใช่ครับ Few น้ำมือ and ดี far ครับ between, we've seen those crucial moments ถ้าเป็นเล็กแพ้ไม่มีโอกาสไปต่อนะแพ้ก็คือจบเลยแพ้ตกรอบเลยวัน Well, นี้ this is going to be a hell of a วัน match. นี้ So วันเดียว let's ที่แพ้ toss ต it กรอบ to William and to Valdez. Hello and ทีมไทยทั้งคู่ welcome ใช่ไหม to พี่ the ทีมไทยทีมเดียวครับ Thank เป็ you น so เล็ก much, guys, ไม่ใช่ on นะครับ the ผม analyst desk. มาอาจารย์มาคิวเรียวดีครับ Down here, we're beginning playoffs, and it is going to be a blast. How are you doing today, William? I'm doing great. I mean, I'm a little nervous as well, right? The just talked about it. The fact that we're ทาร starting อน with a ไหม knockout round. The fact that Talon one of these, ไหว or ไหม two ครั of บ these teams today, ไหว I guess, สิ out ครั of บ the 4 teams, are going to be done, all the way until stage 2. That's a ต้อง hard ไหว one. เว้ย It's rough. I mean, it's a lot to stomach. You barely make it So into the the half. playoffs, and you might just, take one step in and then just kind of fall off the cliff. So hopefully, these teams put on a good showing today, as only one of them can make it onto the next round, and that's really what this knockout round น่า is จะไม่รู้เชียร์ about. ใคร It's โคตร not ดี gonna be easy because even if you do win คู่ today, ขออะไรก็ได้นะเว้ย it's a very strong team awaiting คู่ทารอนเป็นเล็กอะ afterwards. อย่างน้อยไม่ So 2-0 be พ a อ lot of fun regardless to see who is ไม่ going to ไม่รู้ be สำหรับใครเคยช่างอะโอ้ยเปิดมาจับแชมเบอร์โอเค Starting on Halloween morning Lotus. I mean, mo. I think the way the draft went through, I was also hoping that at least one of the teams would bring out a bit of a surprise. I was actually hoping a bit more from Secret in terms of that surprise. But I Put my think the hamburger draft in. overall, both teams Ah, got it. very predictable. I think you saw this coming. You knew exactly what comps each other are เริ่ม playing. ยุทธพี่ชาย Just gonna duel it ไอ้ out สัตว์ once มา we มัน get คลิป in the กูเลย server. Yeah, it's a pretty interesting map to start off with. I เอว think กู the พิ้วด้วย Lotus, ดิเห็นนั้นนะ it's been played by both of these teams a lot, but Team Secret กู taking เล a ยวะ lot of กูเลย losses, จับ but แชมเบอร์ close losses in recent times. They did also have that one win Boom. over DFM, Boom. so เดี๋ยวไปจ้าเขาตอกใหม่ สตีลดีครับ ทารอน2-0 แน่อะโอ้โหเฮียผมว่าฟอร์มมันเหมือนโหดไปจริง ฟอร์มมันเหมือนโหดไปมาก
something that the desk was talking about a lot, the preparation coming into this one. เป็นไปได้ก็ทางใครรู้มีคำกว่า With that little bit of extra time, กว่าสูสี can get the upper hand. เพิ่งมาอันนี้แบบแรกว่าครับนี่ทำแบบแรก Secret's โลตัส very famous for that, and quite frankly, T1 has not been in a spot where a lot of people are expecting them to reinvent themselves. They ถ้า just เรา have สอง really ศูนย์พอ worked ล่าง on ทอง foundations เชี่ย right now to ค clean ง things เวอร์ up. ถ้าทำได้พูดจริง Absolutely. Well, map number 1, Lotus, starts right now between Team Secret and T1. Only one of these teams can move on to the next round. ถ้าเหมือนเข้ารอเลยจัดปะ We're going to figure that out today as we do hop into this beautiful map. สกินใหม่แก้บั๊กยังทำน่าจะแก้แล้วครับ We're gonna see Jeremy go in มา with แชท the อย่าลืมแทงอย่าลืมโพลเดี๋ยวปิดแล้วนะ have the frenzy given เป็นไปได้ over, คู่ got ต่อ that ไปครับ armor คู่ as ต่อไป well. So Team Secret really just looking to send it. โลคัส Jeremy สวัสดีครับ is meant What's up, to bro? go in, just wreak havoc and pick up kills and survive afterwards. You've got the double blast pack, no boom, Did you're Melon- not looking for information. Yeah, just gonna send แต่ it ซื้อสกินใหม่ as ยัง soon ไม่ as ได้ they ซื้อ possibly มันแพง can. เกิน Let's see ไป how this อ่ะ works out for them as they're going to be potentially rushing into the B site here. Xcurit is peeking out towards mountain. He's going to see them behind. Ew. Just not hit. And undershot. Ew. Go down to NDG already. GG bro Still got the hold though with the toxic screen and the spike being dropped and the snake bite being there. It's a little risky. Jeremy will salvage it for the time being. So while Xcurit goes down, it looked a little rough. He's whiffing all 3 first shots, but he buys enough time. เอาสกินใหม่มันไม่ดีหรอกมันดูดีมากนะ Great deep lurk in. ถ้าลองใช้แล้วมันคมมากเลยนะ We'll see if they expect Okay. this. Rossi going to be the first one to go down. ไม่จะเพย์ออฟนี่ไงเพย์ออฟแล้วเนี่ย Just continuing to lurk on the backside there, being very annoying for the team. Takes a little trade here with Saya player, but this should be the plan to on C eventually. As the โอ้ paint เจมี่ shells. โอ้โหมึง A แฮง little เลย bit วะ of damage there. A little But he bit should be more, okay. คู่นี้คิดไง A ครับ little bit เทีย more ครับ than ผ he ม would have wanted for sure, but I do like that Borkum came เทีย back ชนะ with backup. Allows there to be a ไม่รู้ crossfire. 2-1 Team หรือ Secret's เปล่าห looking รือ to push into 2-0 the แต่เทีย smoke. ชนะ A lot of players going into this one. Oh, And Saya Saya picksได้ up 2เลยเหรอ 2 actually, and now Isu's already on the site, but he is going to go down as well as NDG holds it and gets another kill through the wall, picks up 3 for himself, and Team มีแค่ Secret 2-0 on ไม่ the สิ้น board. นะ Yeah, NDG is someone that has, I think, slowly and very quietly been catching a lot of แข่งกี่ people's แมป eyes. ครับ Right? He's not 2 ใน the one 3 who's ครับ always the catalyst for the team, but he's really figured out how to be in the right place at the right time to get those trades, make sure that he can capitalize on his just ใช่ strong ถ้าเป็น aim ไปเลยชนะทารอนตกรอบ against ทารอน the ชนะ first เป็น kill ไปเลย against ต Secret ก as รอบ well. ครับ Borkum coming back into the site to make sure the plan can happen. That's a great call. The push วันนี้ into พร้อ the ม smoke เจอ too กับ on ทารอน our เจ side แจ๊ส gets, you know, the double แข่ง kill กี่แมป sure นะ actually 2 ใน low 3 นะนี้ numbers, but a little smile from NDG as well. Usually not as expressive. Yeah, he looked very pleased with himself. Is I think the way I would describe that is here's Xcurit once again, and these shots are just not landing. เสียงโอเคไหมแชท So เสียง kind of unfortunate. Borkum obviously going to win that one eventually with the Bulldog. ส้มตำมาดิครับ So Xcurit แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม I do like that. Something เหมือน that เพล some งเลย people noticed มาแล้ว ever ค since รับสวัสดี Xcurit ค put รับ the jailing role is that ไม่ he มี hasn't สาย been ล่าง able ไม่ to มี be ไม่ as มี aggressive. รอบ And แรก like ไม่มีครับ Xcurit, they มีพรุ่ง rely นี้ on him being aggressive, taking space over. So he's going to have to continue to just challenge his own confidence to try to take these shots. But again, obviously, if you don't land it, you're not gaining anything. ประจำจักเล่นด้วยดิครับ ไม่สบายเหรอคะใช่เหมือนไม่สบายอีกแล้วอะ You know, มันเจ็บคออีกแล้วอะ just ไม่ getting รู้ that ทำไม out of your system ไม่รู้ very ว่าเพิ่ง early จะเพิ่ง on, ตื่น you ก็ know, ไม่รู้ it's อาจจะเพิ่งตื่นมั้ง kind of a ego round for yourself anyway. So see what you can do. เสียง Maybe หล่อ you- โอเคมาก maybe เฮ้ย you ขอบคุณ get a ครับ nice shot. Maybe you ขอบ don't. คุณครับ And at the end of the day, there's still a lot of time in this series. So let's see what he can get going. As ถ้าไม่ได้แข่งส Secret ไนป์ไวเปอร์มี2กันครับ slowly ใน pushing แข่ง today, จะ but ใช้ Saya แพท player เก่า with ครับ this Marshall แพทใหม่ยังไม่ใช้นะครับ kill here on a Jesse Vosh. เขายังไม่ Here รีบ comes the แก้ push onto the site. But Carpe actually going to win that one with the classic, but the rest of Team Secret is swarming in. ผมม.5 แล้วยังขี่มอไซค์ไม่เป็นเลยคนเริ่มขี่ไงดีอะกูก็ขี่ไม่เป็นเหมือน Team กัน Secret's still going to get this plant. And Saya's picked up the Outlaw. I mean, you've got 2 Could be members easy, that that. are absolutely one shot here for Saya. He could do some damage. It's great news that Borkum has full armor, because that might be what saves them to make sure that they clinch out this round. Obviously, the positioning, very beneficial for Secret. But it is Saya solid with the will, scope. We Saya know whatจะ he's คัดหรอ capable of with this, and he's definitely going to go for it. I mean, this is a free upgrade anyway. Absolutely. Going to take out the turret. คุณนามิหรือพี่หลูดอะ You พี่ know หลูดอะ exactly สน which ใจละ direction he's coming in from. There's not a lot of time. บ้าไม่รีโหลดกับพี่วะ But he obviously is looking to see what he can see. He's not going to hit that one. And now he's just kind of on the run here. Okay, he's going to try to just มัน go ไม่ for เมื่อย the ได้ save. ไงไม่รู้ว่าไทยา See if จริ he ง can pick up 1 extra exit. No, he's just going to go for the death. He wants the extra exit kills as well. And he'll just go, you know, it's not the end of the world for Saya. แต่เชื่อเป็นไปได้ทารอนคู่ต่อไป Giving over a free ทารอน ult อยู่ door. วะ It's not too bad considering Jeremy's only 2 points Talon. away from a showstopper already.
That's ทีวันมันฟุ้งขึ้นมาได้ไม่ได้เก่งอะไรเอา GE มาเองดีกว่าโอ้ไม่เอาทีวันมาดีกว่าไอ้สัตว์ Absolutely trying to กินที่อะไรเอา GE มาไม่ไหวนะ pretty clean there. Force over to the right side, picks up a second kill. It wasn't the cleanest entry onto the site, but they got the job done. Yeah, you know, it's an กูไม่รู้เหมือนกันทำไมสายอานั่งกัน he นะ carry things over now. That does mean this is a true bonus, which we haven't been seeing too often, but it's a fast push. ช่องไทยมันภาพมันอ่ะ Holds ช่อง the กิน ground. มัน He's ดีกว่า very low though, so Secret ฝึกภา they're ษา going เลย to want to continue to push this. And speaking of which, Saya himself positioning pretty aggressively as well. Actually, you're going to pick up a kill. Borkum did เจอใครครับคู่นี้ TS 2-0 มาให้เดานะ thinking about rotating with เป็นไปได้ชนะตัดจะงอมไหมก็คงนิดนึงจะเสียใจมากกว่างอมอ่ะ Team Secret, they just have to retake. But let's see if they even plant here. They might just try to look to wrap all the way around on the C. Yeah, I think that might be the good call here as well. แปลกๆไอ้สัตว์ Shutdown. And the other แปล thing ก is ๆไลฟ์เลิฟไม่ฝาเดอร์ด้วย also a great คน idea, ดี right? จริงเลย Rather than เฮีย being there, knowing that B has been giving over, and now you have to wait for a potential crossfire. He's positioning himself where he can only watch one angle. You can still regroup for the retake. You know you have the numbers advantage. You have the buy round. You don't want to give over weapon upgrades. It's fluid movement. 2v4 เอ้าเฮียวางเทเลตว้าว there. It's those moments that you wish we didn't catch, but the observers are great at that. Yes. Let's just blame the turret for that one. Feeling a little lazy. Didn't want to go up on the box. But T1 looking to wrap around here from the mound side. As there's only two people left here on the side of Team Secret. One of them with a ghost. It's Jesse Vash. Let's see if he can pull off a miracle. Okay. No, he's just going to die instead. And NDG just on the back of the site. So he's just trying to draw them out, see if he can pick up some extra kills here. Get towards that lockdown. He gets one, forces them to peek him. He gets two! Oh, man, I thought we might have been on for a change. That could have been it. So obviously, at the end of the day, not a great ending for T1, right? Everyone lost armor. You lost 3 members, 3 rifles. จะรู้จักว่าเราได้ยังไงอ่ะ damage considering that Secret stuck with a pure bonus. รู้ดูตั้งแต่สมัยเบต้าเพราะจะตามดูสตรีมเมอร์ซิดโกสมัยเก่าแล้วหันมาเล่นวาโลน In a position where generally you're not going to get much at all. ที่ผมชอบสตรีมเมอร์คนดูพวกตาม 40,000 คนกำลังไลฟ์บอลปาร์ตี้อยู่เริ่มจีบยังไงดี Now on the board, maybe getting some jitters out. สวัสดีครับคิดว่าคุณนี่เป็นไง 2-0 TN ครับ อีวิน JJaz what's up Charles มีบิงโกบ้างมีTalon หรือ Asian who is Goat of Thailand เหรอ Goat of Thailand เหรอยังไงต้องอีกเข็มวะถ้าไทยโค้ด Yeah, first kill from NDG. This guy is on fire. So kind of the opposite of some of the jitters we have seen from the T1 members. เมลอนไงให้กูเมลอนอีก He has a showstopper unlocked. So this is round 4. พี่จ้าครับลอง FPS ก็ปล่อยอะไรดีกว่ากันครับถ้า FPS เราสูงปล่อยดีกว่าครับ อุ้ย Going to miss it. Down he will go. Very unfortunate for him. Rossi is on 2 ถ้า health. FPS เราต่ำแล้วมันแกว่งล็อกดีกว่าครับ But not quite the show-stopping. ทำไมจ้าถึงมาสตรีม Oh man, that's rough. And now, I mean, they're just trying to force the secrets, just piling Why? through the poison What the cloud. I mean, they're sending it. Sure, you might How get a Jazz kill, what's but up bro all things considered, the round should be done and dusted here. Governor will be on Spike's fire already Hope so stranded man within the site. Saya still ถ้าเรา has ชนะได้ช่องแชมป์เดือดแน่ revolving จริง door ไอ้เหี้ย control, so worst case, he can always delay them. ถ้าชา See them คริส going through กาด to แด high-low ม setup as well. I mean, Envy expects it, but this is rough. Yeah, I mean, how do you win that? โอเค Yeah, T1 absolutely cleaning him up there as the entry from the side of แบบนี้ใครเลือกเหรอครับแบบนี้ T1 เลือกครับ very much forced it felt like. Yes. ถ้าแมตช์ไหนมีฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งแพ้จะมีส่งผลอะไรหรือเปล่าครับก็สำหรับวันนี้ใครแพ้ก็ตกรอบครับแค่นั้นเอง Smooth entry, like even if you got sent into the meat grinder, if it was just quicker, I wouldn't have blamed them, right? I would have อั said, นนี้ okay, คู่ you're วอร์ม trying to make คู่ sure นี้ that the คู่ race ชิล is อยู่ stranded. You know, the ult doesn't hit. มีที่ใหม่เล่นตัวใหม่ยังในบ้านเรายังไม่มี That's ครับ a good hold. It's good repositioning โลตัสบุกครับผม as โล well, ตัสบุก from the 2 members over on T1 on C, right? They didn't stay on the box. They immediately start to reposition as the blast packs come in. And now Team Secret, I mean, they would have wished to do more conditioning, but they have to start over right now with an aggressive แพ้ตก smoke รอบ on นะครับ them. เป็นรถไฟจะตกรางก็จริง We'll see what they can get done with 5 upgraded pistols, and that's about it. Some ถ้ามึงไม่แข่งไอ้ทารอนคงไม่ชนะไปเลยหรอก but just going to be looking for picks ถ้า here กูไม่แข่งไอ้ with ทารอน the โอเค magic. So จริง Rossi จะไม่ชนะเป็นเล็กพอจะไม่มาถึงจุดนี้ไงสารกูแข่งอย่างเงี้ย
And I mean, it felt pretty good for Team มี Secret โล at ตัสแล้ว first, มี but บิ๊ก the ซี last ไหม couple of rounds definitely pretty heavily in T1's favor. พี่อยู่แรงอะไรนะครับ Also อิม consider หนึ่ง the ครับ fact that for the first 3 rounds, you know, it was NDG and Borkum with the bulk of the kills. You know, almost no one else had any kills on the board, so it's not like Secret ใช่ were สอง all คู่นี้ไม่ fine มี members สาย and ล่าง firing on all cylinders. It's just that they had some better reads, had some better ถ้าเรานั้น alerts. ได้ไปเซี่ยงไฮ้พี่จะแก้ผ้าสตรีมใช่ไหมครับ สัญญาแล้วนะไอ้ขี้คุณไม่พูดเลย มีใจให้จัดได้ไหม ได้สิจ๊ะ อยากเห็นแคมป์หมอ แคมป์ยังไม่เสร็จ 100% เดี๋ยวมีล็อกมาให้นะ ตอนมันเสร็จแบบ 100% Took a lot of damage to the wall now as he's just gonna throw out the Nightfall just in case, but now he's gonna go down. ทำเซต100 บาทลงแรงยัง As Rossi just lurking on the side here will pick up one, but immediately goes down. And now it's up to side player, ผม but he จะ goes ต่อพี่ down. แจ๊ด And now we got a แปลก 1v1. Oh, and he's tagged as อันนี้ well. จ้องจะเล่นกูอย่างเดียวเลยนะ Mercury อ่ะ Absolutely has a huge advantage because he's ที่มีใจแต่รู้ไหม no idea จัด about มี the หั sound ว right now. He's deaf. พี่จ้าทำไงเสมอดีครับทำใจ Just waiting ครับ for the time. Jesse, he expects the wrapper. มีสกินไหนใช้แล้วเขากลับมาไหมครับผม That is great info, but Jesse on 5 health. And down he will Unlucky. go. Izu น้องก็ฝัน barely เก่ง able to เนาะ hold ให้ on เขา to กลับ that มา round. But again, that was full buys versus. Yes. แคมป์นี้ให้นักแข่งวาโลอยู่แล้วครับ ก็แคมป์นักแข่งวาโลนักแข่ง RV You know, morale แล้ว boost ก็ for Team Secret, but obviously นักแข่ง them also ที่เข้ม sending their Nightfall, it starts to feel a bit iffy. You thought you had a chance to win it, so you're sending that ultimate. I don't blame that at all. แต่เล่นคอม I เป็น mean, มัน good ไม่เป็น picks as well, คอม good คืออะไรหรอ trades. Sure, the Nightfall comes out เชียร์อะไรครับ with คู่ Harvey. นี้หรอ Borkum knows that his paranoia เชียร์ should have ที been วัน as well, so he เพราะ just เบื่อปีน้อย walks right in, charges into the site, opens things up, trades back ทาง and เจ้าของถึง forth. ประเทศไหนน่าฮ่อง So กง if มั้ง you're a Secret fan, obviously Secret, okay, the trading, etc. มีอารม that ณ์ส seems ตรีม a เมอ lot ร์ทำไง better. ดีครับ But the เข้มๆเสื้อ decision ขาวหน่อย making still, you know, we haven't seen anything too different yet from their อยาก past จะใส่ styles. เดี่ยว I หมี really เหรอ like to consider that Secret ไม่ no เอา matter what type of เดี๋ยวน้องหมี composition they're แพ้ playing. They're much more of a control type team. กิน But ข้าว they will ยังเลย always ฮัทกินยัง wait for the opponents, and just like Oh, this. boy. Saya's Ooh. getting in there, but a very nice disengage. But it doesn't matter because Rossi and User, they're pushing Ooh. out a mid. And they're going to pick up T1 the lit- kills ow. themselves. Boy. As out comes T1. Oh, and Envy เกือบแล้ว absolutely สัก clobber them. Aggressive. from the Recipe in the defense. past few rounds, bro. and He's if sad you though. hear the showstopper coming out of Mount, I mean, every team Fuck does me this. no It's more. never alone. It's always with a B push. It's always a pinch. And it just felt like Secret, they didn't expect it at all. I mean, they were not positioned to react to it ถ้าแมตช์หน้า whatsoever. มี Like ฝ่าย you ไหน said, ฝ่ายห they นึ่ง just แพ้ get ก็ swarmed from นี่ there. ครับพูดอยู่ The ว่าถ้า members ใคร over แพ้ on ก็ the ตกรอบ default were not in place to provide it. Meanwhile, T1, great แล้ว timing. มีแพ้ right? ที่ They're เล่น coming เกม off อื่น back บ้าง to ไหม a ครับตอนนี้ bye. เหรอก็น่าจะเล่น Bringing เกม the ผี economy อะไรอย่าง again, งี้ครับ once หา again, เกมผี an เล่น absolute อะไรอย่าง variety เงี้ย pack with a couple stingers, bulldog. They're even going to buy 2 specters. ขอ So ความรู้ really สึกแฟน trying เซ to น make หน่อย sure they can pick up the momentum again here. อย่าบูลลี่กันได้ไหม And oh man, the paint shells onto Envy as well. I mean, Team Secret are kind of falling apart at the seams as T1 are taking the reins in this first อ่ะ map สุดท้าย so พี่ far. ถ้าเรา NG วินเอา is ดี going to get 1 bulldog kill. คือเงี้ยพี่จัดว่าไง Just ครับ wanna take a bunch of damage themselves. The aggressive push coming out from the side of Team Secret, not half bad. Gonna tie things up 2-2. จีบเธอไม่ได้เลยรอ T1 พ่อ still พี่จัส wanting แท to. น Oh, spots the elbow. Yeah, you can't จี ever เวอ give ร์ them รอ that พ่อ second กูแทน chance. โอ้โห Ooh. That's clean. And the other thing is Excurit usually known for like the early round. ใช่ 3 ทีมไหน round ไป buys, ช things นะ like that. ทีมไหน But ชนะ here, ก็ไป just เจอ because เจน of the จี economy, ต่อครับ It took a while. And คา I ร์ลอน think ประมาณ Secret 5 ถึง 6 โมง started ครับผม to forget a little bit ช่วงนี้เบื่อ about อา how หาร they ไม่ wanna รู้จะ play กินอะไร against a กิน potential ก็ operator. กิน They ไม่อ weren't ร่อย really เหรอ expecting it on that round. ต้องหา round สาว 7. กินด้วยหรือเปล่าผมชีวิตโฮมเล่นอย่างเล่นไปแล้ว As we did see pretty aggressive push from the side of Team Secret out of rubble, but then Excurit makes things pretty simple at the end. This time he's not missing. เฮ้ยร้อง He's เพลง not เฮีย singing. And that is going อธิบาย to กดเพย์ออฟหน่อยทำไมทีมที่ชนะ 2-4 ได้เข้าชนะ 3-2 ไม่ได้เข้า It almost feels ไม่ใช่ like ไม่แฟร์แต่ Warlords มันแบ่งกลุ่ม probably just heard things in the comms ก็ where they were แบ่ง like, กลุ่ okay, ม they still have a good flow chart in กลุ่ม mind ไหน round to round. ติดท็อป They had 3 certain เอ้ย defaults that they wanted แบ่ to ง start กลุ่ม with, but กลุ่มใครกลุ่ม T1 มัน is now just ใน one แต่ละ step กลุ่ม ahead of ใคร it ติด every ท็อป single 3 time. And this is the thing about T1. I mean, they are a team that ไม่ has การันตี always ว่าจะได้ wished ไป to play very แต่ถ้า active, ติด right? ท็อป They 3 แล้ว always ชนะ look อย่าง like น้อย they want 2 to วิน play ก็ like คือ the การันตี Brits, ได้ and ไป sometimes they do. So when ก็ a แค่ fight นั้น happens, ก็ได้ you กลุ่ม can't หนึ่งเขา imagine that it's ติด just ท็อป one or two 3 แต่เขา people. ชนะ Like แค่ T1's 2 just รอบ gonna ก็คือ funnel ได้ in ไปเลย to their own demise sometimes. พี่ว่าถ้าพี่เจ And อ I ยาย think ผมจะ Secret, ได้ยายใช่ if ไหม they wait a bit more คู่ชิง patiently, เดีย their เวียน defense ไป has been เวียนไป sturdier, เลยก่อ sure, it อ่ะ can รอ be to ดู their benefit,
it, but เอาร้านก็ลอง right now, เล่นละ strategically, T1 having the read one step ahead. So curious to see what comes out of this timeout. Because so far it's always been Mound first and Rubble. So yeah, the ถ้ามัน obvious เป็น change ไปเลย would พี่ be จะทารอน hit ครับ Rubble first, right? Try to take that control a bit more. You saw the set utility เจอ come เย out สิ in ริ that อ่าน previous ยาย round. แดม bro Avoid it. Either wait for it or go for a double blast back immediately to get past it onto Rubble.
Yeah, absolutely. I think after 5 rounds in a row, Warbirds has to step in and say, okay, this is not practice. ผมจะได้ยายพี่ไหม A bit better with this one. It's a read here from T1. They send the paint shells right in. They know the adjustment's going to be to get ถ้า trying แบ่ง to ก pass ลุ่ม the คนแข่งกัน utility, ใน and กลุ่ม it's ตัว just เอ a ง switch up. ไม่ดิมันก็ไม่หนุกดีกันนะ Oh, that hurts. It's one of those things where it's just a straight rock, paper, scissors when it comes to Lotus. Yeah. I mean, early rounds, T1 looked a little bit nervous, but now they just look in total control. ราคาสู้หมอได้ Every single angle, they are so far ahead of Team Secret in these last bunch of rounds. This is from the defense side of Lotus. จิน It is จีใคร T1's รู้แต่ map ลิเจน pick, ซี่ Sure. ชอบเลย Team Secret, they played this map a lot. ทารอนชนะ 2-1 ครับสปอยผมอยู่ในงานไอ้ที่นี่งานไว้เนาะ But we're just not seeing it just yet. And T1 absolutely looking pretty strong as Rossi's going to get the info from C as well. That a little push is coming in. คิดว่าวันนี้ใครชนะบ้างเหรอ คู่นี้ซีเค็ดคู่ต่อไปทารอนครับ For a bit of a one-way. Borkum's going to continue to be a menace over on A, so the backup's not here yet, but now T1 has a read, right? It was just the Omen on the other side from the shadows here for backup as well. Rossi knows that they've gone through, and the Odin. โอ้ไม่กดค้างวะ Yeah, only good for one now. Izu on the back of the site. Doesn't know exactly where they are. And Envy with the quick one. Carpe only on 7 health. And now the pit's ที่ going to คือ come ส down ตรี as มเมอร์ที่ชื่อ well. JJaz ที่ On เล่น top โยน of แร this ง plan, โยนในแรง chance here for Team Secret. ถ้าเขาสัญญาถ้าทารอนชนะจะแก้ผ้าสตรีม Already snuck กูจะ exterior ทำทำไม in. Does Team บอกกูมาสิ Secret read this at all? But this is so คือมึงอยาก difficult, เห็นทำ right? กูเหรอ I mean, you're already on low health. The decay doesn't help either. Sure, the spike's right outside. Maybe you could try to go for a tap from one side, but the barrel will be shown. Oh, the miss Oi. there. But Excure it. And Oh, he's what not the quite fuck? going to get it done. So Team Secret, they get onto the C site. They put down a pit, and they barely hold on. So it's a win after a timeout. Team Secret, I suppose, they can be happy with that. But a pretty close round. Yeah, and I'm seeing, that round, not just because Secret won, but we're seeing some similar things that used to play T1 before in that it doesn't seem like all players are exactly on board with the tempo they want to play, right? Some players are still like, hey, Secret might play slow, he might compete, we should keep an eye on that. And then other players are like, well, he's got the Odin on the side, I'm going to go to back him up, but now you're going in 1-by-1, giving them this opportunity to fight 1v1, and it leads to that Viper's Pit. See if that gets ฟนาติก up, ต but กรอบไหม now ไม่ตกรอบครับ they'll return ได้ไปต่อครับ operator pick up ที่ as ยาวไหม well. หมายถึงผม That เหรอ on that previous ยาว round. หำอ่ะ Their opponents. ที่วันนิ่มไหมไม่ถึงกับขั้นนิ่ม Jeremy slowly but surely had to pick this operator up. As Achilles was เฮ้ย talking เฮ้ย about เฮ้ยวัดสองมุม the ไป desk เงี้ยนะ earlier with Dubstep leaving the team, and Jeremy having to fill that spot as here's Carpe saying hello, and Oi. he's going to win that trade, and Oi. is Excurate as well. Oh, that's beautiful. That's just FPS 101. The bait and switch. Oh, man. Yeah, they made that look Hey, you extremely use your ID clean. card to buy. And Hell no, the bro. rest of Team Secret, the remains. Kind of fragmented up here. We Who still gives have out the ID card man Jesse back at spawn. We have a couple แค่ of แต่ guys สมมุติ pushing มาเป็น through the กูคู่นี้เหรอ revolver. เชียร์ทีวันนะ Just trying to look for picks here. กูเบื่อพวกปีน้อยไรเหี้ย So good, right? He pushes all the way out on Rebel while they get contact on C. And after a few seconds, when the rotation could have happened, he now backs out, and they start to ใช่ใน hold แข่ง close แต่ยังไม่ on อัพ C เป็นแพท again, ปัจจุบันครับ just in case อัพ it's an ช้าก audio ว่า cut and a lurk. Jesse has crept in by crouching through. Might be able to get a jump surprise, but this default is so well spread out from T1 so far. How much is that วะ From คริส Carpe. ไวเปอร์เนิร์ฟไรเหรอไวเปอร์เนิร์ฟ They got พิ a ษ pretty good read. เนิร์ฟ Brings วอล himself. ด้วยมั้ง Jeremy's เนิร์ฟ gonna หลาย get อย่าง an เลย outshot. And this is a setup for Jesse. Like, he snuck in through A. I mean, sure, you might get kills, but Jesse's through. Yeah, Jesse is on the A side, and Oh, now T1 a let me, little bit out of position, as that's going to be nice little kill picked up here by Jeremy. Oh, that's massive. I mean, no audio. อืม Then the showstopper. Name forคือ I mean, okay. โอ้ A little bit crazy. What the so I fuck? think the idea คือ was that you're name gonna deafen them, ไม่ you ท้า get the ทาย tag เนม on จะเอาพี่เลย and then the showstopper just แปล to ก really scare them since เส้นตก Jesse รอบเลย Bash ครับ is ตก alone. เลสอะ You still get that cue that the ult was activated. You just have no idea where. คลิปล่าสุดฮารอนที่เจอ overall, TF Team Secret trying to ที่ make จัด sure ออก that ใน they're คลิปเยอะกว่า going นะ into the next round with all the safety possible. Either way, not needed though. พี่เห็นคลิปทารอนเนี่ยครับคู่ทารอนทีเห็นแล้วครับ It was a bit confusing for the side of T1. They scramble, and Team Secret don't even need that showstopper. Easy lineup there. As Jeremy has nice round. นาวีน่า Team การันตี Secret ถ่ายบน are แล้ว right นะ back in this. I mean, 5-4, a couple of rounds in a row 800. for them, and here's the one way is trying to control mounds now. Excure trying to push
out of B. Maybe trying to get aggressive once เดี๋ยวดู again. คลิปทารอนทีวันนะ Yeah, so I can't imagine that they're going to go too heavy. If they are, they got to all flood in at the right time. Counter Paranoid is perfect timing, though, and he's even going to land the shot. Rossi with the judge back up เย็ as ด well. มาก I mean, listen, I don't blame them. This time they tried to เป็น flood, เลยคู่ right? ต่อไป Instead ครับ of just sending the คู่ต่อ raise ไป in. But T1's ready for it. Yeah, they were super ready for it. Now Xgrid even going to get a nice kill. And look at the spike positioning as well. It's right on the other side of the door. As it is going to be revolved once again, but Envy trying to take these trades instead. NDG now the last person left alive. And they know. I mean, กูน่าเชื่ออะไร the พี่ spikes here. ไม่คือพวกมึงจะถามกูทุกรอบเพื่อแบบกูเผลอหลุดพูดไปเล็กใช่ไหม Nice try, แล้วพวกมึงก็ but จะ at คิด the end of the day, it is แล้วบอกเอากูกบฏ T1's round. So ใช่ไหม back on the board for T1. They stopped the flood onto the C site with flying colors. I think it was just Sheriff kill and then a judge นาวี kill. กำลังดีสายบนแล้วมั้ง So ถ้า that's จะ the ไม่ผิด cleanest โอ้กูรออยู่นั่นไงกูว่า entry, ละ you could say, honestly. Yeah, that's just patient right there as well. After the paranoia, knowing that you haven't been spotted because of that vision block. I'm scared, bro. Yo. Guys, Rossi? we are the Wait. best team. ขอบคุณสำหรับ 5,000 Trying บิ to ตครับ hype him up, but Shibarus. trying to keep the energy a little bit calmer, though, I've God noticed over damn. on the T1 side. I think they realized Thank that you, they're not bro. in a spot to celebrate too early coming into playoffs. Obviously, a rough stage so ขอบคุณ far. ครับ It is the vibe merchant. Thank you, not Maji. necessarily the hype merchant, unless you God damn depending on the situation, right? And Rossi has been fantastic. out of nowhere You gotta bro know first which time vibe chat to sell at the right W time. Yeah. cheers man I appreciate it dude He's got a thank lot you of thank you different vibes in his wares, in his store. But so far, it's kind of been the calm. Bro, I cool tried collected. streaming Okay, ROE, they came really, out fast, pal? but we're better than them, that kind of energy. And so far, T1 have proved it just slightly. With แปล the คำ lead นี่ here นะภาพ and พูดหน่อยครับ 6 rounds. โอเคให้กูแปลทุกคำก็คงไม่น่าไหว Defense นะ so far going to be feeling pretty good. เอ็กเทน Here's ผมก็ไหน Saya looking แปล to push. He's going to miss everything as that is going to be the sheriff headshot God from the side of damn Jeremy. ทัพปี้สวัสดีครับ what's up bro With this wall up and a kill ไอ้เปา from มึงช่วย Xgrid. กูปะล่ะ Still looking good for the side of T1 and on the opposite side of the door, it's going all Yo, T1. yo, yo, bro trying to aim lab, bro. What the fuck? Just trying to run away. Oh, man. Jesse Bash, and they get absolutely พยายามชักปืนลิงไหมอ่ะ destroyed there. Only ปืนลิง Saya ไม่ going แบน down นะ after the aggressive W โอ้ย what the fuck yo chill out Said even though you only tag Carpe, Secret, you can tell the comps you break down, a then little I'm bit, down, right? bro. Are we going in to punish him? Are we not? We're all damaged, right? The decay's there. Look at their health bars. If they go through that toxic screen, it's bad. Envy's then trying to regroup, like maybe we are charging through B. He gets caught, and the extra paranoia. แล้วทำไมมันค้างจังเอาเนี่ย Too early, Oh, right? They're what's still that? waiting to see because they don't want to end up going in one by one after Carpe dies. So now Team Secret, a bit of an adjustment. Jeremy going in front of Rubble, and that's always the next step, right? If you're getting picked off and you can't get a read on the skill util timings, you how go does one ahead of it, relationship last avoid it all, and just make sure you're winning the duel. you A great first kill for gotta him. both be an adult A very nice aggressive And pick understand off the there point from of Jeremy. having a They really need him relationship. to do more stuff like that as NDG, he's going to drop down right at the worst กู time. ตังเล่น He's ข gonna อง get เหรอ the ไอ้เหี้ยคู่ต่อไปพี่จะเป็นเลยใช่ไหมไอ้เหี้ยคือพวกมึงจะพากูตกงานกันอะกูพูดจริง Nobody is over here from the จะ side คิดว่า of ไซย่าเล่น T1, ดีป่ะครับ so will be a free ไซ fight ย่า on today. Jeremy gonna try to hide himself เล่น up in ดี heaven. The แต่ชอบ post-land, บางที very much just in the sight, อยาก right? แต่งงาน Sure, พี่ you ว่า have ทำไง Tree, and the You're going to Spartans US suffering for position studies from or what? that crossfire, but T1 is gonna have to clear out everything. หันหลังมาหน่อยครับ อยากทำความรู้จัก Just to make ไอ้ sure สัต that ว์ความ they're รู้จักเขาทำหน้าต่อหน้ากัน every ไปออก single กำลัง quarter, กายและเจอ worried กัน about ค the รับ lure. บายบายที่รักจุ๊บจุ๊บ เจอกันเมอร์คิวรี่จะมาดูทารอนเปล่า And Envy had Tree's going to pick up two as they try to come through Wait, the he door. doesn't know Envy one not more? expecting the third person, อ๋อไอเชน but still pretty Enjoy late นะ here. จ๊ะ He's น้อง just ชาย gonna have to pull แต่ off จะ the หยุดเป็นไป miracle เลย as ใช่ไหม going down he will go. ถ้าเซนเจอทารอนในโวพี่จะเชียร์ใคร ทารอนดีวะ Gets อุ้ย a second, but he will be taken out. Wasn't enough ใส่เสื้อทารอนแต่ใจเชียร์เป็นเปอร์เล็ก So now Team Secret gonna pick up พวกมึงรู้ที่ 5 กับกูอีกนะเว้ย I mean, considering how it started, เกมเป็นมาสเตอร์ต้องทำไงต้องติดท็อป 3 ครับ กาก้าสวัสดีครับ อุสโบ but how does it go? I believe it was the famous Razzie Binks over from the Philippines saying, "Oh, we are defense side specialists." It did not work out for them against Talon, but they always have. ไอ้เหี้ยแคตเตอร์ขยี้ละสิ They're very good on the defense because that's where they can really just wait with a default, right? You ต่อไป get the ใช่ read on the อันนี้ enemy, คือแพ้ you say, กลับ "This บ้าน is เลย their ครับสำหรับ style, นี้ This is the default crafted to make sure they always fall into a trap. You know, the unforced errors just happen from them, and then วันนั้น we พี่ can บอก punish ในกางเกงในเป็นเปอร์เล็กไม่ใช่เหรอครับ That sign
this side maybe accurate can I have your number please wait เลยโยแต่อยากเผยเสียเป็นประเด็นนะไม่เผย At least need a definitive answer. You can't leave them hanging, you know. ใช่ค่ะเราแต่กางเกงในเป็นประเด็น Like it always come down. ไอ้เหี้ยเขาขายด้วยเหรอกูถามจริง Yeah. So go to Boston Massachusetts but I want to go LA go for it well for some of the teams organizing it right outside. You have the fan sign wall and everything. But you know, for one of these teams, they're not going to have an opportunity. Yeah, they have to win for. The first sign I saw was do or die together. ลาบู That seems to have been the slogan for T1. ร้องถูกปะวะ But it's a very ยังมีคนยังซื้ออยู่ปะวะ เริ่มขึ้นในปี 2015 ถึงแม้จะมีกระแสไม่มากนักซึ่งมีกลุ่มคนที่ชื่นชอบ เล็บมีแข่งไหมเดี๋ยวต้องเปิดดูตารางครับพี่จ้าเข้าแข่งกันที่ประเทศอะไรแข่งที่เกาหลีครับวันนี้สามเมมได้อะไรบ้างครับอยากได้อะไรครับให้หมดยังแย่งกันอยู่อ่ะจะมีคนถือป้าย Hello JJaz Chat ไหมเฮ้ยเคยมีนะ โอเคที่เชียร์ PRX กูจะเป็นเบลเฉยเต็ม TikTok ตัวเป็นพันแต่ตัวเปล่าอย่างงี้ไม่เอานะเอ็กก็ดีครับก็สบู่เปิดที่อะไรดูเป็นโอ้ Oh man, Rossi as well from the middle of B is just picking people off one by one. And now จีมีสิทธิ์ไหมจาจีตกรอบได้เหี้ยมันมีตัวปลอมอ่ะมึงก็แล้วมึงชูป้ายสกินมิสเตอร์บัตเตอร์โบรthat was like goddamn good times good times วันนี้ทำให้เต็มที่พี่ชายจัดเป็นน้องชายพี่จัดมองกล้อง They don't even have to necessarily check the site. They just have to make sure that they're not. ใครมีคนสมัครไม่เคยตัวกูตั้งไว้เพื่อแค่แบนตัวละ250เต็ม TikTok ของจริงเหรอ Wait 2v1 There's the tap on the spike and Jeremy's just not looking the right way. So Wait T1 actually winning this pistol here from the attacker side. ฟนาติกเป็นไงฟนาติกได้ไปต่อครับแม้จะแพ้จิตใต้สำนึกจัดจิตใต้สำนึกกูสามารถพิมพ์ได้ด้วยโคตรเก่งเลยเฮียอุ้ย Clean shots from Rossi. The trade here to bail out Exurid as well. That's fast. Oh boy. ถ้ามาซีได้พี่จัดไม่ได้ครับน้องชายเอาไปเลย Yo, my deagle is too. I'm sorry, bro. My deagle is too nice. I mean, he's right. ไอ้เฮียนี่นะไม่กูรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในคนที่มั่นใจแบบมั่นใจแล้วเฟลทุกรอบอ่ะ And he's feeling pretty good about his position here. T1 taking the lead in a pretty big way. ดูตารางคะแนนตรงไหนครับดูตรง VLR.GG ครับตารางคะแนนอ้าปากนะครับพี่จัดจะแตก momentum they have at this point in time. Yeah, for Secret, I mean, it's just about making sure that your prep is good. Jeremy, that's a good timing there. He gets two, and the reload is right there. I mean, it takes T1 so long to realize where Jeremy's coming from. Well, that's a thrifty with all 5 people alive. มีโกไหนครับมีโกอยู่นี่ยังไม่มีอะไรให้การเลย Oh, the statement I just made about hopefully they convert the anti-ego, that's a stupid statement, because usually you always do. กูรู้แล้วมึงใช้เป็นเล็กI said it apparently. Maybe too many vibes. I mean, they kind of just sent it into tree and they said, มาแล้วมาทำไมการ์ดิโอดีครับเชียร์ทีมแล้วคู่นี้เหรอเชียร์ทีวันแล้วกัน I mean, they. Sorry kill oh yeah sorry kill Sure, the first guy fine. You know, the one-way blooms just in time, but the reaction. I mean, เขาแบบคุ้มเบิ้มเหรอ It นี่ does look like ลองโอนให้ Saya พี่ tries to สัก turn as fast as possible. 450เดี๋ยวพี่คูณ2ให้ Jeremy's just แล้ว quick ก็ with it. Excurid pass the one way though. Yeah, you need things like this. It's a rough one because you only have that hunter, but the chamber needs to challenge and at least make sure that the defenders don't have space for free. And now T1 grouped up here outside of C. ไวเปอร์ใหม่กล้าเหมือนกันครับ Already from the side of Team Secret, and it's an easy spray down from Envy, who already has. ใครบิดไม่มีบิด10 บาทมึงเจอทำพี่กูเสียเงินแสนไอ้เหี้ยก็จริง Now T1, that's kind of the head cut off. ใช้แอปอะไรทำเป็นโกเหรอแคนวาแฟนใช้แคนวาทำแคนวาหรือแคนวาแคนวาตากาเข้าไวเปอร์กินแล้วกินน้ำร้อนจะเจ็บคออีกแล้วมีคุณตุ๊กตาเจแจขายไหมถ้ามีเราจะซื้อไหม
Team Secret a very obvious victory เฮ้ย after 50% ที่มึงจะไม่ได้อะไรคืนเลย rounds in a row was a thrifty, but also nobody died. เป็นทารอนพี่เชียร์ใครครับทารอนสิครับ And then in ไซเฟอร์ยังเล่นได้อยู่ไหมไซเฟอร์เล่นได้ This is pretty rough because we always say that obviously if you lose a pistol it's rough, but then if you're able to thrifty the anti-eco it's actually more economic damage because now you're taking away extra credits that are invested. ไอ้เหี้ยนี่แปลกๆไอ้เหี้ยนี่แปลกๆไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง Just right before, Excurate does go into ไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง that operator buy, so just making เซฟ sure. มีโอกาสเขาเราไม่เหมือนจะมีอยู่นะแต่น้อย But now it's about positioning Excurate up for success, right? He อยาก doesn't ได้ have to กาง be เก the ง one ใน who จัด opens ไม่ the ขาย site, ไหม he has to be the one who ties up Secrets, push outs. And look at this utility investment. แต่ to พี่ make เชีย sure ร์ฮา they ร์ลอ get พี่เป็น deal. ส That ตรีมเมอ brings ร์ a ฮาร์ลอ showstopper. น้อ I ง mean, ชาย retakes are all online now for Secret. Yeah, he's going to have a really nice opportunity and a good team play to just get him in position to pick up that orb. And the rest of T1, as we know, are going to be pushing. ถ้าเราชนะกูโกนบ่อยอ่ะมันมีไอ้แซมมี่บ้าบอกโกนหัวบ้าถ้าเราชนะ Now this is a very risky position for NDG, but it's just off of the alarm. But he what the fuck Rossi going to go down, but the rest of T1 is going to swarm the คู่ site. นี้ให้ใครครับ Down ยังคิดว่า everybody TS อยู่ดีวะ And now, with 4 players available, are they going to invest a showstopper to try to 2v4 clutch this round? I don't know about the showstopper. If they get 1 kill, maybe. But the op's just going to ที่ไหนโหดสุดในไทยอะตอนนี้เหรอ Okay. He's going to ทารอน มาดิ ทารอน ต้องงี้ดิวะ ทารอน เฮ้ยแชทแม้วันนี้เราบางคนอาจจะเชียร์ไม่ตรงกันนะเว้ย แต่เราจะไม่ตบตีกันโอเคปะ So that's going to be T1 on the attack. Okay, ba? Round, and they will be able to get that operator for Excurate. Yeah, you couldn't quite take it away fully. So that's a bit of a shame. But I think Jeremy going for it. อันนี้แปลกๆอันนี้แปลกๆอันนี้กูว่าไม่ได้เชียร์ละอันนี้กูว่ามันไม่ได้เชียร์ละ Rounds ahead in economy thanks to that thrifty earlier. เมื่อคืนคู่สองใครชนะหรอไอ้ นาวีชนะ But the reload ไม่ตบแต่ไต่เลย Yeah, Carpe. พอดีที่เราดิฮอฟเมื่อแต่จริงเราไม่นี่เราจะไม่ตบตีกันโอเคปะ Trying to keep calm. He almost seemed disappointed. ตอนนั้นกดแต้มหมดตัวกับทารอนแล้วแต้มผมไปไหนตอนไหนวะปามี่ That one, friend. แมป2แพ้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า And there is another pick from Excurate. He gets that operator back. เดี๋ยวไอ้เหี้ยเขาดูวาโลไอ้นี่เชียร์บอล It's going to be a big lead now for the set of Okay, T1. it's that. But Jeremy, Rudy is going to pick him ไม่เอา off. ไม่ตบ So ไม่เตะไม่ต่อยโอเคปะ 4v4 a chance เรา for จะ the side of Team Secret. This is very good from Secret. ทีมน่ารักทั้งคู่ โอเคปะ And then they push out of Mound, so they have the priority and they hide Envy in as well. แต่ว่าปีนี้มีใครฉีดแชมป์แปซิฟิกแล้วคิดทีมแชมป์แปซิฟิกมีโอกาสมาแชมป์มาสเตอร์ในหลวงเฮ้ยอาร์มทำดีๆอาร์มเฮ้ยทำไมวันนี้มันกระโปงจังวะ The Prowler. Whoa, well now they know for sure. Now they know for sure, and Rossi's going to get that shot, and 3 people peek at the same time. ไอ้เหี้ย Envy, and they คือมึงจะเอา excellently. Nobody else is here on C. บาสด้วย Free plant for T1. ไม่ใช่เน็ตกูอ่ะกูรู้แค่นี้แหละเพราะว่าเน็ตกูโตเน็ตกูโอเคอยู่นะ Is it? That does make things a little rough. I mean, Jesse Vesh had a timing. So โด going in กี่ alone, ขึ้นจอ it's โด rough, 10 but บาทครับ I like the สไนเอ็ก idea ซ์เล that he can นี่ put ตั้งแต่ it ซิ down, โก get us a โห price ตั้งแต่ to kill. ซิโกโหดมาก It's the 1v2. Just had to hit the shots as Jeremy is going to get his พี่ไป shots พี่ดูพี่ back, and now 1v3 he is ไอ้ going สัตว์ to มันคู่ต่อไปพวกมึงเอาตั้งแต่ตรงนี้เลยใช่ไหม left side, and down he goes. He's on top of the box. มึงยังไม่กะเริ่มเลยมึงต่อยกันละ Rounds to 7. นี่เป็นเจ้าคนสวยธนา Really วดี like ครับ that Secret, you know, they don't shy away from the operator. They say, okay, it's a double stack over by A. Let's make sure we punish this because พี่ว่าเป็นไปได้หรือ otherwise ทารอน we're พี่ just ว่า going to ทาร have อน to play scared. So they go and they actually get the kill. They regain control of Rubble, and then off of that they back off because now T1 has to re-clear Rubble. They push out a Mound. Like overall, the macro is very good from Team Secret, but that one darn Prowler just ruins everything here, and it's a good chance for T1. อันนี้กูว่าไม่ให้ละ อันนี้กูว่าไม่ให้ละไอ้เหี้ย The idea certainly, Anh Yong, as you tôi mentioned, mới đi học. was very good, but it did not work out for them as here comes Excurity. He's not going to hit it. ไม่มีใครสนใจคู่นี้กูว่าเหมือนกัน Just taking a bit of damage to make that play possible, but does เรา not ดู get คู่ a ต่อไป kill อะ for his troubles. Yeah, barely saw the hand. What cologne do you use So right man, now? I you use still have David the Doff. nightfall here for T1. So if you can just continue to make sure that at least one guy, if not two, are tied up by Rubble, then the nightfall into C. สกิลใหม่บางจริงไหมพี่บางจริง
trying to see if there's a reaction. จะไม่ใช่สยามผมไม่ไปเว็บเด้งแล้วมีอีสปอร์ตแชมป์โลก Is there an เดี๋ยว investment เคย in the site? มีโนฟักก็สับโบ spraying every angle he knows, and might just he's gonna try to take down the turret. There's a prowler as well. Definitely getting a lot of utility out of this. ผมจะได้ละลายเดี๋ยวเปิดต้องรอนะคุยเรียน The rest of the team เดี๋ยว is มี not ครับ looking to push towards C. Yeah, but what they did was they จัด confirmed ไม่มี that จริง the was inside the site, right? The prowler comes out from the plant location. ไม่มี So จริง now แล้ว they ใคร still นั่งอยู่ make ฟั sure ง that เปล่า the คน match นี้ gonna be made. The showstopper gets drawn out. I'll This might be pop huge. He's only gonna get one though, as that could have been way worse. I mean, there were 3 people in กูแล there. Narasi's gonna make quick work of him afterwards. There's the Nightfall on the กูแลหล่อน As T1 are looking to get in. Izu also on the back of the site, but Envy on the other side of the toxic. อันนี้คือวันนี้สัญญาผมจะไม่ดูโตจริงหรือเปล่าอะไร is now NDG. ถ้าเมื่อกี้มันข้ามเลยหนึ่งป่าวะ Super low on the back of this one. Izu picks up another one as they cannot clear out this Omen. Spike planted. Izu doing everything, opening it up, setting up his teammates, defending the site. Okay. Borkum gets one. He does not get a second. And Izu picks up a massive round for the team at 3K. And they just could not figure out what to ทุบ do หมุย with แทน Izu on แปล that ก site. Yeah, and this was one of my concerns, right? If you allow T1 to play on their favorite comfort pick of Lotus, and let's say it goes to a map 3, it's still another map that T1 doesn't mind. Especially, these are maps where Izu pops off. As much as I'm one of those guys who had high hopes for Izu, he's still been a little shaky, depending on the agent he plays. And you're allowing him to go into these comfort roles where he knows that he can จะ clutch เติม up. ใครนะจ๊ะคู่นี้อ่ะ I จะ mean, เติม this is PN ไว้ it's วะ starting to look risky because จะโดนเฉย you can't ante against that. You can't ante กูไม่ against กลัว clutch กลัวปลา moments โต like that, where one guy just holds the entire control over a site. Yeah. เอาหน่อยจัด I mean, you ได้ครับ saw ได้ him ครับเดี๋ยวผมมองให้ he's ครับ in position. He's like, okay, I'm gonna stop them if they try to cross the toxic screen, and maybe just the communication not there. เยี่ยมมันเน้นย้ำจังว่า PRX Izu gets the first kill, and 2 the fact that he got so much value out of that position was kind of insane. And now T1 they forced the second timeout out of Team Secret, only a couple of rounds away from taking down this first map. And looking comfortable. ประเด็นถ้าเราเป็นประเด็นของเราผมคิดว่าคงระดับเกินไปถ้าเราได้1แมปจะเป็นประเด็นผมจะลบช่องทิ้งครับประเด็นไม่ได้กล่าวกูกล่าวเอง รอดูไดโนเสาร์กับนกย่างเฮ้ย You know that they're going to be forced for time. They have to start making decisions. เดี๋ยวTalon คือนกอะไรวะ Baby door, things like that. So it's not like the default position. ที่อะไรคือตาซาลอนวะ But they're not accounting for the curveballs that are possible. You're not ตาซาลอน accounting คือที่อะไร potentially even losing some of these duels. ที่อย่างกับคนที่อย่างนี้คือธนาคารมีจริงเงี้ย It's a rubble push. We're here to fight it. พี่จัสครับ There's nobody ฝาก home. ให้พวกโดสแปมหน่อยครับสแปม T1 ต่อไป trying to ค get รับ aggressive. We'll see if they จะ feel แบบ this ต่อแบบ pressure สู้ from behind them น่า right รักจ now. ริงๆเลย As สัตว์ gonna push it. น้องหลอกผมนึกว่าไก่มันไอ้ยังมาถึงเพย์ออฟแล้วมึงยังจะบอกว่าไก่เหรอ Not gonna be taken down entry this time. It's not gonna get any value though. I mean, he's just gonna fire it off here. I think it killedไก่ย่างวิ an เชี hour ย or ร something on the back of the site. But T1 should be able to get this plant, and there is the pit. Yeah, the pit is what they're relying on, right? That's why the death ball comes through, and you expect after a timeout, it's either a rubble push or a mount push. So it's a อัน good นี้ thing คน so ตีเนียนใน far. เวลาชุลมุน What can ไอ้ Secret เหี้ย break through this? ไอ้พวกเหี้ยนี่คือฉวยโอกาสตีเนียน ฉวยโอกาสอมคนอื่นไอ้เหี้ยนะดูทรง Onto the pit for now. ยืนแม่ Rossi has not gone ไก่ย่าง down. 5 ดาว He's โอ้โห about แบ to บ try to clear things out in the back of tree. รอวันที่JJazอีสปอร์ตจะเกิดอยู่นะครับ One guy's there. คู่นี้เราดูขำๆนะเว้ยใช่ป่ะแชทเราค่อยจริงจังคู่ต่อไปนะ They're going to try to push here. It is a 1v1 now as he is decayed down, and the one tap from the side of Rossi will take him down as T1 barely going to hold on to that push, and that gets them to map point. Yeah, big round and a hard read off of พี่ that เล่นเกมหมื่น timeout, มากไหม right? นอกจากวาโล Two อ่ะ things. เกม It's ผี rubble ครับ or mount push out. It always is. คู่ทาง And ผ่าน they จริ say, ง listen, if it's mount, it's going to คู่ come ต่อไป from ปิด two คู่ต่อ directions ไปปิด rather than worry คู่ต่อ about ไปจะ that. ปิดเสียงโด Let's just go fast into rubble. If they happen to be there, we still got 5 members. We can trade through it. But if not, it's an easy เฮ้ย side. Even use the เอาแล้ว showstopper that way. The จะมา site จะมวย has จะ to คุย be เข้ามา empty. จังหวะเนี้ย And the whole เฮ้ย purpose หยอก behind หยอก side is หย that อก the showstopper opens up the Viper's pit, right? It might not get a kill, but it makes the เป็น Viper's ที pit ครับ absolutely ทารอน safe. ปีหน้าเอาใหม่นะครับ And now, T1 Come on. being aggressive once Nong- again. Nong Mon. This time coming out from the Nong Mon side of tigil, Nong T1, Mon. Team Secret rather.
พี่โป้ดิครับ PRX ไดโนเสาร์วันนี้ได้กินไก่ทารอนอิ่ม7ตัวเลยอิ่มคุ้ม399ที่ KFC สาขา PRX มีไก่ทารอน7ตัวเลยดิ ร้อนๆพร้อมขายเลย ร้อนๆพร้อมขายเลยดิ They're just relying on the trademark, right? ไอ้เนี่ยเขาเรียกตีเนียในการชุลมุน We have push with a numbers advantage. ไม่ไปสยามหรอไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปเจจุดดูสตรีมแต่บ้านวันนี้ Just gonna push on through it. ไม่อยากรู้จริงแอนมันยังไม่ตายเหรอวะ Who's just gonna no scope him in the face. And โดนฮารอนบินขึ้นไหมมึงเห็นไหมอยู่ขอบจอเลยข้างบนน่ะ Only 2 guys left here on the side of Team Secret and ตั้ม Extra. เว้ยโดนตีเหรอวะ GG Finishes him off with the classic มี after เท hitting พ him ม through ก the ดนวั wall. ตกรรมมสวเรียนไหนดีพี่ And Envy is a low. มกนิวัตกรรมมสวนิวัตกรรมคืออะไรวะแบบคณะมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะมึงนิวัตกรรมอะไรอ่ะ He's gonna go up against 2 and down he goes. T1 a dominant win here on the first map of Lotus, 13 to นกแดง 7. ทอดน้ำปลา Just absolutely goes to show that a comfort pick is a comfort pick, and overall, I think the defaults were a bit more stable, and more than anything, the team seems to be a lot more on the same page on how aggro they want to play, right? It doesn't seem all over the place, it doesn't seem chaotic. T1 looked a lot more organized. Meanwhile, Team Secret, I think they wanted to play a little bit too slow, wanted to rely on potentially the mess coming out from T1, and it doesn't happen. Does not happen, so we're done here for จบ the ไป first จังแบบ round. แล้ว Let's ไม่ go ดู over the ควยเลย analyst test to break down Lotus. ทารอนตีคัดจริงไหมครับ 13 to 7 in favor of รอดูครับวัน T1. นี้ I know during the pre-show we were saying that like, okay, this could very well just go like 2-0. บุญบังไฟสวัสดีครับจุฬาเหรอ I want to blame this on you actually. You voted Team Secret. Even Warpers was like shifty eyes. Okay, whoa. Hey, yes, this could very well be the curse. Could happen. But I also said that I saw this going to 3 maps. มันเข้ายังไงกูอยากรู้ Okay. I think it's priced in, ultimately, is how I feel about this. Fair. It's Hello? a little bit more one-sided than I could have anticipated. Yeah, There's a lot of rounds where we kind of ฮายสวัสดีครับมีนูสวัสดีครับผมสกอร์เป็นไงเหรอ ทีวันนำ1-0 ครับ turnaround moments from Team Secret, like ฮารอนทอดน้ำปลา half pistol and then ไม่ได้มานาพิจารณาขึ้นมาครับโอ้ยเนาะกากาก็ไม่นานขนาดนั้น over at A door with classics in hand, just mowing down T1. Yeah, almost getting the knife. ทำไมโลโก้ทารอนมีสีข้างเดียว There's some silliness in this game for sure. But yeah, this was overall, I think, very well called. ทำไมโลโก้ทารอนมีปีกข้างเดียว They were able to take. I mean, we saw that, you know, timeout Yeah, hey. Team Secret. T1 immediately goes for just like a defender side clutch, just กูเรียกชื่อมึงหนาม rushing in on top of Team Secret, completely catching them off guard. The calling in the ปี strategy หัก of ครับ T1, they had a great idea about the game state, and they were able to capitalize. I'm not น้องหมามึงมาที่บ้านแล้วครับ I definitely have to agree with Achilles. At the start, thinking about it, Lotus, oh my god, Team Secret, they did so good on this, a couple of weeks ago. Is it going to be the same story? Is it going to go home with the 0-2? No, not at all. And if it does come down to the calling, the great reads. แต่2 เลย1เพราะเป็นเลข2 1 แต่ The นี่ MVP for T1 is none other than X-Curate. Not only is he landing เพย์ออฟเมื่อกี้ทีมครับ6 ทีมครับ doing his thing, he's reading what Team Secret's game. พี่ลองมองลึกๆพี่จะเห็นโลโก้เปเปอร์เล็ก in a lot of these rounds where he's สตรีมเมอร์ทีโคตรท็อกซิกเลยพี่คิดไงไม่ท็อกซิกเอลาซี่ไม่ท็อกซิก set up a crunch around this. You'll be around the door. I'll be able to anchor. มอนเย็ดไอ้ที่นี่นะ That's why the first half was so competitive. พี่จานคำโน้ตทารอนสีเลยครับผมตาบอดสีแดงครับน้องชายโลโก้ทารอนนี่รอบทีวันไหมครับสีเหมือนกันที่ก๊อปจริงๆ Incredible things. I think Envy was very good at holding, but at some moments, the กูจะเย็ดแม่เว้ย what looks like a little bit too ยินดีกับทารอนด้วยครับที่ได้กลับไปพักผ่อน too calm and sometimes like someone has to time it for a push, but someone else is so far across the map and you're just thinking like you can't really fault them. They want to go for it. คือ but มึงถาม it's กู not ยังลุง really, meant to be. ไอ้ฝาก I mean, even moments like that, Hello. you're able to win that pistol round because NDG is able to just hold things down. I mean, NDG granted off to a roaring start at the very beginning of the map, and then things kind of started to fizzle เว็บ out เด้ง a bit. เว็บดีเว็บอะไรวะ The call that is trying to push in แปลกๆเว็บมึง anything else. ยาวนิดนึงนะ Sidelar comes away with 2 in that, and then suddenly the ยาว round's จริง a เว็ lot บยาว closer จริง than it needed to be. There were เว็บยาวเกิน highlight moments. This crunch right here, where Jeremy eventually tries to end up going for a knife to take that extra. Like this was a great turnaround, and it felt like this was going to be. จริงกูอยากรู้จริงนะเว้ยถ้าแบบเจ้าของสังกัดมาดูช่องกูอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงอยู่วะตอนนี้ให้กูตอบนะรู้สึกไม่เข้าใจ
เขาเป็นคนฮ่องกงฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง Here from the side of Team Secret, decent identifying of like what the positions and the rotations from T1 were going to be. โอ้ย Like โอ้ย Jesse, he was เอ้ย moving น้อง over อัน towards นี้ top มันแรง lane. อันนี้มันแรง He น้อง that Izu was going to be in that position after From the Shadows was used, but that wasn't really read or seemingly communicated to the rest of the team because you just see somebody pushing through out of short baby door into the B site. They get caught off guard. การที่แรง He เกิ finds a go, น and then he just swings back around to take out Jesse Bash. So like they're aware of some of these things, but no one's really following up on it. There's not really being anything sent over to really clear out those angles. แค่อย่าลืมโฮนะ Just kept getting picked apart. I mean, this doesn't really look like the team secret that we left off of in stage 1, right? This was a very reactive, very sort of like, you know, almost a very slow team secret, which is very surprising because I would think that T1 would be the much slower team, especially on this map. But this was so surgical from T1. It was just like, literally just like, okay, let's just get one headshot here and one headshot here and leave Team Secret to scramble around and it'll be easy pickings after that. I mean, how many rounds there on Lotus? ทุกคนเลิกด่าเป็นประเล็กกับทารอนเลยครับแล้วมาด่าช่องไอ้จัดแทนเอา Boomed by a season 8 combo at Rumble. กูลูกหลง It was like twice in a row, and it was different people getting picked apart. You know, Jeremy died the first time. I forget who it was the time before that, but it's เจ้าสังกัดมาดูก็พรุ่งนี้ขอบคุณสตรีมเมอร์ที่อยู่ร่วมกับเรามาอย่าเลย It's a very different look here for the side of Team Secret, one that isn't going to get them a victory. So going into Sunset, the map where they have had more success, yes, they look comfortable on Lotus, but now I believe they're 1-4 on this map. They're 4-1 on Sunset. This is where they need to have that pop-up performance. Okay, they need to show that masterclass. Yes, it's kind of their การรับจบตั้งหลังประมาณกี่โมงจ๊ะประมาณ5 โมงถึง 6 โมงครับคุณ มึงฟังนะตั้งแต่โดเนทแรกมายันโดเนทเนี้ยมึงเห็นคำอะไรน่ารักร้านผมมายังกูยังไม่เห็นแล้วหนึ่งอีสัตว์ก็เลยเริ่มถึงตอนเนี้ยชั่วโมงนึงแล้ว เมื่อวานผมเจอพี่ด้วยในเซเว่นผมเห็นพี่มองหาถุงยางอยู่สักพักพี่เดินไปถามพนักงานว่ามีเล็กกว่า49ไหมนี่จริงเลยครับพี่ไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวผมเป็นฝ่ายรุกให้เองจะใส่แล้วนะตับแจ๊เว้ยว้าวน้องเฮียมันมีโอ้น้องเบาดิน้องช้ากว่านี้มึงคิดได้ไงวะเฮียเด็กเฮียคิดได้ไงวะเย็ดแม่ Team starts to question themselves. There's like those thoughts, those seeds of doubt. He's not. If they play really well on Sunset, and this is their home pick, they should. กูเลยเฮียจริงๆเลยเฮีย You guys really uncomfortable by turning our attention over here to our แข่งลิกฮะ little game over here because you have both. ถ้ารอนแฟนชายในไทยเหรอครับใช่ครับน่ารักน้องจริงน่ารัก เข้าใจได้รักเรามันเก่าแล้ววันนี้พี่จัสหน้าตาดีมากครับผมจะเสร็จแล้วครับเกี่ยวคนโดเนทคือลุงตู่โอเคลุงตู่โดเนทรวยแล้วแบ่งกูบ้างเป็นสตรีมเมอร์ TL จะเชียร์ PRX ไหมของความจริงจะลิน2แช่มึงฟังกูมึงเห็นเสื้อกูไหมกรีดออกมาก็เป็นคำว่าเป็นคารอนบาทนี้ผมตีและขโมยจากแม่มาทั้งน้ำตาแถมโดนพ่อไล่ออกจากบ้านตัวเองและผมขายเสื้อผ้าผมตอนนี้เพื่อแลกกับ10 บาทนี้เพื่อเอามาโดเนทให้พี่ตอนนี้ผมนอนอยู่ข้างถนนเก็บของจากถังขยะกินผมให้พี่เอาเงินนี้ไปทำบุญนะครับครับผมน้องขอรวยๆนะครับจะมาดูหน่อยพี่ขอดูส่วนล่างพี่ได้ไหมครับ You're also going to derank twice. I can't derank twice. เฮ้ยน้องเตะน้องไม่เอาค่อยๆคุยกันค่อยๆกันซับโหลชัตเตอร์ดิครับ Into our agent picks in just a bit. I just need these gentlemen to finish up their answers. Ready? Just 2 letters. เรื่องทารอนหาซื้อได้ที่ไหนครับในช้อปปี้ทารอนเฮ้ยกูเกือบพูดไปช้อปปี้ทารอนอีสปอร์ตครับไปสามารถไปซื้อกันได้นะเฮียถ้าเราเป็นเล็กแห่งยังคู่ต่อไปไอ้เฮียกูว่าเดี๋ยวอีกไม่นานกูหลุดจริงแล้วกูโดนจริงนะเยอะมากจะอยู่คณะไหนจะอยู่คณะเทคโนโลยีสร้างสรรค์ครับเมื่อไหร่จะเริ่มอีสัตว์เร็วๆ
Team Secret don't win this, that means they are out. And T1 will continue on to face Talon ช even นะแน่ bigger ครับ giants แต่ on ไม่ the ใช่ชนะ playoffs. But right PRX now we are about to step into Sunset. This should be Team Secret's map. But จิบหายอะ based on a while ago, I'm not ในเว็บ exactly ไก่ sure if the talon.com momentum is in เด้ their งแล้วค favor รับ here. Why? PRX ชนะ 100 ถึง This is a 0 knockout match. You have a ไอ้ bit of เหี้ย pressure. จังหวะ It's a lot of pressure ไม่ coming คือมึง into this, and that pressure can มึงบอกก่อนดิแล้วมึงค่อยบอก โดเนท20 บาท or it can make you ผมมึงเก็บ Team Secret โอ้พี่ขอบคุณทำน้องชาย really, really good on this map. I say again, หลุดจริงเวลคัมโอ้ยไม่มี the breach, and it sets ไม่โดนใส่อะไรยาใช่ไหมครับใช่ไหมไม่โดนใส่อะไรยาครับผม getting him the intel is also another thing. They are very, จิ very จู good เพิ่งตื่นมาดิครับ especially up around mid. นี่เผื่อใครอยากซื้อนะ เจอที่ So ทารอน I'm not entirely sure how T1 fares off. They're playing นี่ this ขายของนิดนึง race composition. เขา It's no จะ longer เชียร์ that ทีม neon. อะไรมันก็เรื่องของเขา I ให้ see พวก Envy คน like ไทย kind ยะ of stressed here. คนไทย I would be too. This is a lot of pressure on Team จริง Secret. โคนี่สตาร์สมแล้วเป็นไอรอนแมนมาช่วยโลก อาจจะว่าวชันแต่ทารอนไม่เคยได้ไปแข่งนะครับ โอ้ยไอ้มันเย็บเด็กขี้อ่ะช่วงขายของนิดนึง ใครอยากซื้อ คิดถึงจัสมากครับ ลีโอโอ้ยคิดถึงเหมือนกันครับลีโอใครสนใจซื้อนะผมเจอซี่ทารอนไปซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้โปรคิดน่าจะหมดแล้ววะ ตลกฮาคอมมู Let's นิตี้ see ก็ดี indeed. ช่องแชท William เป็น and กันเอง Valdez, over to you guys. มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้ามาดู แต่พอดูไปดูมาตูดพี่ก็น่าสนใจนะครับหันหลังมาหน่อยครับ ตับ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 โอ้ยแตกแล้วโวยตูดแน่นมาก อุ้ยคือเขามึง feel like T1 have the momentum at the moment. We'll definitely have to see Team Secret step it up moving on to map 2. Yeah, and right off the bat, it looks like it, again, this time it's going to be silent with the big boss by. Gets the ghost กูเลยเชื่อจริงๆอะเยี่ยมตลาดนะ But they are positioned for B. So T1. เกือบดีแล้วมึง This might be one of those ทีเล็ก maps หิว where ไก่ทอด Coach หาด Roberts ใหญ่ talked ครับ about there กุ๊ are กกุ๊ some กกุ๊ hard ก tells. ทีเล็กหิวไก่ทอดครับ Too much on Sunset from what we've seen the one time He's up. with this comp. Spirit just dodges that. He waits for the trap as well. That's very good reads because รักนะครับ we've seen that lineup really เออรับหน่อยครับน้องชาย ต้องงี้ดิวะไอ้เหี้ย รักนะครับ Yeah, absolutely. รักครับรักครับรักเหมือนกันครับขอบคุณครับน้องชาย Over here, just going to run on in towards B. Not going to run in just yet, actually. Going to get a smoke down first. And here comes Saya player ใส่ออกไปข้างน on อก the จะอาย attack. คนอื่นไหมครับ โอ้โหน้องใส่ออกไปแบบนี้คือหล่อเท่เลย T1 don't even have to overcommit. They just put in some utility and get the plant down. Izu now going to find ผ Jeremy มสงสาร on พี่ the จัส back มากเลย side ค of รับ this พี่ one. อย่า Here ด่า come the พี่ paint จัสนะ shells ครับ as ผม the ร่วง shot's ไม่ไหว not แล้ว going to ครับ land. And Jeremy picks up 2.เสร็จแล้วค่ะพี่จัส Very unfortunate for him as now JJaz is going to hold on to this one down to half. Saya only gets the 1 kill, but T1 barely holding on. Saya picks up another, but now it's only 9 health here for Carpe. And easily able to hold on to the defuse from there. So Team Secret คือ gonna start กู off บอกนะใครจะเลื้อนคือเลื้อนไพ่ในของคู่นี้เลย So T1 คู่ต่อไป actually กู shifts ปิด things เลย up a little bit. The last time they played this map with this composition, obviously they played 2 different comps. So far in stage 1, they would always check มึงว่ามันจะ first มี with สิท the ธิ์เปล่าวะ first 0 มึงว่า point มัน and เป็น then ไป go ได้ in ไหม with the มึงว่า second. แบบ That would be a pretty hard tell in มัน what the แบบ rotations were going to อยู่ be. ดี They try to cut the audio, กู so เผลอ they พูด know ขึ้นมา that แล้วอยู่ดี Jeremy's มันก็ gonna anti it. เปิด Great เฟซ shots ไป from ปุ๊บ Jeremy. The paint shells help a ton there. ก็ต้องขอบคุณน้องจัดด้วยนะครับสำหรับการที่สำหรับ Spamming through the การ smoke. เดินทางร่วมกับเรามาในระยะเวลา Fast 1 ปี play. นี้ I mean, sure, even though ก็ห the วังว่า trap น้องจัดจะ was โช set ค up, ดี Jeremy able to put a lot of pressure. แล้วก็มีความ It's a สุข good setup. กับทีมในอนาคต Yeah, เปิดมาอย่างนี้นี่กู absolutely ร้อง was. เลย Now, Jeremy just sitting, waiting to see if T1 are going to swing พี่ into ทราบ this, and that แมตช์ big นี้เขา will ถนัด not เกียร์ไหม going to ของ land ถ the นัดเลย spam ครับ coming through as well. As the fault line, as you see, he is going to back away without โอ้ย too นี่ค much ล้ายๆโอ้ยโอ้โห damage. Saya actually doing more to ผมซื้อเสื้อ Jeremy ทารอน over the แถม top คนใน drone. ภาพหรือเปล่าครับแถมครับแถมเอาเลยครับ Yeah, doesn't quite spot Saya player, but all Secret needed to know is were there multiple people in mid, and they confirmed that ผม there อยากได้ were. เสื้อกันหนาวดำแดงเท่ๆพอแนะนำได้ไหมเสื้อกันหนาวทารอนกับน้องชายลองหรือยัง NDG เฮ้ยเฮ้ย should okay, not gonna get that full trade. Not very clean, but Jesse. Oh, He's not no. going to get it. And Carpe hits the headshot with the classic. And now T1. We'll see if they can hold on to this one. But Borkham is going to swing in with the Spectre, and he says, I know how to use this gun. เรื่องทางไหน Like ครับ some of นี่ my ครั other บ teammates in this round, at least. เรา says เลี้ยง that กัน was แค่ going คู่ to นี้ be แล้วไม่ that คู่ต่อไป Borkham ปิดนะ just pick up the Bulldog and picks up a คู่นี้คือคู่วอร์ม so
want to put an end to the excitement of what could have been a stolen away round. ไม่มีหรอกมั้ง You know, it's sometimes we joke about it, but you're right. There is a very minute art to running and gunning with a Spectre. Everyone can joke about it, but some people just can't do it often enough. โอ้โหไอ้คิด He knew exactly the tempo you need to keep up as well. Bring back good memory เลยว่ะ W duration of that paranoia with that extra peak, and that just about helps save the round. So again, Team Secret, I believe ทุกคนไม่ต้องเถียงกันนะครับบลีชนะครับ Spectres, 2 Bulldogs, but they're just gonna have to stick to 2 of those. ถ้าได้พี่จะอยู่ทีมไหนครับโอ้โหเลยได้ขออยู่ในใจเราได้ไหมครับฮันน่า Close hold. Yeah. Just going over ชิว shotgun after that. แต่แค่เลิกเอาตูดกูก่อนตอนนี้พวกมึงอะ Team Secret pretty ไอ้สัตว์ aggressively. Saya's going เฮีย to โดนทุกวันเลยไม่เคยมีวันไหนไม่โดนกูถาม out of จริง there as well. Another flash going to come down. เย็ดเค As there's definitely an abundance of that on this map, double initiator for both sides here, as T1 คน still เฮียอะไรดูทุกวันวะ looking to push in onto the B site, but a big rotation is coming in from the side of Team Secret. 3 people on the B site ready for this. Yeah, and they know that they basically have to hold Jesse on. was always- The Jesse thing was always they have to insane. know that a thrash is potentially coming. So you've got 3 people all spread out, but one gets cleaned out with a rifle already. This is looking rough. The thrash Jesse gets so was much insane. information. Yeah, definitely does. Jeremy's able to hold on just fast to the backside as well with the Sheriff, but he's going to be able to take down. ไอ้เย้ย Seeker will be able to get this plan. อันนี้ได้อยู่เข้าใจได้ Positioning here, Jeremy trying to swing off of him, but he's too clean with both of those kills. JJaz That is going to be T1 on the board. ที่ร่วมเดินทางกับ All right, เรา so มา 3 ตลอด rifles 1 carried ปี over. ตลอด Not มา so ดั bad. นั้น Sure, เป็น you คน use ข the ยันตั้ง thrash, ใจ but you can ทำ try งาน to ทำ cycle ทีม those งาน pretty ขอให้ quickly, จัด especially มี on ความสุข Sunset. กับเส้นทาง Usually ที่ you จั can ด guarantee เลื at อก least one of the สุดท้าย orbs. นี้ขอให้จัด And โชค T1's ดี been และ doing ประ a สบความ lot สำ of เร็จกับ audio เส้น cutting, ทาง right? นี้ Not so much early util. They make sure that they can go on these off timings by not cycling through their cooldown abilities like the 0 point, but they just use it once for the execute, and then you're in. And they pressure B. Now, it looks like they're really trying to force Secret away from the ante, because, again, last time, they go 3 times on B, and then that's the condition to go in. But this time they're like, no, you know what, we go B again. ว่าโดนชนะ Secret's weak here, right? I mean, Secret was prepped. The fault line is ready for the trap play on A, and there's no one really home to block this from within the site. กูว่าสตรีมนี้ต้องปิดจริงวะถือว่าเจิม Though he is going to get มันคือ another แผน entry แผน here. He's been pretty clean on that on the แผ B น side. ซ้อนแผน He's ซ้อนแผ clamped น down. And now Team Secret เดี๋ยวจะเปลี่ยน definitely a lot to do เฮ้ย here, but นี่คือนานที่สุดที่เท่าที่กูเคยอยู่มาเลย He's going to pick up one, and that is going to be a near cleanup on this B side, but Xcaret picks up 2 himself. ใกล้เสร็จแล้วครับ Now trying to hold on to this one, not going to hit the shot onto AP, who does drop down. คนที่อยู่ดีครับ Out, and Team Secret barely get that retake. Yeah, ทำไมทันเราไม่ซื้อราชามาร่วมทีมครับ fast rotate though. That's huge. มึงรู้ค่าตัวราชาไหม Don't try to peek in too early. เขาเอากันขนาดไหน Doesn't miss a beat on that showstopper, and I like that he doesn't try to go in too far. Right, his job is just to make sure he gets at least 1 kill with it guaranteed. นานเกินโควต้าต้อง and that's all they needed to flood in to it. อายุน้อยset retake. He actually gets a lot of airtime. He's alive with that as well. That's huge. ผมคลิปส่งทีมงานเนี่ยอย่าเลยครับอย่าครับ ส่วนการฝึกงานทางเราขอ But เล่า now ต่ the อ question ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูติด is, F does T1 go B again? ไม่ Because ถึ I ง have อย่า a ครับ feeling ฟัง they กลับครับ will. ฟังผม Right? I ก่อน have ครับ a feeling that they're going to ให้ toy กู with ฝึกการ Team ก่อนเถ Secret อะ about switching up the breach's placement. Because the breach is so good on A, low risk, but on B you can go for some risky plays like this. I see Jeremy trying to push out a mid once again. Just going to back off after he คุณจอ doesn't ดครับ see ลูกผม all ชอบ too ดูคุณ much. มากเลยล่าสุดลูกขโมยตังค์ผมไปโดเนทแล้วครับ Left here at Tiles. Bah, We'll see if look he who sees he- anything, but T1 certainly ดี hanging ครับดี around ซัพ outside. พอร์ตคนครับซัพพอร์ตคน Now แต่ใครคือจอร์ดไอ้สัตว์ตอบกูดิ แจ๊สจบสตรีมเจอกันที่ออฟ We'll ฟิ see ศ if they do commit there. Yeah, so you saw the push out of ที่ mid, ซีโอ and กู you saw พิมพ์ the ไทยได้ด้วย breach นะ fault ซีโอ lining กู over อะ from B main. So you เล่นได้ know มา that ไม่ the ต้องรอดู emphasis was on B เจ to จอร์ด start. But now with the door closed, you know, T1 they're gonna have to think a little bit. So minute on the clock, they could go เฮ้ย with สี B, ชมพู still โอ้โห holding on to mid with โอ้โห Xcaret. You still have the chance of a rotate. สังกัด Got สี that ชมพู trap outside of B main as well. ฝากติดตามเป็น And กำลัง that's ใจ where they're ให้ gonna น้อง cut จัส audio, ติน right? ด้วย They นะ don't คะ want any extra ลาก rotates. ก่อนครับพี่จ๊าว่าไง They เลย just want to เค check ยใส่ for it, เสื้ and อ then ที the ม ult เครื่ orb. อง BTS Now มี you've got ชน no ประสิท command ธิ์ถูกกระจอก online. แล้วก็ลูกตูดผมควร Yeah, ทำ there ยัง it ไง is. Pushing in. We'll see เฮ้ย already น้อง pretty low. เฮียยังไม่มีรูปตูดด้วยเหรอ Back as they มีเทสไหนวะเดี๋ยวพี่ไปขึ้นบ้าง retake here. Jesse? พี่กลับมารับรางวัลเป็นเลยนะจัดปะ One as โปรไม่อยากรู้ now พี่ on กี้ the เนี่ย side คู่ work ต่อไปครับ เอาแบบ of ที่ฟอร์มตอนล่าสุดนะ support from Jeremy as สูสี well. เอาจริง And they will clean them ๆไอ้มิสเตอร์คือใครครับ เราหรือเปล่าครับที่คิดถึงเขา Team Secret.
พี่ใจอย่าเผื่อหันหลังช่องเชียร์นะพี่ก็คิดกันนะ Jesse getting that kill with the judge. That's all the time they needed for Borkum. มึงคิดกันได้ยังไงอ่ะ Borkum makes an amazing. กูอยากรู้จริงๆคือมันมาจากไหนความคิดเนี้ย to work around. You know that basically if you give them the timing, it's going to be พี่แจ็คกินข้าวยังกินเลยครับ especially without กิน any ข้าวแล้ว input จ้า from Silva. And you have to wait for the no command as Talon well. เส้น Talon So he decides to just go in and buy extra time since Jeremy's there. คือตอนนี้นักแข่งคนไหนความดีสุดเหรอในบ้านเราหรือว่า through it alongside Borkum. I mean, you're รวมหมด getting the pings. นี่ครับน้องจ๋าพี่ลีนสวัสดีครับ Sure you're adding in extra damage. โดนไปกี่น้ำนะกูไม่อยาก So จะ one นับ thing that T1's gonna have to recognize here is the rotations ใคร are ให้ still ไป pretty ออกงาน fast, right? They cut the audio. กูจริงใครให้กูไปออกงานที่ไหน This can กูไม่ only ออก mean แล้วนะ that the setup was ไอ้ already สัตว์น่า there กลัว for ชิบ Ship หาย to win ถ้าวันนี้กูไปงานทาเราจะเกิดอะไรขึ้นหรือกูวะ So now the whole, hey, we're Give just gonna my- toy with your default setups and see if we can break through it สูสี and ถาม kind of จริ play ง the ไม่คิด probability แล้ว game. หรอ It's not จ๊ะ gonna work for อ่า T1. ไอ้มันเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวมันมันเอาจริงนะ Some of those trap plays early. Red press mid, go to another site, and then you still have extra 40 seconds. ถ้าเราก็ชอบไปเลยชอบเชียร์ไม่รู้จริงๆเวลาทีมแพ้แล้วสงสารจัดก็ไม่เป็นไรเอาสนุกกว่านี้ discussing จัสถ้าเมา what เส้ they น want to เขา do for ซื้อ the ใหม่ future หรื here อเขา because ซ่อมกัน those เอาสา pushes ระไม่ have เอาสา not ระ necessarily been the หรือ cleanest. ซื้อใหม่ดีกว่าเมาเบิลน่ะ prepared for this เพราะว่า match. เมาเบิลแล้วซ่อมมัน We'll see what มัน changes here กลับ for มา the เสียง่าย side เห of มือนเดิม T1. พี่ครับพี่เรียนบริษัทหรือเปล่าครับใช่คำน้องชาย Aggressive รู้ได้ไง some จ๊ะ of their pushes มิเตอร์สตรีมยาวเลยไหมยาวเลย or what we will จัด see. อายุน้อย100สังกัดจริง Now, I wonder if T1 ในทีมต่างชาติเหรอฟอร์มดีสุดตอนนี้แอสปาร์ครับ longer. Extra timeout. แอสปาร์นักแข่งคนไทยมีใครบ้าง Back-to-back timeouts ครู before. จิตบอย Just calling for it at the same time. แล้วก็เสริมครับ3 คน I ถ้ามี wonder ประกัน if ก็ใช้ T1 ประกันถ้ามีประกันน่ะใช้ประกัน consider something แต่ถ้า where they pressure A, ไม่มี right, ประกัน force แล้ว the เมาเบิล rotate to happen. ไม่แนะนำให้ซ่อม See เปลือง B ตังค์ backed off a little bit, pressure B a little bit more again. แท่งขาวๆนะ Or แข่ง could ถื be อ the คืออะไรครับ reverse, right? Just มันคือ because ถุง you ร้อน know ครับ that Team ถุง Secret, ร้อน they've been playing a little bit more retake heavy, right? B's forces have always been there early on ตองตัวฮันนารามาเหรอแบบเบิ้ outside of ม the ๆเลยเหรอ pistol round. So maybe try to pressure this. มันคือถุงร้อนครับ Further away จับ from แล้ว A มัน to deep รู้สึ into ก it. อุ่นมือครับกดติดตามหมดรีพอร์ตแปลกๆใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะ Ready for this one. The fall line YouTube coming อะ out. Jeremy is กด pushing โอ้ aggressively. and เล่ they นตัวเดียว push, but it ฝาก doesn't กดซับ matter. กันด้วยนะ Picks up กดไลค์กด one. ซับกันด้วยนะ And Rossi คนละไม้คนละ drains มือ it back. So nice little set เมา play เบิล here อยู่ from ออส the เตร side เลีย of หรือเปล่า Team ครับ Secret. They are going to spot a lot นั่น of มันเมลเบิล members outside of B, but ว่าบาซีไนออกซี่ Team1 does trade back. he's for good one kill. but not Yeah, great I bro mean, this is a heroic play from T1 to be able to trade that back. I mean, fault line, recon, flashpoint, everything. ที่สังกัด Jeremy เอา up for success. You even got the double pings. ในที่ผ่านมาก็อัน He's นึง gonna ออกเอง survive. I believe อีกอันนึ only งก็ Jesse being tagged there. โดนเอาออกไอ้ But there สัต you ว์ go, not taking พอ any เต็มยัง chances, making sure that it's a 2-2 split. Now, T1, I mean, they could go anywhere, กด right? ให้แล้ว It's 3 ที 2-2. แปลก You should have the numbers advantage. Yeah. แท่ง He's ขาว gonna ๆข้าง play นักแข่งเหรอ on the side here with the อ๋อ cam. กูไม่ And รู้ he เหมือนกัน does ว่ะ have Borkum nearby ไฟมั้ง as he is going to be spotted there. As here comes T1 in the wraparound on a Borkum. ถ้ามาอยู่ที่ฮารอนเหรอพี่จะไม่สตรีมเมอร์ฮารอนครับสตรีมเมอร์ฮารอน As Jesse just trying to ถ้า buy เมาเบิล some แล้วเมา time. ราคาแพงแนะนำให้หาร้านเปลี่ยนสวิตช์ครับถ้าราคาไม่ได้แพงมากซื้อใหม่ก็ได้ แต่ว่ามันกลับไปเสียงง่ายเหมือนเดิม He's นะ going to hit one. Not cleared out just Malbon. yet, but wrapped around on by Izu. ไฟอ๋อมันคือไฟใช่ป่ะอายุน้อย100 ล้านพออาทิตย์จัด See if that recon. Pa I atit don'tจัด believe that they've used it a second time. Could be wrong here. But the thrash being used as well. T1's not taking any chances. You've checked one, and he's not doubled up. So ที่ he's ผ just ม still holding that พี่ other จัด angle. ผมอยากได้หมดฮารอนแต่ Oh, so Oh clean. my Picks up two God. on the site, and Envy gets What a third. the fuck was Team that? Secret are strong again right after the T1 timeout. They Holy absolutely shit clobber them here on the retake. Yeah, and it's great to see That's Jesse, clean, bro. What the being fuck? very confident in that retake again as well, right? Looked a little bit scared on Lotus, not able to really confidently take fair 1v1 duels without other ดูไม่ทัน util. ดูนี่ But this time around, he knows he has to be the one to help break things open. He's the Oh, one that spotted. oh. Just goes for the peaks. He's God ready for the damn, second bro. swing out. It's absolutely beautiful. And Envy, of course, always reliable on that. ใช่ครับ trade. แอ He's ส been ปา a ร์ตอนนี้ very จะรู้สึก great ความดีสุด support ครับ on that breach every time they come to this map. And finally, Econ broken on the side of T1. Yeah, Should I buy a bare bone? T1 that time around, they get you gotta on the custom site, they เองเหรอ get the plant down, but Team Secret อายุ retake 30 ปีไม่ขนาดนี้เลยเหรอ is too good. Jesse and จะเล่าเดินออกห้องมา Envy ที่ผม together แอบอยู่ get the job done. Another push out here and use from all Team switches Secret towards I'm not B. really sure cause Towards like that B main กูไม่ area, ได้อยู่ but ใน as ว we งการคีย์บอร์ด know, ขนาดนั้น T1 just trying to ฟิ push ก a เกอร์ little ไม่ bit ลงแข่งแล้วครับ more aggressively. พระเจ้า into ใคร A, พระเจ้าไหนเขาลง
งแข่งกัน
It's a double peek out, and then พี่ if ทำประกัน we ตู see ด a ยัง kill ครับ come through ผม for สง Envy, สารวันนี้โดน he's ไป gonna ห have ลาย that คน rolling เล thunder. ย So the มัน high มีด้วยเหรอ low. วะกูถามจริง I mean, this Man, could Mila. buy them a lot of time. They're not even concerned เอ้ about ยคุณ the เล่นวัน site. นี้ไม่ลั่นเลย This จริง might be planted. We're here for the round win. PS And ไม่ Envy ได้เก่ง gets ไร it. เลย Rolling พวก Thunder คุณได้ยินช online. นะไปนาน เนี่ แล้ ยว มาแล้วเนี่ย Wait for the ตาม retake. พูดปุ๊บมาปั๊บ Once backup arrives, as long I'm as they're not holding sure, on to Chris. elbow, Not sure ball about line to keyboard. make sure that they're still safe. ช่องแชร์จัดน่ากลัวโยกไปชั้น On the back here, but Jeremy's going to get a น่า kill. รัก and ทุก they คน easily get swept up. แค่ต้องจะเล่น X-Ray กูอย่างเดียว only getting the one. And Team Secret หาเงินระหว่างลีกไง seem ดีเนี่ยขายตูด confused. I เนี่ย mean, มันกลัว T1 they มึงว่า get ไง in, they get one kill, they get the plant, but still a very dominant. ถ้าเราชนะผมโดนเด็กพี่300เลยจริงจัด So something that ได้ Secret, I think, has correctly identified. Demon and this has One beenไปไหน true the Demon last One time T1 NRG played ครับผม this, Sunset as well. Is that T1 has not been playing very spread ข้าว out หนึ่ง defaults จัด on the ดัง attack, เปีย right? They're เปียง very, ปั I ง mean, ปัง the จะ most จะ is ทำอะไร a ไม่ออก 1-4, but even then, it's not like B main, A main. It's like mid and B or mid and A. So you can always choose to push out from one side, get the clear info. You know, if there is contact, maybe you คือ back ถ้า off. กูออก and ถ้า then กูออก you ทัน can รอนนะ rotate คือเขาไม่เอากู accordingly. ต่อ And T1 หรือว่า can't actually accurately read this because they haven't really been notified until it's too late, right? I mean, sure, you can หรือ deduce it ว่า just because of the เซน rotation ติโนเรียก speed, กูแค่นั้นแหละ but you don't know exactly how far they've been pushing out. All you know is they've never really crossed that trap wire over by B main lobby. พี่ชื่ออะไรครับเพิ่งมาดูครั้งแรกสวัสดีครับนวลล่าพี่ชื่อจัสนะครับผมยินดีที่ได้รู้จัก ready to go. ใครมาใหม่ก็ฝากกด So ซับ the second กดไล they ค์กัน try ด้วย to นะ push YouTube a spot, Envy's going to be ready with a จะ rolling thunder, 42,000 ซับ or ละ they could look for มีแค่เทรนเท่านั้น that, ที่เรียกจัด obviously. ได้จริงเฮีย And this is that mid setup as well. You get any noise over in mid. If พี่ that ชาย trip กู gets ยังไม่ hit, ได้เอาจริง it แค่ could นั้น be แห the ละ showstopper พี่ชายมึง flying ยัง out ไม่ได้เอา from จริง mid 6-1 ไล่ off of สัต that ว์ fault line. And T1, they were holding just in case it was, you know, something like a tiles push ดีครับ or พี่ B คิว main ดีค push รับ with that showstopper. But ตัด like ยิ้ม you หน่อย said, Valdez, I mean, so many ทำ so ไม many ต้อง rounds บอกว่า ahead. พี่ They จั could ส just เป็น play เก for ย์ไม่มี retake. ค Team วามใกล้ Secret เคียงเล feels ย no รูปร่างหน้า pressure ตา at ก็อ the อกไปทาง moment. เกย์ดัดจริตก็เกย์ Especially น้ำเสียง because the ก็ใช้ตูด retakes ก็ have ฟิต been ตา so clean, and Mhm. it feels Kabila. like the timings are เอา really โบนัส nice สวัสดี as ครับ well. Like โบร Jeremy ไม่คุย pushing นาน out เล the ย smoke at the exact the smoke พี่จัดมีเมาส์แนะนำไหมครับ right time as ซูเปอร์ไลท์2ครับ T1 are trying to clear out elbow. สอบไฟนอลจบแล้วทำได้ไหม Value. แบบนี้กันหรือบุกแบบนี้กันครับ เชื่อทารอนแต่ใจเป็นเล็ก Stuff from the side of จากที่ไหน Team และ Secret. ซิ Good บิง to ครับ see the comfort รั่ว as จะชอบดี NDG sees the barrel and แม่งดีนั่นแหละ as well as เลื่อนกว่าหมา Neural ข้าง Theft ถนน just ก็ to คนโดเนท see the rest of the รวมกู side ด้ of วย รวมกู T1 ด้วย as they are going to push onto this B site. อันนี้ถือว่าได้ถ้ารวมตัวนี้มันก็ถือว่าได้ And now just cleaning everybody out, even committing นี่ to ไง the มาแล้วเฮีย showstopper. ไอ้ลักกี้คงยิ้มอยู่แล้วเนี่ย Nobody can take him การ out. เล่นทำอากาศร้อนได้ไหม It is flawless. T1 also buying on that round. Team Secret are just sweeping them here. Yeah, this is brutal. This is ไม่ใช่ความ absolutely รุนแรง brutal. ใช้ I would say Steel even City ครั more บ so than it felt for Secret on Lotus. I mean, it just feels like T1, they're not even a step behind. They're just ให้กูทำให้ไหม absolutely read like a book. It just ซูเปอ has ร์ไล no ท์คือ words เบา in กว่า it, ป right? ก It's ติ just a ใช่ไหม blank ใช่ page. เบา Secret's กว่า like, ป all ก right, ติ done. We've read through it all. And NDG, he has been able to play so calmly. Let's go He กู gets ตัน paranoid นี่นะ and โม he still knows his cam hasn't been, so he still NRG gets ไปเลยกับ visited through that, NDG knows ครับ he's not in ล็อกกั danger, นมาก doesn't ครับ panic. Very, very good anchor. วิธีสุดท้ายคือกฎหมายบัญชีเมื่อกี้เลยทำได้ปะ Most comfortable ฮิปโนส Cypher ซับโบร replay I've ever seen. เป็น He's ไปเลย like, คู่ "Yeah, ต่อ just ไป chill เลย on แช the ท back คู่ of ต่อ the ไป side. I know where everybody is. Yep. Like I have all the information. เออ Nobody ที can วัน take me 20 out. ดีจริงจะได้รีบ Hits his รู้รีบจบ shots. ลูกกิ้งเมาส์หล่อนคนซ่อมหรือซื้อใหม่ลูกกิ้งเมาส์ซ่อมได้ แต่จะไม่รู้ว่ามันซ่อมยากหรือเปล่าลูกกิ้งเมาส์อ่ะ As the blind comes through as well. And 50-50 ไม่ชัวร์ทำได้อยู่แล้วชิว these T1 pushes are just looking flimsy right now as Rossi is going to ถ้า take ลอง down ชนะ two. ผมโดเนทให้ He has 500เลย 5 ครับ health สา and ระ a เลยแต่ dream. ขอ1 Yeah, ล้าน I นะ mean, ครับ you've got Rolling Thunder still as well, and if I'm Team Secret, คือ I mean, 500 consider น้ำ using this, right? ปกติ You เขา might as well. 1,500 กัน You're เลย so สัตว์ far ahead. You've got other ults cycling back. พระเจ้าขอท่าที่จะ3 So ท่า absolutely securing that round win seems ขอ good. ท่า The ที่ที่จะ flash 3ท่า just clears in time, and ท่า Jeremy's โพส able เหร to อ get the kill. มันต้อง Oh man. Yeah, I mean, Rossi's getting a lot of value out of this round himself, but it's still not going to be a round win. Team Secret make quick work of that one, and they hold on to the rolling ปู thunder. ตังอีนาโมแปลว่าอะไรครับ Just ปู in ตังอีนาโม case แปลว่า any ด่าแม่มึง future round looks a little bit แบบยึด closer แม่ to มึง what we've seen so ภาษา
ฟิลิปปินส์ Which hasn't Yeah. been very close. Yeah, it hasn't been very rocky. I mean, maybe เดี๋ยว that รู้ได้ไง two-man 1,500 retake within ไม่มัน Jesse, คือเลทปก that ติ was the ไง one that felt like it was a decent post ลูก plan กิ้ง from ซ่อมเลย T1, ใช่ป่ะ things แต่ like เมา that, เบิล but เมาเบิล outside ซ่อม of มาที it, เดียวก็พัง and of course, ใช่ you know, คัป the เปอร์ one สวัสดีค round รับ win
coming in from T1, we haven't really felt like พี่สูงเท่าไหร่พี่สูง183 there weren't any rounds ซูเปอร์ไลท์2มันมีผ่อน120ต่อเดือนไหมหรอช่วง55เนี่ยอีก2วันน่ะใครจะซื้อเกมมิ่งเกียร์รออีก2วันดิจัดเป็นจัดก็ชอบซื้อช่วงลดอ่ะแบบว่า55 all the way back by Boba. There's a ping on it for T1, so they're aware of it. So you make sure the no command hits. ขอโทษครับ Make sure he's in ลืม range. กินยาครับโทษที Showstopper as well. พี่พูดภาษาเวียดนามเหรอต้องต้อยกองก้อน Been abandoned quite a while ago from the side of Team Secret, and he's trying to hold. ทำไมทีวันเล่นเหมือนทารอนแจงครับไอ้สัตว์ Zippy แปลก trying to get in there as well. Izu picks up สังกัดในพรแฟนกด9เลขกดเหล็ก9ข้อถ้าเงินมาวันที่6กับมันจะซื้อทันไหมอันนี้กูว่าแล้วแต่ว่ามันจะหมดก่อนหรือเปล่าพอเล่นท้ายดีครับไปเที่ยวมาหรอไม่ได้ไปไหนมาเลยแคปเปอร์วันนี้เชียร์บาสทีมอะไรครับโอเดนครับกูไม่อยากจะพูดถึงเลยทำไมนักแข่งไม่ใช้จอยเดี๋ยวจะเอนจอยกันไหมอะไรคือเมาส์เบิ้ลเหรอคือเราคลิกเมาส์ทีหนึ่งอะแล้วมันจะแบบว่ารีจิสเตอร์2ทีหรือว่าไม่รีจิสเตอร์เลยอะไรเงี้ยสกิมเหมือนมองทะลุอยู่ไหมเหมือนเขาแก้แล้วนะน้องพี่ดูดิครับโอเดนเข้าเพลย์ออฟแต่เคอรี่อย่าพูดถึงเลยดีกว่าSPL กับ VGN แนะนำเมาส์ดีVGN ครับ VGN ของดีเลย Get another round, making their presence felt finally on this map. Here comes Jazer Viper V3 Pro 8,000 เฮิร์ตน่าใช้อยู่นะแต่มันเท่าไหร่อ่ะไอ้ Viper V3 Pro อ่ะ 8,000 เฮิร์ตโคตรน่าลองอ่ะจีโปมีกี่รุ่นโอ้ยหลายรุ่นเลยมั้งแต่ซูเปอร์ไลท์มี2ใจสะพานเท่าเหมือนกันครับเข้าใจความรู้สึกเลยมึงแซดสั่นอะไรเงี้ยแล้วกูอยากบอกนะเพราะไอ้ไฟเลเกอร์ก็สมน้ำหน้านะฝักตกรอบเหมือนกูแล้ว Oh, the rolling thunder. I mean, Secret knows that they don't really have other options. They just want to deny the thrash more than anything. บ่อยจะซื้อเกมไม่เกมที่ไหนเหรอซื้อช้อปปี้ลาซาด้าแต่เป็นแบบพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะออฟฟิเชียลอ่ะนี่ซื้อที่ไหนบ้างครับแอปม่วงกับแอปแดงครับดับเบิลคลิกเทสมันมีเว็บให้เทสด้วยอ่ะแต่โกลเด้นตกกันสุดท้ายก็ตกด้วยกันเลยเมาโรงเรียนดีไหมแต่เมารู้ไรจะใช้ซุปเปอร์ไลท์2เลยครับคีกูโดนไอ้เขียวตกตอนนี้กูเชียร์ดาราดิเฮียไคลี่หรือไคลี่แอนลูก้าฟอลวินเอาแล้วลูก้าจะซื้อบทในเนี่ยไม่โลกาเริ่มแบบเซนเซอร์แปลกๆแล้วอ่ะก็เลยลองซูเปอร์ไลท์ไวเปอร์ V3 Pro ราคา 5,690 8,000 เฮิร์ตไอ้เหี้ยโคตรน่าลองเท่ากับมึงมาแซมมี่ใช่ป่ะหรือของมึงถูกกว่าวะIf he's gonna push all of this, holy! กูคนเดียวเท่ากับเวอร์เนอร์10 คน I mean, กูคนเดียวกับเวอร์เนอร์10 คน he had 2 angles to look at. He still checks the same the correct one. But I can't believe Envy decides to push all the way out either. มึงเชียร์ฮาเรากูเชียร์เบคอนอันนี้คือ RV ใช่ไหม โครไม่สิทธิ์โผล่ในเพลย์ออฟไหมครับมีสิทธิ์ครับถ้ามีใครเริ่มสิทธิ์คีย์บอร์ดปุ่มยาวผมไหมโน1เลยเว้ยน้องชายไปดูรายชื่อนักบาสชุดแข่งโอลิมปิกของ USA คนลุกจริงไอ้สัตว์แต่ไคลี่งอแงนะไคลี่ไม่ติดอะไคลี่งอแงผมเคยอยู่ในสมัยที่ตอนต้องคัดเป็นทีมชาติต้องมีการคัดต้องมีการเล่นให้ดูแต่สมัยนี้เขาเลือกกันเลย T1 are already on the site here as now Hunter's Fury gonna get some tags, but some nice not gonna be hit. NDG though sound the neural theft and is gonna hold on to this one, and Jeremy is here as well. อันนี้คืออะไรมึงสวดมนต์ให้เป็นเล็กหลายสัตว์ For the rest of the team to come on over. Rossi trying to get in with a flash and a dream, but it's not gonna happen. 9-3 is the scoreline. แอปส้มดำดูเหรอแอปส้มดำ เมื่อไหร่วาโลจะมีแมปใหม่ครับ So at the end of the day, น่าจะมาเตอร์เชียงไฮ้ครับมาเตอร์เชียงไฮ้ประกาศแบบใหม่กูรู้สึกแบบเวลายกเมาส์แค่นิดเดียวเซนเซอร์ไม่ถึงแล้วของอะไรซูเปอร์ไลท์2เหรอBut you gotta wonder what the defensive setups are gonna be like. This Team Secret, their defense always a lot more reliable than their attack. So T1 might get away with just having simpler defaults here. เราจะเห็นจีโปขนาดขาดเล็กไหมกูใช้เลเซอร์แล้วใหญ่พอดีมือจีโปซูเปอร์ไลท์ใหญ่ That let Team Secret know which side แต่ they ถ้า can ไม่ hit. ใช่ซูเปอร์ไลท์ที่เหลือก็เล็กอยู่อะเล็กกว่าซูเปอร์ไลท์อะที่เหลือในคอมพิวเตอร์ละ
for the side of Team What do you think Secret, about as you mentioned, Paper defense Talon, on Talon, bro? Sunset should be kind of แม่จะ the ไป exact เพ thing ย์ออฟ you're looking for. พี่ So เชื่อว่าฟัง maybe รู้ไร T1 ใช้ do สติล the ซีรีส์ team ครับ kinda say that, try to hype them up for the second half and give them a chance. อย่า but ลืม Team Secret USA have ชุดดีม looked ทีมนะครับ pretty ที่ว่า flawless แชมป์ไปโอ้โห on this side. So เชื่อมัน we'll see ทำเป็น if หนัง they เลย can เรื่อง force นั้น us น่ะไอ into สัตว์ the มัน third เล่าอ่ะ map as well. ว่าเรามีโอกาสแข่งกับทีมชาติไหมมีครับ Yes. Right, so should be pretty interesting to close it out if we do get there. เฮ้ย Yeah, if it goes to Breeze, ชิดเคมันมีที่เทียบไซส์เมาส์ด้วยเหรอ Can easily pop off once again. Damn! He had to อันนี้ pull เท่ some ว่ะ crazy heroics to bring a map victory against DRX อันนี้เท่ on อันนี้ the เท่ side of T1. Meanwhile, Team Secret, they've always been okay on it, but not quite เท่เหรอเท่ stellar, ทำไมทีหนึ่ง so แบ to บ speak. นี้ It's เล่น always เหมือน been very Talon เลยครับ standard. เขาเรียกว่าอ่อนให้ไว้น้องเฮ้ยเท่เท่ This เท่ is เท่ going to เท่ be a pretty critical pistol round because Team Secret get this. What the fuck that's They so get some smart bro momentum behind them, even outside of the obvious, picking up a couple of rounds to start off the half. But I น้อง think แซมมี่ชื่ออะไร trying ของ to แซมมี่ catapult yourself forward before T1 get any kind of momentum and kind of give yourself that confidence from the แซมมี่ attacker ไม่ไม่เกิน side. 1,000ไหม1,000 ไม่มีว่ะ Put an end to this map will be huge. Yeah, it's just going to be, looks like fault Beast line into mini. elbow, paranoia on the left side towards a short. โหเล็กสัตว์ Jeremy takes his pick on where he wants to dive into. เล็กมากเฮ้ยเว็บ There's ดี the ๆเว็บ flash, ดี there's the recon. See the two of them. There's the counter. Ooh. Paranoia, but Izu is in a lot of trouble. He gets fault lined in ๆไม่ the 2,000 เหรอ face. จัดใช่ไม่ 1,200 อยู่อ่ะไม่ของแฟนเทคอ่ะ But this push is coming in แต่ว่า strong ให้เดาว่า as ถ้า they ซื้อ get ช่วงโปร wrapped ก็น่าจะ around ลด T1 are just น่าจะ not ต่ำกว่า ready for it. 1,010 That's นะ a couple of ร้อนไป kills. ที่บ้านโอ้โหร้อนมากนะ Sia's วัน going นี้ to have to pull off วัน something แล้ว huge เวิลด์คัพ here. 2016แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะมีแล้ว So you see a lot of low health bars on the side of Team และพี่ว่าเรา Secret. ไทยใครติดบ้างเหรอ ถ้าทีม Secret ไทย tries นะ to get around the bends. There's ก็ a couple of kills to T1, and now Envy's going to go down. อุ้ย And T1, they pick up จอ 4 ร์โดเซน in a row, PDC and they hold on for dear life. จิตบอย This is straight Cruz, up a round that แล้วก็ sums up death by 1,000 needles for, Skelly against Team Secret. Everyone gets sprinkled อันนี้ทีมไทย damage จัด from the pistols. No one comes out 100% health from any of these fights, and that's all Excurid and Saya needed. The sharpshooters, they'll even just go for และ the หน้าไทยในฝัน headshots. They don't even care about the lower health, แค่มองเพดานคิด but อยู่ it คิดอ does ยู่ make things a lot dicier ถ้าเราคน for เซน Secret. จาโมแลนจะได้เห็นรอยสักบอลยังเห็นเลย Looks เฮีย like the execute should have been ทั้ง good. หลัง It อะ looks โคตร like เท่ Secret อะ absolutely should have had the advantage, and now we've ทำไม got นะให้ชอบ 5 ใช้ buys จิ on โปร the ที่สป side ไล of กันครับ T1. มันมาตรฐานไว้ของโรเทเทคอะ Oh, Saya's going to get it started off. คนเขาใช้เลยซุปเปอร์ไลท์ Saya 1ซึ่งแบบ player, มัน 10 ปี as แล้ว you อะ would expect, and that's a แล้ว very ซุปเปอร์ไล nice ท์ 2 early มันก็ kill เหมือน for กัน him. อะ Try to hold on to this. ที่มาของชื่อ Jesse จัส is คือผ pushing ส up ม mid, ว่า and เปล่า now he's ครับ going to go อื as ม well. เรารักจัส Do เส the มอ Marshall. แหละจุ๊บ จะง่าวหรือเปล่า 4 points away from the showstopper now. Oh no! เป็นเมาส์ที่ออกมาแล้วทำมาออกมาแล้วมันดีจริงเว้ย Secure will clean up that วู one. ติ้ง but ใช้ไงให้เก่งกับพี่จ๋าวูติ้งมันต้องมีปรับอะไรเยอะแยะไม่รู้อะ I mean, T1 obviously don't care too much. Nice shot here from เสียงภาพประเทศไหนจวนบ้างครับแบบเลื้อนๆนะจีนญี่ปุ่นเกาหลี Not แบบ gonna happen. But he does get ว้าว the ย่อ gets อะไรอย่างเงี้ย revenge ที่มัน for แบบ his teammates. เหมือนดูไหมอะ There สัต we ว์ go. Don't give over the flawless. ทีมไทยจะขาดจากได้ But ไง obviously on the side of T1, ผมมาแล้ว all เดี๋ยว you มา do ดู is ใหม่ drop จัด in ไปครับกาก้า the Marshall. เมาส์ VGM Player F1 still Pro not ดีไหมครับ managed to ult or หลายคนบอกว่า protect, ดีนะ so he's only 2 away. He's actually going to invest all the way up to a Vandal, it looks like. I saw the second ใช่เขาใช้ member. พี่หลุดเดียวจังสกินโกงอะดิพี่หลุดอะพี่เรียนมหาลัยอยู่หรือเปล่า ใช่ค่ะพี่เรียนอยู่ไม่ที่โดนทำน้องชายพี่อายุเท่าไหร่21 ครับ With the Vandal, ถ้าที่ไหนได้แชมป์หมอ 4 rifles, Mavericks. right? They bought up 3 Bulldogs that previous round. And Secret, this is going to be a lot น้อง more มีเอ็ก power กับ than มิ they นี were โคตรน่ารัก expecting. ก่อ And they even have to respect the potential push out because แต่ it's สวยนะ technically เอ็น a ลอนซัม bonus มี่อะ round. ของ So ซัมมี่ that สวยจริ 0 ง point, it scares him away. And T1, they can go เอา for ได้ it เปล่า pretty ผม fast. เข้าสนาม Retakes แข่งได้ไหม didn't ครับ really มึง tap จะไป much ทำ into ที่อะไร it. ก่อนพี่จะรู้วิธีแก้โค้ดแวน For the side of Team Secret, 106 เจ็บไหม everybody ไม่รู้ครับ about to swarm into this A site. Elbow is empty. Yeah, it's just a free sight. It's been given up by T1. Oh, he's just gonna win that. How did he manage that? Oh boy. And that's Jeremy that goes down in that trade. I really Blinding. don't know how Jeremy does not win that one. Izu Oh. is eventually going to be traded back, but now T1 given a คือมู chance. ตี้ในราคาบัดเจ็ตเหรอ อันไหนคีย์บอร์ดไหนที่มี rapid trigger อะ Two คือ ping, โอ but เค this could ไหม be a ค moment ดี for อะ Excurid because he มาตร wasn't ฐานใหม่ quite pinged. Yeah, that's ต้อง the อยู่ rapid surprise trigger factor that he has. จะใช้ชอกี่เฮิร์ตใช้จอ140อะตอนนี้
3v2, NDG trying to hold out of the site. Borkum in the back here as in comes Saya, player flying in. อันนี้ but แพ้ Borkum ต is กรอบ gonna เลย go ครับ down. แล้วก็ NDG, เอ้ย he's got to hold on for the team. And Ooh. well, 3K just barely clutching it out.
And อันนี้แพ้ตก DG, รอบ he แล้ว has ก็ had some great moments today. เอาไป Got ทัวร์ the ใหญ่ early 3 ทีม 2 ครับ rounds over back on Lotus. Gets อัน some นี้แข่ง quite a อยู่ few ตอน of นี้ the เขาเรียกว่า defense แข่ง as รอบอะไรครับ well. รอบ play off ครับ Gets a play off much needed clutch. เมาส์ 2,000 เฮิร์ตกับ That was your 4,000 เฮิร์ต bug ฟีลลิ่ง round, so ต่างไหม losing ไม่ข that นาดนั้น is ครับให้เดานะ absolutely devastating. สกิน VCT ออกตอนไหนสกิน VCT ออกเดือนสิงหาครับ You're still flying. Just gotta reset. ถ้าไม่เก็บสการ์ดถูกๆดีๆนะมันไม่มีอ่ะจะไม่ได้ใช้อ่ะ From the side of NDG, he has been อี pretty ซูมีแฟน clutch ยัง for ไม่ the รู้แต่ team มันหล่อ so เนาะ far tonight. Even in the loss of that first map, had some pretty good rounds, and now picks up another one for himself. จิตบอยสแกรี่ครูจอห์นแพดดี้คือตอนนี้คือปั้นไม่รู้ว่าฟอร์มเป็นไงจันเลยยังไม่อยากเอา So Team Secret right away, you know คือมัน that เก่ง the เลย KO's แต่ฟอร์ม on ตอนนี้ B, ไม่ the รู้ว่ะ Gecko's on A. And กาวิน that's ดูดิครับ the default so แกวิ far นหรือว่าสัม from T1. จอ360ถ้าซื้อตอนนี้คุ้มไหมคุ้มถ้าเรามีบัตเจ็ตก็ซื้อ Team Secret, they're trying to punish that setup a bit. เอางี้ทางเราก็หมดสิดีมาแจกวันนี้อ้าวเทน stable from T1 by pushing up. กูจะมีแชมป์in my mind damn I think He is going to be pushing DRX that for this year spot. Bit of pressure up on mid, but เจ้าทูเดย์ทำตรงไหนครับหรือไม่ได้ไหวจริง just เปิด yet. Dagger comes through, spots Jeremy still พี่เป็นนักแข่งเหรอ there. พี่เป็นสตรีมเมอร์ครับน้องชาย Very much on their hind heels. ลีกไทยตอนนี้ใครค่าตัวแพงสุด ตอนนี้ลีกไทยถ้าในประเทศไทยนะ I don't know if Secret's ถ้า gonna ไม่นับ feel ทารอน great นะไม่นับ about going แก๊ง to ทารอน A นะ here just because you saw that the KO was pulled out from B site for that 0 point, but they are just จอห์น going โอเซ to นแพงสุด deathball it for sure. That's not expected at all. Oh no. เพราะสัญ He's ญา just ล็อก gonna นาน hold it. He's just waiting, and now he's โอ้ย getting up ไม่ใช่ there, หลัง but he does not check the left, and that is going to punish him big พี่ time. ใช้กล้องของอะไรพี่ใช้ Canon Takes ครับ him down. Canon EOS M50 Now a chance here for Team ก็ Secret. They get โน the นอกกระ round ดุม out. จอห์นแพงสุด RP's got to push through a million smokes. They are going to hold on to ใช่ the อัน side นี้ as แพ้ well กับ as บ้าน they เลย possibly can as Excurate gets the fade away, Oh. picks up a second, and Team 1, the rest of them just on They're the still site. holding on. There are so many They're holding smokes. on. NB has to pull off a miracle here, 1v3, and it's not going to happen. T1 pick T1 up a ไม่ยอม huge อ่ะ round. Oh, That that'sแพงไหม 1,500 massive. I mean, Saya going down, it's unfortunate, but he จิต gets the job สแก done รี่ of holding PDC on to กระดุม time, and อี the กคนนึงเลือก wingman ยากแต่ sent คิดว่า out 4 คน by นี้ต้องมีอ่ะ Carpe actually buys so much time and gets กูเอา information, even กู gets อยากเอา stuck จอมากกว่า through. ใน I ของ believe it was against Jesse Bash. ไม่ได้ฝั่ง But นู้น most แต่ว่า importantly, Excurate, two clean ถ้าเอากระดุม double เป็นตัว kills, and สำรอง that นะ allows everyone else to just flood ใน the คอมพิว site เตอร์ under ถ้า the ด่านไหน smoke. ได้2ดูเอล The ก็ crossfire กระ is ดุม all อะ already set up. เอ็กวิเลต Because you know เขา that it's เขา just นำ coming อยู่ in เต from น one เอาก่อน side. ถ้าใครงงไม่ถึงวูติ้งไป ATK 68แล้วก็ดามโมช้าอ่ะพวกนี้มันมีแรปปิดทิกเกอร์บัคคอลิน You need 3 rounds, and the rounds have not been easy ที่ผมชื่อยา after ย this เพราะ half ผมอยา for ก the เรียน side of ตูด Team จั Secret. ส They've only picked up one. มันเกี่ยว Now เหี้ยอะไรวะ aggressive กูถามจริง from Saya player, and he's in อย่าลืม big อีกคน trouble. ชื่อ Just จัด gonna เหรอ chase down โอ้อันนี้ Excurate คือตัวตึงอันนี้ now. This guy has been such a team player. And โอ้ย he's มีเหร gonna อ hold อุ้ย on for แพงมากเท่าไหร่ saving อ่ะ his teammate's life. โอชิวดีครับ So we'll be able to get this plant ใช่ down. เกาเนอร์ใครเก่งกว่ากันเหรอก้อย At เกาเนอร์ Spike planted. That's a kill from the side of Envy as well. Rolling Thunder onto the back of the site, and now they can push and Wait, clear Eco? it out. Team Lucy? Secret looking to hold on to this one. Uh-oh. Yeah, good aftershock to push him back. You've got rifle upgrades on the side of Secret as well. That's one side, and V just has to try to Oh, hang that's on for clever. as long as possible. โอ้ย See this guy on the right, Borka. Izu, 1 HP! 1 HP. 1 HP T1. What the one fuck? stands for T1 Izu with 1 health, barely holding on to that one. Team Secret made และ that เป็นทริก really เกอร์เดี๋ยว interesting. นี้คู่แข่งเริ่มมา Nearly เรื่อยๆ pulled แล้ว off ครับ the ทูเอทีเค8 3,000 กว่าดัมโมนี่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ไม่แพงโอ้ Dude, what is that last shot by Izu? And this is the thing, you put him on some of these comfort agents that he's picked up on his พรุ่ง road นี้คือ swap 21ก็คือจะตบหัวกูเลยดิ swing around. ซูเปอร์แมนนะ I mean, sure, yeah, you might be suspecting ผม he's กูน่าจะหลุด rolling นะงั้นนะ C1, but and then he puts up rounds ไม่ like คือถ้า that. วันเกิดพรุ่งนี้ And that กู could จะ be แฮปมึง another พรุ่งนี้ clutch หรือ where เปล่า T1 think, all right, momentum's วัน back เกิด in วัน our นี้ pocket. เอ้ยเกิดพรุ่งนี้แต่กูแฮปวันนี้ They're มันก็ไม่ feeling ขัน confident ดิ enough that a push might be จริง coming ไหม out. It looks like a pop flash setup here for Saya player. กูก็รีบเหมือนกันรีบจบ2-0มา10 เฮิร์ตก็ 1,000 ต่างกันยังไงครับโอ้โห That's certainly going to push them back. ต่างกันยังไงเหรอมึงคิดสภาพแบบว่าคนแก่เดินกับเด็กวิ่งอ่ะ But decent amount committed to just มีคีย์บอร์ดแนะนำไหมครับของงบ100มีแล้วเป็นทิกเกอร์ just chilling, just waiting. Not going to go for a push just yet. Yeah, they had ตำแหน่งอะไรบ้างเหรอหมายความว่าไงครับเอฟเฟกต์มีสิทธิ์แข่งระดับโลกไหมก็มีสิทธิ์ครับไปแข่งในลีกได้เอฟเฟกต์
You're even hearing the early ใช่ไหม drone. 2014 เป็นแวนดอลไหมครับ There's a lot of early 2014 util มาถึงปีนี้เหรอ drawn out from Team Secret because of 24 your หรือเปล่า push out, because the reclears have to happen, so now it's a slower round guaranteed. And look at this triple 24 มี setup. สิทธิ์แต่ว่าเป็นเชลีป่ะ Oh, they're trying to push out. Saya is going to trade that one back. But got นี่จ้าใส่กางเกงในสีแดงกับผ้าคลุมซูเปอร์แมนนั่งสตรีมหน่อยครับ อีเจวันเกิดมีครับพรหน่อยไม่ได้ไปฉลองวันเกิดที่บ้านเลยครับอยู่มาเลยทำงานคนเดียวสู้ๆไม่เป็นไรเราทำงานตอนนี้เพื่ออนาคตที่ดีของเราเว้ยโอเคปะอีซู7 วันค่อยแฮป7 วันค่อยแฮปเฮ้ยผู้ยุนแต่ก็ดูเว้ยเขาถ่ายดีมากเลยผู้ยุนพี่คิดไงกับฟอร์มเย่เหรอไม่ไหวจริงเหรอตอนนี้สู้คนอื่นไม่ได้จริงฟอร์มเย่ไม่ไหวจริงตอนนี้ You did not, Borkov. การเล่นแข่งให้ NKT อยู่ครับตอนนี้ He was practically waiting for him to die. เฮ้ยบอกครับ 1v2 อ่ะไหนดูดิจะเล่นตัวอะไรไม่เป็นเลยเหรอจะเล่นจะเล่นเลนไม่เป็นเล่นโซวาไม่เป็น A little bit hit or miss. Nice timing here. He แป๊บนึงดูดิ hears them running in onto the site. 1v2 โอ้เว้ย they got it now Well, the half is done. Oh no! โอ้ปูตังกินาโมปูตังกินาโม Oh, that's just that's insult to injury. Yeah, man. yeah, I mean, they JJaz. were already mounting a huge comeback, but now you ไม่เอาพิมมี่เข้าทีมไทยเหรอ flipped by the ไม่เห็นผล edge งาน of อ่ะ the ดิ thrash. The เรา timing จะเอา was คน good เข้า for ทีม Borkov, ไทยได้ไง but วะถ้าไม่ instead เห็น he ผล just งาน gets basically just กูชอบปั้นนะ oh แต่ man. กูก็ไม่เอาเข้าเหมือนกันเพราะกูไม่เห็นผลงาน Wrapped around on the quick U-turn on the บังซัส track. อันจริงแล้วปูตัง Carpe, he's been taking his driving lessons with that. คือว่าทีมเราโหด fish. สุดรวมทั้ง4ลีกเหรอ ตอนนี้เลวิทาน Yeah, ว่ะ he โหด just สุด sees him. Target acquired, he says. พี่จันทำไมไม่ค่อยมีใครเล่นเลน่าเพราะว่าในแข่ง We haven't นะ seen that in a long เลน่า time. เป็นตัวที่ It's กระ been โปง an มาก absolutely ช่วยเพื่อน stressful ไม่ค่อยได้ season ครับ for ในแข่ง T1. มันเป็นตัวที่แบบว่าเห็นแก่ตัว They are ประมาณนั้น looking นะ happy. It feels like they're happy with ถ้าเรา what ไม่ they've คม coming จริง out on แบบว่า stage. เฟิร์สช็อตเราไม่คมจริงก็ And ไม่ you ค่อย can มีใครเล่นกัน see the แผ่นรอง nerves เมาส์ starting to 1 get ถึ to ง 2,000หรอ Secret. ไม่มีเลย I ครับ don't think I've จัน seen ไม่ค่อยรู้เรื่อง Warriors แผ่นรอง that เมาส์อะ worried in a long time, win or เรา lose. สามารถเปลี่ยนรหัสที่ล็อกอิน Facebook ให้เป็นไลออดได้ไหมครับไม่ชัวร์เหมือนกันครับ First map was rough. They didn't look like เล they น่า were มันจะมีคน playing หนึ่ง the เล่น way คนหนึ่ง they ชอบเล่นอยู่ prepared ตัว for โหด that ๆปะ Lotus. เลน่า And then you come into this map and things are just going so well. พี่ I เย mean, เก่งไหมเยเก่งเลยตับเลยอะสมัยเก่าอะ streaming flying colors and T1 had no ตอนมัน chance. กด They เชม were เบอร์นะเชฟก่อนเชม totally เบอร์เลยแบบ down in the dirt. It was 8-1 at รู้ one สึกไงครับ point. เซนตอนนี้ And then all of a sudden, การเล่น you know, จิต a บ little อย bit of a คู comeback เลฟ against PTC the เหรอ T1. They get a pistol round เอ้ย as well. A เลฟ couple rounds, and เล then ฟเลย all ว่ะ of a sudden the team of แต่โล Team มัน Secret ซ้ำ is ว่ะ falling apart a bit. เลฟตัว Yeah, คัด I mean, แต่ technically การ on เด็ดกูไม่ paper, เอา this is another การ round เด็ด you're supposed to lose. ชอบเบา That's เย a อะ 10-9. The past 2 rounds absolutely ในความวิจารณ์ไม่สถิไม่เขาเรียกว่าไม่คงที่ so อ่ะการ T1 all the momentum both in and out of the game สำหรับจัดนะ on their side, and that's given them the freedom to มันเหมือนใครวะ absolutely change up their defaults เหมื as อน well. Yeah. Right, you're gonna leave mid open now. เหมือน If I'm August, หมีสมัยก่อนอะจำได้ปะตอนหมีเดบิวต์ don't get เดบิวต์เสีย crazy with it. เฮ้ยยังได้เหรอ It is going to be a trade at the end of the day, but that Saya player taken down Jeremy. แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะ ตอนนี้อาจจะไหวแล้วแบบว่าเสถียรแล้วก็ไม่รู้อะต้องรอดูแข่ง NKT อ่ะ Yeah, but that แต่พี่ชายเพิ่งมามิลกี้สวัสดีครับ able to staying alive. That means market control not given over. So this B-head doesn't ต้น feel ตา that คุณน้าสวัส great. ดีครับไม่ได้คุยกันเลย You're สบายดี scouting ไหม with the drone, but you don't have any smokes to พี่ก้าว cover market. So yeah, you're เขา gonna have to เก่ง use อะ that เก่ง shrouded step. ประสบการณ์เยอะแต่สู้ Still not quite here. รีเฟกวัยรุ่นไม่ไหววะ Retakes finally gives them a little bit of closure. ผู้ชายต้องว่าวเยอะอยู่แล้วปกติจัด As the plan is coming down, that's great, not great though. As เฮ้ย Secret are holding on ทิ to ม the ตี้ site. T1 getting it melee range. ไอ้สัส They can't get through. ตอนนี้มีเป็นเลเวลท่าเราเล่นมาเอ้ยมาเพราะมีเป็นเลเวลท่าร้อน Very, very เชียร์ใคร fast เชียร์ใคร backup right around the pillar. ลุงไหน That's all it was, right? Because Izu เพราะว่ามึง great เอฟ timing เอมีใคร there, มี but ฝีมือ you พอ know เป็น that ระดับ you โล have กไหม the stinger. It's close to ก็ range. มี Jesse สองคน Bash เคย goes ไป for the มาแล้ว running อะ gun, and then the และอีกคนหนึง immediate ที่ swing กูว่า up ค for น the ได้ trade ไปก็คือ from his teammates. The calls are clean on that round. มันก็คนมันก็เก่งอะไม่ใช่กี่คนหนึ่งอะมันก็เก่งอะ Everyone on both team knew มันก็ what Secret had เก่ง to ทุ do. กค You น had to go into B. You had to creep in. The cyber cage meant that you were already in the พี่เอ็ม site. พี่ตาล It was just a pure firefight. Yeah. I mean, at the end of the day, ไอเลฟมันก็โหด the day hasn't ended just yet. Saya trying to get in there, Player trying to โห get ดทุกคน aggressive to see if they were going to push into มี titles. เมาส์อะไรไม่ถึง Does พัน not แนะนำ happen. ไหมเหรอประมาณ Now พัน the อะ showstopper doesn't get any value. G102 Team Secret ครับ just waiting. ลีกไทยเปิดวันไหนครับ น่าจะเดือนหน้าครับ But it เดือน sets หน้า Izu up very far out. เดซี่สวัสดี Unfortunately, ครั only as บ a classic Azeri สบายดีไหม punch now finally been broken เย่ again อายุเท่าไหร่เหรอ on เอง T1. 24ป่ะ
because that could have been a position to hold with a จิต different บอย weapon. ซูชิ Maybe บอย even something จอห์น like พี a ซี Spectre. ซีสแกลี่จิตบอยซู Now ชิบ too อย many angles, โอ้ too much range. น่า bro I think have to I respect still it. take จอห์นพี Point ซีซี secret. สแกลี่ Very- จิต Okay, so any Cool. สำหรับ area ตัด that ร้าน the นี้ก็คือ showstopper could have cleared, they want to re-clear it, right? They want to make แต่ sure ก่อน no ซูชิ alerts. โหดสัส Doesn't matter the Rays Omen, doesn't matter who it is. You just want to make sure that nobody's here. But during all of this, 25 Saya has now alerted down out to be main. It allows everybody to rotate. I mean, the read on the map is ใช่จะให้ perfect จอ for ห์น T1. จอห์นแบบ fire power It คือดีจริงเลย absolutely is, จอห์น and- ไม่อินเซนอะ I mean, he's going to be way behind them. Team Secret forced to push on an A, but T1 are just ready for it. They don't quite have the firepower, but let's see. A couple of spams through the smoke. Going to get some really nice damage 30 onto seconds Jeremy left. already. JJaz I เอ็ mean, ม better Team than Secret, Flash they เอ็มแดม could บร rotate still if they wanted to fight the load man พี่ว่า behind. อายุเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าแก่ในวงการ Trap อีสปอร์ต wire. อ่ะ No command as 30 ครับ Next here with the Guardian. He's ประ got มาณ so ยี่ much help as 28 well. 29 เริ่มแล้วนะ เริ่มเขาเรียกว่าแก่แล้วอะ Cleaning them up as Team Secret. Forkham, he's reloading. 30 คือแก่เลย Oh, and he's not going to get it done. Just Damn. gets shot in the head by the 50 บาท classic. 50กลับ Thrifty coming out from T1 now. It almost feels ผู้ like ฟังงบ Secret 1,000 หน่อยอะไม่มีเลยครับ second ผู้ guessed ฟังงบ 1,000 themselves. And the desk talked about this. Hi We ดู saw อิน that โบลิ่ง on สวัสดี Lotus ค as รับ well. เอ็น So you เจ see the เอ็น trap เจ being คือแบบ broken ไม่คือตามหลัง over มันก็ by แก่ B, แต่มันคือแบบ and you เชี่ย know, โหด okay, somebody's pushed out. You แก่ don't แบบ know how many. โห So ดอะ obviously that's the scary กด part. เหล็ก And 10 you were ข้อ thinking, มันมี I 9 mean, you ข้อ gotta ไม่ใช่เหรอ imagine ไอ้ the เหี้ย logic here is มึงไหวไม่ it's ได้ a สัตว์ thrifty, so it's got to be multiple people. So A's got to be weaker. เป็นเล่นคู่ต่อไปครับน้องพี่อยู่ดีครับผม The moment you hit a wall, จัดแก่ right, กลัว with แก่ the แล้ว smokes and the classic spams, you're thinking, ให้ look, ไป do we go เอีย in? บัตร Do we เออ not? ให้ Do ไป we เอ have เคีย to บั wait ตร for อะไรนะ util? Running out of time, you don't know how close the flank is, and the panic just gets to him. จัดเคยดูเกินนี่ Yeah, they did not เก handle มมิ่ง that ไหมคืออะไรอ่ะ situation ไม่รู้ very จัก well, and อ๋อแกรน T1 พาเกมมิ่ง are right ใช่ไหม back on the board. บนทิกตอกเปล่า Team วะ Secret still in the lead. รอที่เจแจ๊เป็นแชมป์โล See ก if they can close this one out Sa one and give nữa. themselves a second life on that next map, or if T1 is just going to close it out. คิดว่าใครเล่นเลสโหดสุดในไทยเหรอ Being used เล here สโหด towards สุด B. เหรอ I วะใคร mean, วะ T1 should expect a bit of a push at this point, but Team Secret are certainly taking their time. They might not even commit to it. Yeah, so Secret now trying to play with the clock a bit more. ไม่พี่จะกี่บาท 1,200 ครับ Being able จ to อน actually get โอ้ย into เล B, จอน so they still วอล see จิ the จอน 0 ได้ไหม point over by B. You know Le that it Forcy. hasn't been a rotate out, and there hasn't been any น้องจริงคนไทย strong push out of A 300% either. So overall map control still in favor of Secret. เคยคุยกับกอร์เวเนอร์กับแบรนด์ไม่เคยคุยกับกอร์เวเนอร์ยังไม่เคยเจอแบรนด์ over by A main. กระดุมก็เลยโดด Borkham has no idea. He's gonna พี่ get the ว่า right อายุ round ไม่ here. ผลกับ Borkham โพลิ just เฟกอะไรอย่าง not งี้ไม่มี gonna ครับ break away. That's a free kill for him, and งั้นวันนี้ now จะต้องเล่นเลส expecting เลน่าได้ more, เก่งที่สุด but ใน there's โลก nobody else เจแจ๊ there. ดีกว่า This is actually coming into A. Spike down And A. Team Secret take 2 for 1 in that trade, so they might be able to get this plant down. ไมฟรีเลสเหรอ But the แด rotation ม is coming in from T1. MW มังกรโดดเด่นพอๆกับจิตบ้าง โอ้ยกับทุกคนเลยครับ MW สมัยนั้นคือ But it's a fair 3v3. โหดทั้งแก๊ง Rolling Thunder to push out as well, right before the เฮ้ 0 ย point. It does hit 2 people. Are โอ้ they ว้า Aussie. That pop flash just saved เรื่องหลังพูดไทยได้เหรอ everybody's พูดได้ life back there. Everybody. And now NTT is alone. He's not going to hold on to it in T1. They're playing with the hearts of Team Secret, and they are staying in this one. Oh, what เล่น an ดี absolute. That's the true ตอนนี้ curveball. การเน็ต Get อยู่ Phoenix out of here, 'cause NKT ครับ You don't expect that. You're stuck there. ถ้าซื้อขายแล้ว He หา just ว่าโล flashes ผิดไหม literally everyone เอ to stay อ alive. ไม่รู้ว่ามันมีกฎในไลน์ออนหรือเปล่า แต่ถ้าได้พี่จักรก็ไม่แนะ And นำนะ Saya actually quickly anti it despite being อันต stunned. ราย I mean, oh man. วันนี้ไม่บิงโกไหมมี Holy. You gotta imagine the fear that struck Secret when they saw that flash floating through the air on that ยังไม่ underhand. มี You're เลย like, เนี่ยเอ้ยมี well, อิว this มี is บ้าอะไร over มี now. ครับ Yeah. I mean, it felt like a done deal. เฮ้ย They น่าจะ knew ได้การนี้ everybody เรา on มา T1 แพ้ had มีสิท rotated ธิ์นะ over. They used the rolling thunder. One T1 victory is มี in ยัง such วะ a ยัง rough spot, but then you get a dizzy in the face. แล้ว and มี then กฎ you ห้าม get a ซื้อ pop flash as you're trying to clear out the ห้าม back of ห้าม the ซื้อ site, ขาย and it's แล้วมีกฎอยู่นะ it's terrifying that they were not able to get that job done. คน And สุด now ไปไหนครับ Team สุด Secret ก็ตอนนี้อยู่เลยวะ not on a buy round. ล่าสุด NKT เหมือนกัน Push ปะวะ coming through mid. สุดก็ NKT And แต่ไปเล่น T1 ฮาร์ดรอนมีแบบไหน backing บ้าง off, เหรอ just waiting for the actual push to come in. Yeah, but you're not expecting the backside to be filled like this. You คือ expect it เอา to be งี้นะ empty ถ้า after that kind of push into market.
เราเห็นอเซนนะ Just the เตรียมตัวแพ้เลย slightly ทารอน unpredictable positioningพูด from แค่นี้ G1 that once again
แมปที่คงมีให้เดาว่า trying to go for the running guns. They wanted to push into the side and obscure it. The spray with the vandal. ถ้าแบนแมป Just Jesse. เป็นไปได้แบนโลตัส Yeah, you could tell he had no idea they were going to be there. And, เราแบน you know, didn't have the firepower to take him out immediately. Gives a chance to execute it, and he gets the job done. So now T1 tie it สำหรับ up. Paper Remember, Rex this map was เราเลือก 8-1 in favor of Team Secret. Yes. ไม่ไอซ์บ็อกก็ I mean, regardless of sides, etc., etc. I mean, this has been an absolute comeback so far ไม่ for ไอซ์บ็อกก็ T1. Obviously, we have to wait and see if they can close it out. ไม่ไอซ์บ็อกก็บ่าย Second timeout now being used before it's too late by Coach แบน Warburst. วีสแบน The new assistant coach on the side of Secret Dummy as well. See if they can make the magic happen. Because I think all the prep that you've done, it's out the window, right? T1 CFLs have been very different from what we've seen in the past. We only had one piece of tape anyway. สมมุติเราเลือกไอบ็อก So แบ it's น not วี going ส to แบน apply บ่าย for too long. You have to figure out แล้ the ว reads ก็ from here แบบ on สุดท้ายเหลืออะไร out. วะ But it's not like T1's been using the same default util every round, right? The 0 points, the dizzies, they've been coming out at different positions, different timings. And more than anything, Excurit has been ไม่ bouncing around this แบน map โลตัส with แบ the นอา cypher เซน setups. พิก It's almost เหลื rarely อส going ปิ to ด be, แมป actually. 3 แมปสปิด And that's usually where you expect it. And I think that's partly what's throwing กู Secret ว่า off. ก็ They're น่าจะ trying เป็น to 3 แมป play so คือ cautiously into B, and then it's just เอ่ empty. อ So it's empty. เมื่อกี้ And บาย it feels like slowly but surely T1 coming back in this แล้ว map ก็ have made it look more เมื่อกี้ like กูพูดอะไรไปวะ what บาย we กับอะไร saw นะ on Lotus, where Team Secret were a little bit lost and T1 were บาย getting กับ these very nice Icebox reads, very nice plays. แล้วก็สปิดบายไอบ็อก It's สปิด not good news for Team Secret on the ให้ first เดา map. But hopefully บาย Warburst ไอบ็อก can สปิด kinda แล้วก็บาย calm ซั them นเซ็ต down, say, okay, บายซันเซ็ต it's essentially, you know, you just reset. Pretend the beginning of the map didn't happen. It's 11-11. Just get 2 rounds. บ่อยไปไหนนะครับทารอนไหมบ่อยอยู่ทารอนครับบ่อยอยู่ทารอน It's over. So just จริงๆมีแพลนเล่นเกมออฟไลน์บ้างไหมครับเนื้อเรื่องเหรอ play your game, and maybe they can get it back. But Saya, ตั้ม and that's a kill โซฟี starting off for the side of T1. Yeah, he was standing a bit wide on that box. ก็ too, จะ so a เค bit ยลองเล่นแล้ว hard แต่ to ไม่ใช่ read ทาง the บนลิ spray ง coming in from คือ Excurit. จะใช้ And this wasn't even ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ the reads from ของจริง T1. ๆของ It ผม was ไม่ a bit ใช่ of a เข้า safety เกต valve more เข้า than สปอนได้ anything, but they were always prepped for the retake. And here they come now. The pop blast coming out, and God Rossi damn gonna clear out T1 the site. Not a lot of hope. It is a Oh flawless shit wait on what this round. Flawless right after retake? Team Secret took the timeout. And even on that retake, just look at the positioning, right? I mean, you have Saya hanging far back with the op, just saying, okay, since we're funneling into short, if they're pushing all the way through rally, I'll just hold that, so we don't get wrapped around. You guys just make sure you only have to worry about มี 2 อะไรไหม angles. You got 4 มีผล people, เลยไหม 2 and กับ 2 ทั้งสองทีม split. ใครแพ้ก็ตกรอบครับ RP then แค่นั้นเลย waits กลับบ้าน around. I mean, it's just a step-by-step retake, perfectly done by T1. And Secret, I mean, listen, after the timeout, I don't mind the death ball into A. I think it's a good read ใน after พวก all นี้ the แข่งมี trouble ขาย you've ที่ไหน had บ้าง trying พี่ to จัน go ไม่รู้ slow เหมือนกัน into เลยว่ะ B. ในไทยมีเปล่าพี่จันก็ไม่ชัวร์ But just, you know, one extra trap wire in the op. พอเตะเกมบ่อยแล้วพี่ Shuts กูยังไม่ down เอา the จริง speed. Yeah, Saya just in that position, gets the first kill, and takes a lot of the wind out of the sails of อันนี้ Team เขาแต่ Secret's แข่งที่ push. เกาหลี Now ค they're รับ coming เกา in หลี once again. Pretty aggressively. Saya's going to get a cage in the base, and now has to get out of there after being spotted. NDG trying to push through his own piece, but he gets taken out. Izu picks up 2. Jesse with the Hunter's Fury gonna pick up a kill, picks up 2 himself. Wait, Jesse Walsh, what the Trades fuck? 1 for 1 on the site. A chance here for Team Secret. Damn, Rossi, GG's, bro. He hits the shot. Bro's and he has overheating been so but it's clean GG's today. เฮ้ยรีเควสซองไม่รีเควสซองนะเซมิคือได้ช่วงดูแข่งอะ And there it is. The No stack, way, the they actually did a 2v1, comeback. T1 pull off the comeback victory on the second map. They take today's series 2-0. Wait what Don't let it be fooled. This is an upset. Absolutely. I mean, sure, I predicted it, นำมา but แพ้ I ของ would จริ say งไอ้ this is สั an ตว์ upset because Secret has been looking quite consistent. Yes, they have weaknesses, but they've looked consistent. Their prep has always been impressive. Meanwhile, T1, they looked No absolutely lost fucking in themselves. way. I mean, this, บอกไป it แล้ว has ไม่ to be เท่าไหร่ teary-eyed ของที่ for 8 T1 fans อ๋อ because นั่นป่าถึงเฉย the ๆเหี้ย potential was there, but you rarely saw it, even in the นำมา match แพ้ wins that you barely got throughout the stage to get here to แพ้แบบ playoffs. ตัวเอ It ง always looked like you were getting by the skin of your teeth. And มี now วัน you're วีทรีแล้วเหรอ playing some ใช่เหรอ defense. You're playing good backup. The rotations มันไม่ are ใช่วันวี there. ทูเหรอวะ The trades are good. The clutches remain. This is what people wanted to see at the beginning of the stage from T1. Yeah, I mean, like you said, definitely an upset. Not ชื่อ the นายที team ของ that จริ I ง think on paper should have been favored to take this one. แกไม่รอแน่ไก่แดกย่างกูจะรอดู Making some big strides in the last couple of weeks to really begin to play okay, one like with you, they okay. expected.
from this team. They finally get it done here in playoffs. They take the 2-0 victory. Let's go over to the desk to break down this series. Oh my gosh, T1 นายชากินคืออันนี้มึงชื่อจริงมึงไม่ได้กูถามจริง so many rounds แต่เขาถามคือแม่งเวอร์จริงว่ะกูต่อไอเชียอะไรครับ it was going to go. กูไปเอาธงกูแบบ lost my chair at อันนี้ครั้งแรกบ้านที่ทารันเจอเป็นมาเล็กน่าจับปะ This was so insane because Team Secret were doing หรือว่าเคยเจอวะ first half. They were. I mean, you look at the scoreline. โอ้ยฮีทมีไหมไม่มี It was utter dominance. It was ไม่เท่าที่ดูมาไม่มี every single piece of util. ที่เตรียมชิชชู่ยังเอามาทำน้ำตาพวกมึงอ่ะที่เชียร์เป็นปาเล็กอ่ะหยอกชุดเก่าอ่ะเคยแต่ปีนี้ยังไม่เคยอันนี้ครั้งแรกทำชุดใหม่ แนวตั้งแถวสองจากซ้ายไม่มีวันบินแล้วลุ้นแถวอื่นเอาแนวตั้งจากแถวสองไม่มีลุ้นไปลุ้นแถวอื่นดีกว่าไอเด็กเฮียรอเลยกูจะบิงโกก็บิงโกแถวนี้หรอวันนี้มึงรอเลยอีสัตว์มึงรออะไรได้อีกอ่ะกูจะบิงโกก็บิงโกแถวนี้แล้วนะThere were rounds where T1 gets good reads or good safety plan B plays that actually just kind of work out incredibly well for them. It was a 9-3. ลาคุณแต่วันนี้ขอเป็นเล็กชิววันนี้ใครจะเชียร์อะไรจะพูดมาตลอดคู่ไหนใครจะเชียร์อะไรก็เชียร์แต่ก็เราจะไม่ตบตีกันเองโอเคปะเราบัฟเอาขำๆเหมือนดูกีฬาโอเคปะเกมจบเราจบโอเคนะบิงโกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะพี่ตั๊ดบิงแตกแจกตูดฮะจานหมูปิ้งข้าวเหนียวอร่อยมากไม่จบใส่ต่อเฮ้ยทีมเอไปแล้วนี่หว่าอันนี้ก็มีแล้วนี่อันนี้ไม่มี Yeah, I mean, I think T1 overall did have good calls, but I'm right there with you. This was a lot of minor mistakes, little misreads, little just not checking this side, not doing this right. แต่จริงเหรอ just peeking into a site, drive. เกมจบเราเจอกันหลังงานแบบวัยรุ่นบราซิล Do you know what's in the bag? And it all What's up, man? just continues to What you doing, bro? over and over again. And Utility Q คือไงพี่ตาแบบว่าตายเพราะสกิลครับ They're going to be kicking themselves over for quite some ตายเพ time ราะสกิล because I agree. I think that T1, while they played well, I think that they had good preparation. แต่เจิมไก่ยังว่ากูเจิมผิดนี่ว่าคู่เนี้ย But a lot of these rounds were in Secret's hands, and they ultimately dropped the ball. I'm gonna need my comfort win here. ตัดเจิมโอ้ไม่ได้กาคนนานตัดเจิมอีสัตว์ Through the thin veil of Asarai's prediction and know that this was not a prophecy. This was merely Filipino bias. It was indeed. ร้านนี้ต้องรอ6 โมงไหมคุณจัดหรือต่อเลยเดี๋ยวต่อเลยครับต่อเลยเขาจะแข่งต่อเลยครับทำไมเกมจบพวกเขาพากันปิดเสียงนะครับไม่ความว่าไงครับนานไปประมาณ15 นาทีไม่45 นาทีไม่คือ Utility Q แต่ไม่นับอันติครับบอกว่าเป็นมอลลี่อะไรอย่างงี้ไม่นับอันติอันติมันโกงเกินอันติมันทำมาเพื่อฆ่าโดยเฉพาะไงพี่จัสตินบาร์บี้ด้วยว้าวเธอดูไหมมาดูเด็กกันน่าดูเลยครับเดี๋ยวดูเหมือนกันแถว2มันมีลุ้นว่าจัดI know you love me I know you care เฮ้ยแต่กูว่ากูร้องให้กูร้องกูน่าจะได้อยู่นะเว้ยบอกว่าน่าจะร้องพอเลยนะ I know you love me I know you care just shout whenever and I'll be there พอปะเฮียให้กูร้องกูว่าหล่อได้เหรอเว้ยอย่าให้กูเปิดคอนเสิร์ตกูจริงทำไมโลโก้พิเตอร์มันทาร์ฟอร์เมอร์เลยอ่ะมึงก็ผมตีมุ้งไพร์ถ้าเรารออัดเอ็กซ์พีอยู่เปิดคอนจับทีมดีบอกอ่ะ Stage 2 No Prince No Team Secret กูปวดขี้หวัดจัสทำไงดีวะจะแข่งละกูไม่กล้าบอกอเล็กอ่านไว้แล้วมาแข่งเจอพวกกูเดี๋ยวพวกกูรีบจบให้ No. Somebody was Iron. Optimum Prime. Somebody fluctuated between. We might be the first ones to say there.
All right. โอ้ตังนี้แล้วมอ Yeah, it was more of like, there was a little up and down over here, but you guys are sitting เล comfortably. นไม่เคยดีไปไหนหรอแอดปาร์ตหรอเดี๋ยวดูให้ Wow, yeah. That's carries a lot less weight to it. I mean, วันนี้เมกาใช่ป่ะทันรอเซนใช่ไหมวันนี้ both teams are just absolutely criminal. เลฟแข่งกี่ทีหรอพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ วันนี้มีคู่เดียวเหรอไม่กล้าเซนเจอร์ฟูเลียถ้าสมมติเซนชนะมีสิทธิ์ดีป่าวะ3-3คือต้องหวังว่า G2 แพ้แล้วก็ NRG แพ้แล้วเราชนะจ้าสวัสดีครับให้ไฮสวัสดีครับผม 11 post plants. I mean, for T1, but ดูไหมอ่ะคือมันก็มีความหวังที่จะเป็นไปได้ว่าเรามีสิทธิ์ใช่ปะแต่เราจะมีสิทธิ์ต่อเมื่อเราชนะแล้วก็ It was pretty darn incredible. Yes, not the cleanest rounds. แล้วก็ maybe some mistakes on Team Secret side as well. แล้วก็อะไรวะ On the second half, แล้วก็ทีมอื่นแพ้ from T1 to get some of these reads, to have some of these safety plans, or for Saya player to really push. นี่ครับมาดูครั้งแรกพี่ชื่ออะไรครับ Rossi and timing with some of these pop flashes to really save the team. พร้อมร้าน500หรือ 5,000 brought T1 over. ซิลิกูอ่าน500ไอ้คิดซิลิโกกูเลยฝากอะไรคู่สอบคู่มือคอสเพย์เอเจนต์เพื่อเราอยากคอสเพย์เป็นเอเจนต์ตัวไหนโมสบายดีไหมทำไมจะไม่ดูภาคไทยครับภาคฝรั่งมันภาคมันกว่าแล้วก็ฝึกภาษาด้วยครับถ้าเราเป็นประเด็นที่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยไหมอร่อยคู่เลฟจะดูไหมอ่ะเลฟเจออะไรเอเนอร์จีอ่ะเลฟเจอครูอ่ะอาจจะไม่ได้ดูอ่ะเอเนอร์จีฮันเดตีวันนี้น่าดูซิริอมโดจริงเฮียเซนว่าซาโบแมตช์เลนี่หรือจัดลงเปลี่ยนบทไหมครับพี่ชายได้คำน้องชายเดี๋ยวรอให้มันเริ่มก่อนเกมมันยังไม่เริ่มเลยถ้าเงินพิจารณาที่เหลือไปถ้าทานลองเสมอให้11,000เสมอเฮียอะไรกูถามจริงมันมีหรออันนี้นี่ไอ้นี่ตีเรียเลยถ้าทานลองเสมอแต่ว่าบิงแถว2กี่โมงบิงแถว2ก็ทุ่มหนึ่งอะเนี่ย2-0ตอนไทยยังไม่เคยดูแล้วทางตอนทีมไทยจะชนะได้ไงวะโอ้โหกูดูแต่ก่อนกูดูแต่ตั้งแต่มันมีความเลี้ยนและความปัญญาอ่อนในนั้นกูก็ไม่ดูแล้วจัสรู้บัฟสกินใหม่ยังแล้วเขาแก้ยังเขาแก้แล้วครับน่าแก้แล้วนะแต่จะไม่ได้ต่างจากกูถ้าทำมันชนะแปลกๆแต่เป็นไงบ้างเมื่อวานโลตัสเป็นไงบ้างนะครับ Goes outside for sure fuck man we lost every game bro yesterday GG bro ใจลึกๆเชียร์ทีมไรทารอนดูพี่แล้วแสบตาทำไมใส่แว่นดำน้องชายทีมแพ้ไปไหนต่อตกรอบครับแถว2น่าดูโทน่ารอดูกันก็วันนี้แหละผู้น่าเชียร์อะไรครับทารอนครับทารอนจะอยู่ทารอนแล้วตั้งอยู่ไหนทารอนผมอยู่แพ้ศาสตร์นานแล้วขอคำแนะนำขึ้นได้หน่อยเหรออยากกดโซโล่ครับคุณน่ากี่โมงเดี๋ยวเริ่มละประมาณ10 นาทีน่าจะเริ่ม 10-15 นาทีอะbring a little bit of that energy back. But for now, unfortunately, that is it for Team Secret and for T1. Their journey continues, and I think that's so important, especially here on this specific stage. We will be leaving you with a on-stage interview with Jen and somebody from T1. In the meantime, we're gonna take a little bit of a break. So Jen, take it away. Thank you guys and welcome back to the stage. I am currently joined by T1's X-Secret after their 2-0 victory against Team Secret. Now, congratulations, God damn. X-Secret. Guys knocked Team Secret God out. damn. Now you advance to the next round of the playoffs. Now, first things first, what do you think of how today went down? ที่นี่ไอ้ที่โค้ชของทารอนพูดตัดพอครับพูดเลยวะ I think when we played Team Secret before, our communication is so calm, even though it's like there's a lot of chaotic situation. But last time we played, but this time more like, okay, we can go. Okay, let's go, guys. Like more like we control the tempo and some stuff. So I think
because of that way, so everyone not gonna feel like pressure, then we can like execute very well. That's one of the things that Saya mentioned is that the comms get sometimes overcrowded, but then you taking that IGL role, the calls are more brief, down to the point. So I just want to ask you, how does that change kind of affect how you perform and how the team performs? For my performance, I think it slightly affect me for a while at the first because I need to talk a lot, right? Like, can you go here? Can you guys ready? Like, I need to make everyone in the same page. Yeah. That's the hardest part as the IGL. So, but after that, I'm trying to make it a balance, try to find a balance with my coach and analyze and some stuff. And then right now I think we're going into that direction. So for now, I think should be I'm still fine for. So when it comes to who's doing what, are you making 90% of the calls or are people usually for example usually I'm more like the pre-plan call. For example, we're going to the next round. Okay, guys, we're gonna do this, and then sometimes in the mid round they can help me with the adjust. Oh, Kevin, we cannot do this. They something. Okay, let's go back, something like that. Okay, so it's going smoothly, right? As we can say, we can see in the results. How's your wrist, by the way? Oh, my wrist is really good now because I attend the physical therapy a lot of times, and then I can feel right now it feels like normal, so it doesn't matter anymore. Yes. It really showed. Today you were like. ไอ้เหี้ยนี่คือมันพูดเหมือนเจสันเลยเหี้ยพูดเหมือนกันเลยสองคนเนี้ย But T1 though, a lot of ใช่คนนี้พี่เจสันครับใช่พี่ฟอร์เซเคน are winning some of the rounds. It's very risky and unpredictable. So what are your thoughts on winning's good. Winning rounds are good, but พี่น้องพูดเหมือนกันเป๊ะเลยเหี้ย having that risk or having the dangerous place. I think that's the surprise element that I think every team should have because if you play to textbook, it's easy to read. So that's why sometimes when let's say like PRX W gaming, right? Let's say if we play W gaming, like play chaotic, unpredictable, is even from pure perspective, it's gonna like so resolved, but that's the winning chance for us. Okay, all right, it's the risk you gotta take. All right. Next up, Genji. So what's your mindset? Going into the matchup, and also how would you prep? What would the preparation look like? I think I'm really interested to play Genji because Genji coach and head coach right now is I play with them before. It's like my Hyung in before games, not here. So it's really fun to meet them again. And then of course we're gonna show you a better performance. All right. Congratulations once again. ก็เขาถามตั้งแต่แรกเลยว่าแต่ก่อนคุณดูไม่เนียบขนาดนี้ทำไมวันนี้มาดูเนียบจังก็เลยบอกว่าเราเนียบขึ้นเพราะว่าตอนเราคอเกมเนี่ยแต่ก่อนเราพูดไม่รู้เรื่องกันเราพูดทุกอย่างเราพูดอะไรที่ไม่จำเป็นเราก็พูดแต่ตอนนี้เรารู้สึกใจเย็นขึ้นเราพูดอะไรที่จำเป็นเราคอมอะไรที่จำเป็นทุกอย่างมันก็เลยดูคลีนขึ้นส่วนเขาถามต่อว่าการที่คุณได้เป็น IGL เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเกมคุณขนาดไหนเขาบอกว่าส่งผลกระทบมากเพราะว่าผมต้องคิดด้วยผมต้องพูดด้วยผมต้องสั่งให้ทุกคนแบบว่ามีความคิดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ต้องเล่นไปด้วยทำให้ performance ผมมันดรอปแต่ก็ผมก็เริ่มชินอยู่ครับน่ารักว่ะกูเงียนเลยไอ้ฟอสทำดีๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ดราม่าอีกเหรอเหี้ยเนี่ยแต่นั่นแหละครับผมก็รู้สึกว่าผมกำลังใช้เวลากับมันอยู่แต่ก็เริ่มดีขึ้นครับผมแล้วก็ถามเรื่องข้อมือเหมือนว่า Accurate มีปัญหาข้อมือมั้งเป็นไรไม่รู้แต่Accurateบอกว่าดีขึ้นแล้วข้อมือรู้สึกดีขึ้นแล้วไปแบบว่าไปบำบัดมาก็โอเคดีขึ้นแล้วสุดท้ายนี้ก็ถามอะไรอยู่วะถามถึงเล่นเจนจีเกมหน้าคุณเจอเจนจีคุณรู้สึกไงก็บอกว่าผมตื่นเต้นครับผมเคยเล่นกับโค้ชเจนจีมาก่อนในนานละแล้วผมก็ตื่นเต้นที่ได้เจอเจนจีครับผมนั่นแหละในคร่าวๆในสัมภาษณ์พี่จัดดูเคยสัมภาษณ์หรือดูผู้หญิงชักเยอะก็แบบนี้แหละเมื่อไหร่ไก่จะมาสั่งไก่ตั้งนานแล้วแปลกๆพี่จะฝึกภาษาทำไมครับก็พูดได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอก็ใช่ครับแต่ถ้าเราไม่พยายามที่จะพัฒนาขึ้นในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วอะสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะกางในสิ่งนั้นเองครับผมถ้าเราคิดว่าเรารู้ทุกอย่างนี่ที่โดเนทหรือที่ปลดปล่อยความโรคจิตจากใต้สำนึก KEK กูก็ว่างั้นเลยเฮียใช่ครับใครแพ้ตกรอบเลยครับผมตัวนี้ Red Bull gives you wings ป้าเปิดแทงยังวะช่องหลับเปิดยังเอาเปิดละโอเคเดี๋ยวกูเปิดบ้างบุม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 YouTube ใครมาใหม่ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กันหน่อยนะเราอีก40คนจะ200ไลค์ละช่วยหน่อยก่อนทารอนจะแข่งคนละไม้คนละมือเรามี900คน
ผมจะสตาร์ทโพลก่อนทารอน VF PRX ทารอน PRX そして今大きな夢の実現に挑戦しています重生価値観と世界を文化芸術スポーツでつなぐ私たちが愛する立川を世界に愛される都市立川と世界をつなぐタチヒグループ VF PRX หมดวันทารอน PRX อ่ะ undefeated อ๋อฮะ no undefeated อ๋อฮะ who do you like the most in Talon Cruise พี่จัดเล่นเซนดีแค่เท่าไหร่พี่จัดมินเล่น 1,600.2 ครับกดยากอะพี่ทำให้ปุ่มกดง่ายๆหน่อยเดี๋ยวกูไปบอก CEO ทารอนให้ CEO YouTube ให้กล้าแดมเหมือนกูต้องใส่แว่นดำเหรอสัตว์พี่จัดมีคนบอกว่าฟรอนน้อยใจอะฟรอนน้อยใจอะไรวะเจแจ๊พูดภาษาญี่ปุ่นเหรอกูดูเมนะแต่กูพูดไม่ได้อย่างนี้กูอ่านแต่ซับไปเฮียอุ้ยแชทเห็นยังว่าแชทเห็นไอ้นี่ยังด้วยเลยยังไงครับนี่ครับไอ้เมะกำลังจะออกอ่ะปีเนี้ยไอ้เดือนเนี้ยนี่ครับนี่โดเนทลิงก์บอทนี่ครับกำลังจะขึ้น just trust me you'll be fine อะไรวะเดือนนี้ My Hero ออกเดือนนี้ไฮคิวเข้าโรงใหญ่บ่าออก3อย่างเดือนนี้ใช่ป่าววะถ้ากูจำไม่ผิดใช่ไหมไฮคิวสิ้นเดือนเป็นเดอะมูวี่แล้วก็ My Hero ก็ออกเดือนนี้ซีซั่นใหม่แล้วก็คิมิสึก็เดือนนี้โฟกัสเกมกดเกมไม่เริ่มเลยสักโคน่าดูเดือนนี้ไม่น่าดูคนลินุลีก็ดีครับเห็นมันบอกคนไทยไม่ได้สนับสนุนทางเราซึ่งเป็นทีมตัวแทนประเทศไทยก็เรื่องจริงไหมแบบว่าก็เห็นกันไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าเราก็เห็นว่าแบบว่าเป็นแบบว่าเชิงแบบชอบเขาเรียกว่าไงอะไม่ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย Welcome back to VCT Pacific. We're now on to the second match of the day. Talon versus แพ้ตกรอบไหมครับแพ้ตกรอบครับเอเจสันตีเกมเลย And while Talon are coming off of a good win versus Team Secret, เฮ้ยดูดิ against a team like PRX. That is the big question. I mean, PRX, this is one ถาม of จริ the ง biggest ไม่ challenges คือมันไม่ใช่ว่าถามจริงไม่เชียร์ไม่ใช่แต่คือแบบว่าสิ่งที่มันจะสื่อก็คือแบบว่าซัพพอร์ตมันน้อยลงแบบว่าซัพพอร์ตแบบคนชอบแบบด่าเยอะขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างใครบ้างมันไม่เหมือนแต่ก่อนเลย Yeah, when they are on, that's คนด่าเยอะจริงอันนี้คือมันเห็นเลยอะเห็นเลยว่าด่าเยอะจริง But for PRX, yeah, I think that's the main thing. ไม่อะไรแบบ looking for that consistency. มันดูเหมือนกูเข้าข้างแต่มันคือมันมีอะtop form, top PRX, the PRX that can go on and take down like champions, for example. ได้ด้วยผลงานครับแล้วทำไมแบบว่า I feel like this is เป็นเปเล็กที่เป็นทีมมาเลสิงคโปร์แต่มีอินโดเข้าไปด้วยมันได้ แต่ก็แพ้ก็เชียร์แบบซัมติงคนรัสเซียแต่ทำไมต่างแบบว่าคนเอเชียเขายังชอบเลยมันไม่ใช่แค่ผลงานครับมันคือความแบบว่าเรียกว่าไงซัพพอร์ตจากคนแบบว่าไม่ว่าจะแพ้จะชนะมันก็คือไม่ได้บอกว่าให้ชอบไม่ได้บอกว่าให้รักไม่ได้บอกว่ามึงต้องรักทีมเนี้ยแต่คือแบบให้พูดในคำว่าแบบเขาเป็นเพลเยอร์คนไทยมึงก็ให้กำลังใจหน่อยกูไม่ได้บอกว่าแบบมึงจะด่าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยit's gonna take some time. You know, I think we're seeing flashes and echoes. ก็ใช่ไม่ได้บอกว่าคนไทยต้องเชียร์ทีมไทยครับอยากเชียร์ทีมไหนที่เราชอบก็เชียร์ครับ But it hasn't all แต่ come คือ together at the same เอาละ time quite just. แต่คำว่าเป็นคนไทยกันเองมึงก็ควรให้กำลังใจคนไทยหรือเปล่านั่นคือความเป็นกูคือถ้ามึงไม่ชอบ
ก็ we're เรื่องของ seeing มึง moments of it where that comes online. มึงก็ไม่ต้องมาดั้ง You get ด่า these คน classic ไทย line free เพื่อแบบ clutches, you get some crazy moments out of something, some insane, wrist ให้เขา breaking flicks, รู้ that สึก kind แย่ of stuff. กว่าเดิม But ไม่ชอบ it's ก็ not ไม่ชอบดิ all ก็ the จบ time. It's not as consistent. So that's what แด we're looking for. ม It has been a fairly คือมึง steady upward นั่น trajectory คือ for สิ่ง this ที่คือแบบ squad who continue คน to ใน find กัน their เอง footing อะ here in State มึง One. เขากำลัง And I สร้าง think ชื่อ that, เสียงให้ประเทศเราแต่มึงไป young Thai ซ้ำ boy เขา with อะ a mullet, as the poster just said, is a big part of that, right? Quack, how are we feeling about Talon, especially I think since it's literally ripped off a line that I said to make us sign, you. but I appreciate that. you should trademark that. มันจะมันแบบมันแล้วแต่คือกูเข้าใจเว้ยใช่มันควรให้คือแบบ คือ invested now. แต่พูดเสมอนะมึงไม่ชอบเพลเยอร์ไหนมึงจะด่าเพลเยอร์ไหนมึงด่าเลยเว้ยเพราะฝรั่งมันไม่เข้าใจเว้ยมันดูเหมือนกูสอบมาตรฐานนะแต่คือมันเรื่องจริงอ่ะมันไม่เข้าใจเว้ยภาษาไทยอ่ะแต่พอมันเป็นเพลเยอร์คนไทยอ่ะ He is pretty much the best player on the team. คือกูไอ้ although ลิ you น might นี่ also ไอ้ think แบ that น Governor ไอ้ and Ben are right up there with him. They are incredibly ไอ้ strong กาว and เนอ very ร์ capable of things. Sometimes a little ตัด bit ไม่ออกไปจากเรื่องเลย That's the only แต่กู thing. เห็นแบบคนด่า Sometimes you might ครู have Ben ช่วงแบบ looking for an เยอะสัส overkill or Governor being ทำไม incredibly ลูกกู aggressive, บ้า just dashing out there. Kind of like what คนด่าครูเยอะมาก and that's the craziest thing about these คน two teams is ช่วงแรก they're ตอน still เซิร์ฟ kind of มา looking ก็โด for น that เยอะ consistency. There's แล้วตัวเนี้ย always a เซิร์ฟ lot ไม่ to โด be นแล้ว said. There's จิต always บอยไม่โดน a lot ครูยังโดนเหมือนเดิม of moments, even from the coaches as well. Why? And there's so much that they can pull off. I do think that Talon though คือ has มึง a พิม lot พ์ภาษา more ไทย structure. A little มึง bit รู้ different เขา from อ่าน PRX ภาษาไทยรู้เรื่อง because Cruz is a very มึง very ก็ตามเขาอีก IGL. คือกูเข้าใจคือไม่ชอบกูเข้าใจเว้ยคือมันอยู่ที่มุมมองแต่ตามนั้นเห็นเป็นแบบนั้นไงพี่ก็ใช่ or like the biggest thing on the screens, and these are the two coaches that you แต่ว่า definitely want to be watching. But I do wonder, Achilles, like, what Talon need to do against. สำหรับจัดในความคิดอันนี้คือความคิดจัดนะอันนี้คือความคิดจัดในความคิดจัดก็คือจัดไม่ได้อย่างที่ความคิดแต่ก็ทุกคนก็มีความคิดตัวเองได้แบบว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะกูจะพูดอะไรก็พูดก็แล้วแต่แต่กูรู้สึกว่าพื้นที่สาธารณะก็ใช่แต่มันก็คนมีขอบเขตของมันเลย is not necessarily going to be the thing that ends up working out for you. Because PRX, I mean, we've seen it, many times. Yeah,อะไรเนี่ย It's a huge fire. It's a big dumpster time. But they always get, they get their wins. I don't mean to insult them, but sometimes you watch them play like, man, this should not be working, but it is, and just because the players are so. แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าต่างคนต่างผมคิดเราไปบังคับเขาไม่ได้อยู่ที่ตัวของพวกมันไม่ได้มันคิดไม่ได้กันมันก็จะเข้าใจเว้ยว่าเราก็เป็นคนดูเราก็ควรวิพากษ์วิจารณ์ได้เว้ยแต่บางคนแบบไม่มีขอบเขตแบบไม่มีวุฒิภาวะในการคิดว่าอะไรคือวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ได้ไม่มีความวิจารณ์เลยใครทำกราฟิกคีย์อ่ะไม่แต่คือมันแล้วแต่เว้ยใครอยากเชียร์อะไรเชียร์เว้ยแบบช่องจัดการก็พูดเสมอเชียร์อะไรเชียร์แต่อย่าต่อยกันเองสัตว์เราดูกีฬามันคือกีฬาเว้ยใช่ปะล่ะถ้าเราอยากให้วงการไปข้างหน้าได้เราก็ต้องเชียร์แต่เราก็ต้องเชียร์ให้มันอยู่ในขอบเขตอันนี้พูดจริงเลยวงการบ้านเราล่าสุดที่จัดไปรู้ข่าวมาคือwe know that they do this on round 6 or whatever. This is we're not sticking to the game plan. Let's get back on ควร course. So ไป I think both ไกลกว่า coaches นี้แล้วใน we're ประเท probably ศ going ไท to ย see a lot of timeouts. แต่ว่า I'm just getting like flashes of Achilles going Top Gun Maverick. มันยังไม่ไปไกลขนาดนี้ได้เพราะว่า and that's exactly what they will do, in the game. คือสปอนเซอร์ไม่ลง But that's the other เข้าฝรั่งเพราะว่า for these two players, Davai and Ban, I feel like there's a lot of focus on how they can play because Davai has been the secondary clutcher a little bit for PRX in the past. ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุน Up there. เพราะเรื่องแบบนี้ And then meanwhile for Ban last week, that was a whole different look. I mean, he was on a tear with that Yoru. And อันนี้กูเป็นจริงเหรอเว้ยอันนี้จริงคือแบบมึงคิดดูอะ PRX leaves a map like Breeze, Icebox open. They're going to be in a world of hurt. เขามาดูช่องหลักเขามาดูยอดแล้วก็เปิดไปปุ๊บเจอแชทแบบเที่ยวไฟไหม้อยู่อะไอ้ฟ้าแบบปังใครโดนสปอนลงวะ But for PRX, that fits them exactly. So as we get into our map select, I'm thinking right off the bat that we have both teams banning Breeze. บ้านเราเน้นชกจริงนะเนี่ย I'm not quite sure. PRX probably ban Ascent because that seems to be their constant. What are we feeling here? ก็เลยใครอยากเชียร์อะไรเชียร์ I don't want to, PRX. โอ้อีสปอร์ตในไทยมีมาเป็น10 ปีแล้วมึง
or like against that ban Yoru on Breeze, that will be very difficult for PRX. ไหนมาดูแบบพีที่จันทายไว้ก็คือบายซันเซ็ตโอ้ยแบนสปินหรอ I see that แบนบรีซหรอ No and then there's that swirly sort of What? Lotus มางั้น Leviathan logo But okay, Oh, it's going to be yeah. split, taken away by Talon. Breeze, understandably and expectedly banned by PRX. So Lotus is open. I mean, obviously a map that PRX are going to be incredibly well versed on, but one that Talon feel like they have. At least I a got that solid one lead. right. Think What the fuck? You know, especially if they're going to be I got 2-1 Neon into the mix, we can see some really breakneck speed gameplay coming through. But Bind is left open. PRX, this has been a solid แช one. ทเกมเริ่มตัดปิดเสียงโดนนะอาเซนนี่อาเซนโดนแบนดีแล้วแค่แบนอาเซน ช่องหลักไม่มีแอดมินด้วยแต่ก่อนมีนะแต่ก่อนยังพอมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว You're not entirely sure what PRX will go in on that second. ซันเซ็ตโอเคก็ถูกอยู่ดีแล้วแบนอาเซนน่ะไอ้เหี้ยเล่นอาเซนไม่รู้เรื่องไม่ทันเรากูพูดจริง predict what they might pick. Buying will be a little bit ถูก difficult. หวยเดี๋ยวโดนไหนให้ชีมาโซเซ็กซี่ใจอ๋อ That gets spicy if this goes the distance. And I said before, I feel like this could end up being a 6-mapper. I was very much wrong. มา ใครเชียร์เปเปอร์เล็ก Talon are going to be able to deliver on it วันนี้มึงเป็นศัตรูกู Both teams a handful of times playing on เราเชียร์มันเป็นกีฬาเราต้องเชียร์ให้มันเป็นกีฬาใช่ปะเหมือนเราเชียร์บอล เรามีการบัฟขึ้นได้แบบเฮียอะไรอะทำทีมมึงทำอะไรอะมันคือเรื่องปกติโอเควะมันคือกีฬาเราต้องพูดให้มันเป็นกีฬา We'll see. I don't know. Maybe they have something planned. แต่เกมจบเราจบโอเคปะ It's a very different play style compared to just about any other team. ไม่ลงเพลเยอร์โอเคป่ะไม่ลงเพลเยอร์นะช่องจัดไม่รู้ว่าช่องอื่นหรือความคิดมึงเป็นยังไงก็เอาเลยแต่ช่องจัดไม่ลงเพลเยอร์โอเคป่ะไม่ด่าเพลเยอร์กันนะลงก็ลงที่กูจบกูรับเจ้าเองแทงเปิดแล้วใครไม่ขึ้นลองรีเฟซดูนะโอเคนะลงจัดไม่ลงเพลเยอร์นะขอแค่นี้ช่องอื่นจะทำที่อะไรช่องอื่นมันเลื้อนปัญญาอ่อนคุยเลยไม่คุมแชทกูไม่สนกูคุมแชทนะเว้ยโอเคนะจัดไม่ชอบ I do wonder. แต่วันไหนดิเฮียกูลืมพ็อปคอร์นทุกวันเลยตอนนี้ไม่ได้กินแน่นอนเพราะวันนี้เราต้องดูแบบจริงจังอย่าหาว่าจัดสอนจริงก่อนจะเริ่มกูขอไปห้องน้ำก่อนนะกูฉี่กันเลยเฮียมันไม่ใช่เป็นจริง Which is why I do feel that this is one map where you're expecting Cruz to come in with a lot of great reads. You know, he's playing that fade. He's been such a good caller for the whole squad. I'm expecting them to play, not entirely fast. You're not fighting fire with fire against PRX on this map. And you don't want to in that case, really. Right? I mean, when it comes down to the aim duels, you kind of want to step back a bit when it's PRX. My eyes, though, you brought up the Neon. My eyes aren't governor for this match, especially since he's up against something Forsaken, right? And he's been wanting to prove himself on the stage, coming over from Tier 2 NA. This is it for him. This is an elimination match. This is as high as the stakes can go for him. So he's going to have to come up huge. They really do have to start out strong on Lotus. No, I mean, for sure. I mean, I guess on all of the maps, realistically, versus PRX. I mean, they do come into this one as the underdog, PRX, they've been a team who's always up here. Talon haven't really hit those heights. It's the same roster that was in that second place in that grand final of champions last year. So, of course, PRX comes in with a lot more stock behind him. But Talon have looked good, and it all can start with Governor if he is going to be playing that Neon. So I'm really curious about this agent select because, he had a huge start to the season generally on Neon at kickoff, dropped over 30 on Breeze. Didn't really get to see Neon from him at all until he brought it back out on Lotus, and it looked good. It was like, okay, these are those shades of that first, debut Neon game that you had. This is that kind of impact that we're looking to see. And one of the other things that I actually quite like about it is that the Neon does give them a lot more tools to try to slow down PRX, and PRX is also going to be running that Jet Rays still. Because you have those relay bolts, you can go ahead, chuck those at the start of the rounds, and really try to set up to just dictate pace and take space for the squad. Yeah, and I feel like right now, Talon could potentially do this, especially since, they're a team that prepares very well for their next opponents. But again, it's PRX. So gentlemen, please let me know your predictions as we bring them up on the screen. You can explain the logic behind them, but I feel like only William and Asteroid really do need to explain their logic. Bring out a Talon flame, bro. Ready, bro. No cap. I'll see or whatever. But ด่าจันแล้วแบนเปล่าไม่แบนแต่ก็อย่าด่าแบบ question mark? ลงกูอย่าลงที่อื่นแล้วกันนะ It's possible.
จะเอาหูฟังมาทำอะไรในห้องน้ำเผื่อเป็นคนโดนเด็ดอึกอักตอนเข้าห้องน้ำกูจะได้แบบ We were just talking about this. It's taken some time to try to get back into that hive mind, flow state gameplay where everyone's on the same page and they barely need to communicate with one another. ตอนนี้ผมเวลาเรา20แบบแรกแต่ผมไม่รู้กี่โมงความน้ำแบบจัดไปน้องเดี๋ยวจะมาแล้วประมาณ10-15 นาทีครับ10 นาที They're more of a team that if they are going to get pushed. อาสุไรดาวถูกอาสุไรดาวได้วะโยอาสุไรอัลกาอีบรอบนี้ต้องถูกเว้ยอาสุไรกูอาสุไร bro อาสุไรอัลกาอีบนนท์จัดเชียร์ทีมอะไรครับโอ้โหทารอนครับทารอนกูต้องฟังเลยอาสุไรเป็นแบบว่า panelist แล้วก็ analyst ที่ดาวแข่งถูกอุ้ยเราเป็นศัตรูกัน1 วันเป็นไปเล่นวิ่ง100อันจัดไปครับจิมมินชิเราศัตรูกัน1 วันด้วยไม่1 วัน 2-3 ชั่วโมงพอโอเคปะ2-3 ชั่วโมงพอโอ้อันนี้จะไม่ผิดเป็นไปเล่นได้ไงเมียอเล็กส่วนอันนี้คือกูไม่รู้แต่กูสนใจแค่อาสุไรเอาไกด์ เขาพูดถึง100 บาทครับลงทานรอน 2,000 ล้านรอรับเงินคืนครับตอนนี้โอ้โห 2,000 ล้านเลยมึงรู้จักวะขอเป็นศัตรูอาจารย์ทุกคู่อันนี้คือกาสนุกกับกูแล้วเนี่ยจัดฟังเสียงโดนหรือฟังเสียงคิด is the name of the game for today's matches. I mean, we saw earlier, of course, that maybe it might not pan out, but we'll see as Flight Club takes on W Gaming. Who is going to be here to say? That is the big question. So let's take it to the stage for the second match of the day here at VCT Pacific. อาสุรายเขาเป็นแบบว่านักวิเคราะห์นักวิเคราะห์แข่งแล้วก็เป็นแพนเนลแบบว่ามานั่งแบบว่าพูดอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมาแล้วแล้วเขาเดาถูกกับ 90% ครับไม่ใช่เดาแบบว่าคาดเดาว่าใครจะชนะถูกกับ 95% อ่ะผิดน้อยมากเชียร์กันให้สนุกครับเชียร์กันให้สนุกเชียร์กันให้เป็นกีฬาเว้ยโอเคปะเพราะ e-sport ก็คือกีฬาใช่เป็น analyst ใครเชียร์อะไรเชียร์ได้หมดแต่ไม่ลงเพลเยอร์นะโอเคปะใครลงเพลเยอร์แล้วมันเกินไปจะถ่ายเมาส์ก่อนแล้วถ้ามันกลับมาแล้วยังเลื้อนอยู่เหมือนเดิมจะแบนพูดไว้ก่อนเลยไม่ลงเพลเยอร์โอเคปะแต่ถ้าฟอร์มมันเน่าเราก็สามารถพูดได้ว่าฟอร์มมันเน่าจริงโอเคปะคือจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยพูดไม่ได้นะว่าเล่นเน่าแล้วมันเน่าอ่ะไม่มีคือถ้ามันเน่ามันก็เน่าเว้ยนั่นก็คือมันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแต่แค่อย่าลงเพลเยอร์พอแค่นั้นแล้วตัวอย่างก็แบบสมมติโดนตบ 13-5 13-4อย่างเงี้ยก็มันก็เน่าอ่ะJing to use stars again. ไอ้เหี้ย To make Jing more comfortable in the game since he never played. แบบว่ามันแบบเราจะมานั่งแบบว่าโลกสวยแบบอุ้ยไอ้เหี้ยมันแพ้ก็แพ้ We waste time together, walk outside. Why is VCT capsules disappear? Hell no, we're still in there, bro. Esport shop, bro. อาบน้ำเสร็จแล้ววันนี้ไม่วันนี้รีบมาโดเนทงานไวจริงเอามองอาร์ตโชว์คุยอะไรอย่างงี้โอ้โหนั้นเที่ยจริงแต่ทำไมทางเราไม่แบนบายกูงงเหมือนกันนะแบนอาร์เซนน่ะดีกูงงแบบพิมพ์อ่ะกูงงว่าเป็นเลยก็ไม่แบนโลตัสน่าแก้แผนวะแก้แผนหมดเลยให้เราแก้แผนเขาแก้แผนเรามาดูกัน Bye PRX because Talon gonna win. Let's see, bro. Let's go. I'm just gonna shoot them back, honestly. I think keeping my good form and doing what I need to do in order to. Bro, Among Us dig was shit, bro. Like holy fuck, man, that was fuck day, bro. กูแบบกูไม่ทันจริงรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับโอ้โหมาหลอด
under their guidance. Ban has been looking absolutely fantastic as of late. Of course, some hugs exchanged as those two have a history. If you talk to Frost for about 10 seconds, he'll tell you that he used to be, in CS, and well, as we all know, Alex does as well. But yeah, I mean, again, just kind of thinking about Talon, this is a high-pressure game, a potential knockout match, and if Talon doesn't come out swinging, they're going to have something ล่าผมสั้น so I เนี่ย certainly hope they're going to give มา us the best เริ่ม performance. การเป็นศัต It รู was a very บิงโกกา motivated กากี่ช่องแล้วเหรอบิงโก win from last week, and they need to bring that forward นี่ครับ over onto ตอนนี้ playoffs. บิงโกเราอยู่แบบนี้ Yes, again, this is an elimination match. So stakes are very, very high for both of these teams, especially since, you also have DRX waiting around the corner, right? Sometimes it's out of the frying pan and into the fire when it comes to high, intense pressure situations like this. But again, stakes are very, very high. Both teams something ผม want ไม่มองตาอันตรายนะ something ผมสร้างอันตรายนะ that เว้ย Pacific trophy, and most of all, they want Master Shanghai for sure. No, they absolutely do. เอาแล้ว For Talon, all the pressure มา will be on their shoulders. We'll see if they're going to be able to bear that weight. PRX, though, this is a position that they're certainly not used to being in this first round, being at risk of being eliminated. The last No time that they fucking were losing! for an Let's go! championship โปรเต้ของสุดสี่บ้าบินครับโบร CQ to Dom 1. That was about 900. รายการนะครับ VCT Pacific ครับ PRX, เสื้อเป็นเทนแปลงร่างเป็นโฟอาร์ม Oh yes, and we heard those screams from all the way over here on the analyst แค่นั้นแหละ desk. So let's toss it on over to William and to Valdez to get this started. Well, thank you so much, Alice Test, for breaking that one down. We're getting into our second playoff match of the night. Talon up against PRX, and certainly there is a favorite in terms of PRX coming in. วันนี้ไม่มีสายล่างครับ ใครแพ้วันนี้คือกลับบ้าน Make it into playoffs, and certainly not an easy team to just get over here for PRX, and I'm looking forward กูปิดแล้วอันนี้ปิดอยู่นะ ไม่ใช่ปิดแต่ว่าเพิ่มราคานะเพิ่มราคาจะได้กันสแปมอะไรอย่างงี้นะบอกไว้ก่อนเพิ่มราคาแต่ไม่บอกว่าเพิ่มไปกี่บาทนะ จะแปลงร่างเป็นคนที่เขาไม่รักหน่อยโอ้โหแปลงร่างไงดีอะยากเลยเพราะเขารักกูดิฉันมากเอลมาบันเดอร์วันนี้เขาอยู่คนละฝั่งของพี่ชิวเอาสนุกโอเคปะเอามันเอาสนุกวันนี้แต่แค่ไม่ด่ากันแบบว่าเกินไปนะ for the breach, so this is no sentinel. วันนี้ปีเตอร์ใส่หูอยู่ในโหมดใส่สุดเหรอ I mean, this is double downing on the whole. มาเว้ย Yeah, throw in some flashes. พวกเป็นปลาไหลทั้งหลาย Press W and go kill them, I guess. Certainly เจอกูแน่วันนี้ a fast-paced composition, you would imagine, even for the defensive side. We saw a lot of that even in our first Jet race or wait. When we did play on Lotus. From both sides, honestly, so wouldn't be surprised to see Jason on breach. But they are going to start off on the attacker side, so certainly looking to get aggressive with this comp. คอมน่ากลัวนะเนี่ย Bit more standard. ใคร IGL อ๋อครูสครับครู IGL Too big to see there. โอ้น่ากลัวนะคอมมันน่ากลัวสัตว์คอมมันระเบิดอะคอมแบบระเบิดเข้าไซส์อะใครบอกนะเสื้อแปลงร่างเป็นโฟอาร์มแต่เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนพบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดมาปิดแฮร์ริตเตอร์ราวแล้วโพอย่าลืมกดโพนะYou have nobody watching that flank. You have nobody opening up. สู้ครับทั้งสองทีมแต่รู้แค่ว่าทารอนชนะครับไปครับ But you're still going to want him to be someone with extra support on those executes with things like the aftershock. พร้อมแปลงร่างแล้วเนี่ย Well, setting up to pressure in towards B here in the pistol round. ในเว็บเด้งละทารอน2-0 People here already and a ping going down, so wouldn't be too surprised if we get some fireworks right from the get-go. โอ้โหตีบีแบบไม่ได้สนรู้ใครอะดิใจเย็น Yeah, that's just the fault line straight through. โอ้ And yeah, Governor is not. โอ้ Governor gonna get away. Okay, I thought he survived for a โอเค second, but ได้อยู่ Good push out from Band though. So now you've regained control of Mound. You have the forward turret, and you're still holding close. It's still a crossfire. It's a nice try, but you know the classic double jump out of the smoke. That's a PRX trademark right there. Put the stamp on it. Yeah. Didn't necessarily have to do that, but hey, it worked, right? They just run at them, and it works out very well. They get that kill. They open up this position, but Surf on the flank here is going to take out the Freak. Does get pretty low, as just a couple of classics left. โอ้แล้วดันยับไงดันใส่แบนยับเลยไง Whereas PRX
sitting on slightly better firepower. Also going to take out the turret here. Aggressive already is Jing. 2v2 Yeah, you have to imagine that they're going to push you. Oh, they're pushing you back. You know that they're going to want to stick Fuck, together. why I you think swing, he was bro? somewhat ready for it. He was just trying to buy time for Surf. Seems like a bit of a misclick on that. โอ้ได้ทายมาน้อง That was a kind of an anticlimactic end to a very fast beginning of that round. ไม่เป็นไร But, บิงโกเลยวะ are going to get on the board with a very fun pistol round, getting aggressive here. And you'll see the replay once again. It felt like Talon was ready for it, but yeah. อุ้ยลั่น For เหี้ย sure. You had Frenzy in hand, you had Crossfire. But the thing is, PRX. 1-0ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าอ่อนให้ Make sure that if there is a crossfire, เขาเรียกว่าอ่อนให้ give the respect that okay. อ๋อเลสกิลใช่ป่ะTalon's also a very prep. บิงโก They know how to you match the opponent's style. So they're going to expect this double jump out. Let's cover one side, and now it's a triple เสียง jump เกมโอ out. เคป่ะเสียงเกมโอ They เคป่ะ actually don't lose a single member on that initial peek out. And Oh, what in the something. world is that? The jump peek and the shot under from something. ส่งมาแล้วให้ถารอน we got to see Jing do เอากี่สูตร some, พี่ชายโอ้โห some fun stuff, but we'll definitely get a replay. ไม่เป็นไร of something 2-0 ถือว่าได้อยู่ shot as 2-0 ถือว่าได้อยู่ Already, PRX, they don't waste any time. I mean, they just run on in. They're going to throw the spike up top. They say, I'm not planting that thing. Somebody else can go plant that. As everybody's in ได้ waterfall. ได้ตัวหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร Nice amount of information. Also 1-for-1 trade. And PRX are very cleanly out of the site already. เว็บเด้งเป็นไปเล่น2-0 เข้ารอบ So one thing that we're already อุ้ยจริง seeing, I mean, the คม spike เกิน play for Jing is perfect. He's only 1 point away from the showstopper. An absolute feeder here โอ้ for อีก Jing อัน on เดียว that มันไม่อันตี raise. แล้ว But the important thing here is that what this breach allows PRX to now do is push out เรียก even คนชื่อ more ฟังมาดูแข่ง confidently ไอ้ฟังมาดูแข่ง after the เร็ว post plant, right? You don't have to just rely on lurks and wraparounds and just your aim. Wow. I mean, but it's things like that. That's PRX, right? I mean, you just don't expect that ใช่ type ใช่ of นี่ speed, ของใหม่ that type of coordination. The scope in right on the jump peak, things like that. กูบอกเลยนะเป็นไปเล่น You แก้ just แผน know มา how แบบ to make sure 100% that ว่ะ they have advantageous fights. Yep. And then they set themselves up very well to clear all the corners. And a very clean second round as well. So now, เว็บจ้าเมื่อวานสวัสดีครับ Talon มาดิ something this time is พี่หรอ not พี่หรอ as much luck as Governor กอเวอร์เนอร์ is making quick work of them. ไอ้แบน Take out อุ้ย Jing, แบน Jing just straight แบนเพื่อนรัก with his Spectre, going to upgrade that one and get onto the B site. แบนเพื่อนรัก Showstopper as well. So if he can hold on to this position, if they get the plant, the two members could maybe push out from one other side. This could be a good hold for PRX. It could be a bonus converted for sure. Nothing is certain just yet. The Trailblazers is going to clear out one site, but PRX are going to try to just rely on their individual skills to cover more angles than one. Oh, this lurk here from Mindfeek just trying to clear if they do go for the rotate around. He's going to be able to take him out. Governor has taken him down, and he is not going to get any damage done to Jing. PRX, there's the showstopper. Buy him some more time. Yeah, it wastes so much time. And he Oh ties it my god through. Jing Right as he enters, Jing is unstoppable today. จริง 4K บร จริง He was4K already god 5-0. damn Now he's 9-0. เฮ้ยใครได้ไปกระชากเอาซื้อแม่งดี Well, เหี้ย very fiery start for Jing. ใครจะไหวกันจริงวะเหี้ย I suppose letting him shot call is โอ้โห working out สเปกเตอร์ for the team. At least for a little bit to get him back on the swing of things. As every kill, วินโบนัส very, ลาว very nice. The perfect timing there on the show. King of Race บร I actually mean, man you talk about Yeah, you know, bingo someแล้วหนึ่ง teams, oh, they're IGLing for the first time. They're going to have a rough ชนะโบนัส And the PRX is like, you know what? We'll let you call even more for more confidence. Boom. Play your own game. Command everybody. Yeah. bingo ใจเย็น This time ใจเย็น around, ขอร้องใจเย็นใจเย็น something ใจเย็น is not quite going to land that one. Getting aggressive here is Talon on their own bit of an eco. เฮ้ยกอเวอร์เนอร์ไอ้สัตว์ And they'll control mound for บัด now. ดี้อะไรอ่ะบัดดี้จริง You จี see that PRX is hovering around here. Might look for a follow-up push. Yeah, and I like what JJaz is doing. He knows that PRX is a team that would push it, right? They're not one to just go to the other side. They're not going to work off of basic rotates. He respects that they could push right back. And since while they still want to play the numbers game by stacking A, JJaz respects it and says, listen, it's all pistols anyway. Maybe Can you you go group us something five, maybe haircut? try to grab Hell the no, spike. แต่ก็เหมือนม่อนพอจริงกลับมามันก็สำรอง The lure. It's going to get a bit of damage done, but the fact that it's not a kill is, well, that's a kill. That's a couple of kills for the side of PRX. And now if you're Talon, I would imagine that you probably do just want to die to this spike. Yeah, it's looking a little tough. So Surf, he's going to open the door. And it should be a timing here for Governor to try to peek เอ in อ for สวย another อยู่ห extra มีได้อยู่ kill. เฮ้ยหลบไว้หลบไว้โอ้ย Well, the door not quite thick enough.
to cover all that. And Ban is just here, seeing if anybody's going to push out, and will die to the spike. So PRX 4-0 start off this first map. Yeah, this is not the tempo at all that Talon wanted to have. Obviously, yeah, sure, you let them start on the attack. You're looking to do more damage in the second half if it's Lotus. And Talon is a team that can really take the initiative to control the tempo. เอาได้ชิว Not like this. Not letting Jing run amok and then everyone else just picks up free kills กู on รอแล้ว anti-eco rounds, things like that. I also feel like something's hair just gets shorter every time. He like cuts it even shorter. He's like, no, it wasn't short enough. something ผมสั้นคือบุกเบิกอะกูบอกเลย You know, you don't have to wait until the hair grows out more to then cut it again. That's true. You could That's just true. go get another haircut. That's the new meta. W Gaming But yeah, as now, I mean, they are going to have a buy round. We have the Odin back here for Cruz. See if this one looks a little bit better for the side of Talon, who are not on the board พี่ just ต่อ yet. นะครับเป็นไปเลยนะพี่ต้องอมของลับให้ผมแปลกๆไอ้สัตว์ No information given. Oh, so they were holding far back. You don't know if the corner is clear or not. So เอา Talon, กี่ศูนย์ yeah, they're gonna have to miss a second พูดอย่าง prowler นี้เดี๋ยว to ได้เจอ clear. They'll spray the close angles, but 12 now you know that it's bro. multiple Oh, here. So hell no, PRX are bro. happy to push in, and again, they'll be happy to push out once they go in the post plan as well. You got Seekers online, Fault Line is there. They even creep in. He's taking a bunch of damage behind those boxes. Something was trying to peek and get the first pick off before committing, but now they're going to commit to it. Oh, no way! He just runs through. He doesn't even need to get the kill. What is going on? They don't even need him. I mean, they're just getting the pick from Mound as No way! Showstopper. And that is devastating for Governor as PRX are shutting it down. Dip Boys gets one, and Ban is alone. He's going to see the knee of Mind Freak. Dodges the paranoia, gets one. We've seen Ban pull off some crazy stuff All on right, this map. it's your turn, dude. That Come he on. has. We need you. But it's against two of the best shooters in Pacific. He's waiting for the trade angle, but it's not quite there. So now he has an inkling that they both of them have to be near the bend. He's going to take his time. Too hard, bro. Seeing if he can get the initial pick. Here's one. Oh, Jing just Too hard. Actually, too hard. Too strong today. He's got the hot hands for sure, and he is going to win that trade easily. It doesn't take any damage. And now that's 5-0 for PRX. 11-0, Can I by get the way, for something's Jing. haircut code? We're Damn. 5 rounds in. He's got more my than 2 kills for him. God! He has not died. Yeah, but Not where enough am I, even at son? all to say that he is absolutely hard carrying. I mean, not that the rest of the team needs it, I'm but on, he's man. doing it anyway. And Out yes, that, I mean, out this that, out is, that. if anything, just to cool ถ้า him ไวเปอร์ off. มี2พิษเขาเล่นแผ่น This เก่า is อยู่ครับ a ยังไม่เล่นแผ่นใหม่ much นะ needed timeout. จริง11-0 น่ะ I'm sure that ใครเอาลงวะกูถามจริง Frost needs some ผม cooling ไม่ off ชอบ as ทา well. รอนตั้งแต่ Just เอา watching ฟ็อก that กับซูชิ and ออก watching your team just kind of get ไม่แล้วเรารู้ไหมครับ smothered แล้วเขาออก in เพราะอะไร every อะ single corner. You're not going to be feeling very good. เรารู้สาเหตุหรือยังครับ As both coaches there talking in the booth, you see Alex doesn't have too much to say. I mean, what do you even Fun say lap as yo theเลย coach เหี้ย in the situation? Like, yeah, just keep shooting them real good. Yeah. You're doing perfect, Ah, guys. I mean, you probably just cheer up the other players, right? I'm sure you'll get more kills in the next map, but for now, just give it to Jing, you know? Don't let it get to you. He's cleaning house. I don't think there's really much to say, and quite frankly, ติดบูลล็อก again, part of that is they're also just winning all their duels. Yes, they had a couple good reads in the ถ้าใคร early, ไม่รู้ก็ early ไป 2 ดูช่อง rounds, ฟ็อก but นะฟ็อกมี afterwards, คลิปอยู่มั้ง it has just been an absolute bulldozer ใช่ here ใช่ for PRX. เจ้าตัวมาพูดเอ Not ง much to even course ไปดู correct ไป on ดู the ช่อง side ฟ็อก of PRX. Yeah. Now even the opt for Defy coming out. That's, I mean, creds or not, this has to be unexpected. Yes, Defy is oftentimes a great opper for PRX, but with this comp, อ๋อมันก็ปลอบใจเดี๋ยวช it's นะ gonna ค่อย be ให้ harder เอ้า for Talon to read. It's a good curveball for มาแล้ว PRX ค่ะถึงเวลาแล้วไอ้เหี้ย It definitely is, especially after a timeout. You know, you might see a set play from the side of Talon, but we're not going to see all too much. Just yet. Here comes Jing very aggressively on the ศูนย์ same เคิร์ด side. จัด He's coming ฟอสทำ right ดีฟอส at as Forsaken's going to get the kill here at B. ไอ้เหี้ย Meanwhile, สอง the คน whole นี้ team มัน is เวอร์ just ไป on ว่ะ C for free. Yeah, and มัน I เข้า believe ไซส์ did แบบ catch slight W side of Jim Gaming Boyce as อะ well, so he's just gonna back เรา out. เริ่ม That's ไปถึง good 5 วิ decision อยู่ในไซส์แล้วอะ from Forsaken. สวยจิต Defy's gonna help cover that for the time being. ไม่คือไม่รู้ว่าจะเคาน์เตอร์ไงเว้ย Because they didn't cover ดู Mumble ทรง at อะ all, they're a little bit scared. ไม่รู้ว่า of จะ the เคาน์ flank, เตอร์ but ไง now เลย ready อะ for the โอ้โห push เหี้ through, ย and he gets a kill with the aftershock. Oh boy.
Yeah, Talon kind of แบบมึงกระพริบตาอีกทีคือไม่อยู่ในไซส์แล้วอะ โอ้โห He's going พ่ to อมึง dodge เดี๋ยวเข้า the หัว flash. Surf is on the site, but that's going to be the end of Jit Boys. And they know where Surf is. Down he goes, 6-0 for Paper X. What? And they will not be stopped just yet. The switch to the breach, I think, is a big part, right? I think this breach is starting to really throw Talon off a bit because the timing's on the post plant. It's extra utility you have to worry about. Paper X can really delay you a lot earlier and still set up for angles, right? They can clear angles one more time in the post plant. And Talon is just not ready for it. By the way, that blast pack and then the hop down with the shorty, that's actually amazing from Surf. What a way to try to solo through the site, because oftentimes the guy hiding behind that pillar is usually the thorn in your side. Yeah. Well, it's a nice try. It's not nothing on this one. He's trying to dodge everything. And that he really gets clipped by one shot only after getting peeked by 3 people. And here's Jing gets the kill on the van. And yes, it's not a fight round here for Talon, but still the picks are impressive for the side of Paper X. You know, Valdez, there are times when a caster says something before a match, and you really believe it. And sometimes you feel a little silly. This might be one of the games that has made me feel the silliest by saying that I think Talon can keep up individually in terms of tempo, because I still believe they have the potential, but even individually, they are not able to keep up with the speed. This is... No, I think that's fair. Come on, one round, boys. One round. That's all it takes. Talon aren't really showing up just yet, and Paper X have come out right from round 1. And they're playing their best Valorant right now. I mean, Jing finally died, so that's something. All right. I guess. จริงโหดเกินว่ะ 12-1. พี่ว่าฟอนพูดอะไรอ่ะพี่ว่าฟอนพูดว่ามึงจะเล่นรีเทคกันทำไมไอ้เดานะถ้ามันจะบุกกันขนาดเนี้ยยัดไฟเลย There's not really much else to say. No, I mean, there really isn't. I mean, we're not even being given a chance by Paper X to see if Talon has good reads for the round, right? Because you're losing the first duels, and after that, it all breaks apart. มา Finally back up to the own, and you've got น่ากลัวจังหวะแรกน่ากลัวเกินอ่ะ so it's looking a little จริง bit เมีย better. อีกแล้วเหรอ This is basically the round where you start to have to get at least one round if you want to make it even, like a 4-8, a 3-9, because if you lose this one, it might just be a 10-2, something like that. So Paper X, they get the read. There's a lot of pressure out of B, and now they're just slow pushing into A. 7 ลาว Top screen has come off, but they're gonna ลาวนี้เล่นช้าเฉย Yoden โคตรน่ากลัว trying to spam on through. Here's the Nightfall as well. See the Rolling Thunder to clear the site, so they are going to get the pick here. Another first kill for Forsaken. He 7 บอยยังเอมแพ้อ่ะมึง And the site is theirs. Once again, Ban trying to get this pick, but he will not be able to. As, I mean, we talked a lot about Jing. We've seen the shots from something, but everybody else is also playing an insane game today. Yeah, I mean, again, it's not that they were being carried because they needed. It's just that Jing was always on the front line, picking up the first kills. I mean, what's Paper X's warm-up routine today? Because everybody wants to know. Yeah, I would certainly like to know. I mean, it's perfect. I mean, this is, like, from a purely mechanical level, this might be some of the most perfect Valorant we've seen. And that, for Paper X, that's saying a lot, because they oftentimes look very good swinging out the gate. But actually, I mean, all their crosshair placements, like this flick up, Jit Boys was meant to get that kill. We're getting that was dunked on. supposed to be Jit Boys' kill. Everything was set up for him. It might be the fastest really VCT map ever, I mean, bro. You see all 3 shots from Forsaken in the 3K. We also saw Jing's kills. And they're coming in really strong, really fast, and they're winning every single duel, as you mentioned. And that just kind of makes things feel a bit unfair, as now something's waiting for the push. And yeah, 3 for 1. Down goes Mind Freak at least. But now it's only Ban and Surf. And the craziest part is that push out wasn't actually that bad in theory. Oh, here's the thing. Normally you see a pit, you expect... Okay. A dual one. Surf's firing back. Hold on, everybody. Hold your horses. We've got action. But to continue my point, as we most likely, see Jing. Bro, Jing, chill out! Is, normally, the way pick, you're expecting the defenders to basically force you to funnel to the other side. They're going to hold my God, bro! Numbers game. So Talon tries to push out on a timing. I don't think it's bad. Paper X is just so much quicker on covering their flanks, covering their angles. The reaction traits from Jing. Yeah,
I think for sure we've seen a lot of impressive things from every player of PRX so far, but Jing is he's ไอ้ certainly สัต the ว์ one guy เล่น right 5 คน now. จริงก็เล่นอยู่คนเดียวเนี่ย At the moment, some of those really long range, just 1-2 taps with the Vandal, like he hasn't missed a single one. It's really scary stuff, and it's very demoralizing to go into that. As here comes Jing Bro, once he's again, already he's inside, running dude. through He's everything, actually doesn't inside. care. Pressing that W. Oh, key, they're service gonna that. clear Service out the that. side as well as they can. A surf is, yeah, they're just gonna run at him and take him down, take them both down. Will เจ้าฮาร์ด something. แป๊บเล่นดีมาก The set executes. I mean, is it set? Is it flood? With PRX, you never quite know, but it's a mix of both every กู time. บอกแล้ว And the Something wanted his ace. Yes, he's not going to get it. Mind Freak says it's saved for another Bro, day. this might be the fastest game ever, bro. But 13-0? No way. Listen, people have tried to say that they think PRX is back. They continue to have a little bit of an up and down. Even their wins looked a little ถ้าทำตัว messy. ไม่พลาดไอเจียวก็สกอร์นี้ใส่ไป All the ไปแล้ว PRX fans are going to say, ถ้ากูเป็นไอเจียวเอาเข้าไป I mean, this, it almost looks magical, Bro, right? this might be a Like, the 13-0, coordination, bro. the This is a comms, the speed run, speed. bro. I mean, something in Jing. Yeah. And if you're just like tuning in for playoffs and you haven't watched in a while, you're like, oh yeah, of course, PRX. No, Yes. like Talon is a really strong FIFA สวัสดี team. ครับ They're quite a good team. It just doesn't look like that right now because of the way that PRX is playing. So, yeah, are Talon playing their best? Maybe not, but at the same time, this is certainly one-sided. ก่อน PRX นะครับพี่จัด now เจ้าชาย trying ปะน้อง to force it into C, as they have done many a time, to a lot of success, obviously. Mind Freak going to get up on the box as they slowly but surely chip away portions of the C site. I mean, you just can't catch a break if you're Talon. Yeah, when you have a fair fight, some of them fire back a couple times, but it's rarely ever fair because of the speed from PRX. โอ้ยากสัตว์ดูเล่นดิดูเล่นดิโอ้โหเชื่อใครไม่ชนะวะ Just like that, the round is over. Didn't even realize. 11-0. Well, all the viewers around the world, you're all hoping for one thing to happen, because we've all been denied it several times throughout all the different leagues, and I'm not going to say it, but we're very close. We're only 2 points away. And honestly, today, it looks likely. And just look at how aware PRX is. Before they even spotted Surf back there, they know that that's the part, the man behind the pillar is always the biggest thorn on C site. So they fault line it, they flood it, they aftershock it, now you got crossfires. I mean, it's good, and now Talon, they react, but they're always a step. Oh my god, bro! I mean, it's like he saw it coming 20 seconds ago. He's like, all right, he's going to come out here with the showstopper. He's got it. He's going to get aggressive, and something just doesn't miss. He doesn't miss. This is brutal. Now, I mean, you know, something's just playing with his food. Like, he didn't have to do that. Might as well, I guess, at this point. And that's going to be the end of Jip Boys. We got banned. He's got a lockdown. He's dead. 12-0. Holy. PRX are one pistol round away from a flawless map. 12-0. And I believe Talon only called that one timeout. And I have to imagine that is because you're watching this game and you're thinking, there's literally nothing I can do to fix, like, there's nothing I can say to fix this, right? We're just getting outclassed on the server. The players know it as well. We just have to laugh it off. We have to shrug it off because you can't put too much weight into this. Yeah, I think that's true. This is going to be one of those maps that, you know, going into the next map might not affect you as much as a close loss, right? Yes. This might be like, okay, we got absolutely collapsed. Let's just pretend that didn't happen. And maybe we can take them on binds and just kind of like reset our mental. I mean, time-wise, it almost feels like we make history, bro. เรากำลังสร้างประวัติศาสตร์ด้วย this fan. They've got สร้า a งประวัติ couple ศาสตร์แบ things บ that ยับ make เยิน them fall in love with PRX, and one of them is Alex smiling, which I think there's a lot of today so far. ล้างแล้วจิตบอยอุ้ย You can watch the เชี่ย coaches if you're here. 13 Some Talon fans as well. And How listen, long I Pepper mean, on the same level, yes, bro? Talon Damn. beating PRX would have been a very big upset, but that also right now PRX is making it look like Talon is the absolute weakest team in Pacific or something like that, right? They're making the gap so big, and I don't think it was that big to begin. I mean, it was there, but
It wasn't like an absolute. It wasn't like the Niagara, not Niagara Falls, Grand Canyon or something like that. Or even the Niagara Falls. I don't know, any giant landmark you can think มึง of. กูถามจริงใครจะไปอยู่ It ได้วะ wasn't like it was the Pacific มีทีมไทย Ocean ไหมครับเนี่ยครับ gap or anything like ศูนย์ that. แต้ม No. It may be the Han River, you know, it's pretty big. The Hudson River, you know, something like that. Yeah. But ไม่คือกูไม่เข้าใจนะเว้ยอันนี้กูพูดจริงนะในความคิดกูนะทำไมถึงเลือก brought out a new Lotus level of วะ game here for the playoffs, and that's really as simple as it is. And it looks อันนี้กูอยากรู้จ very ริง straightforward as well. As we are going to head into our pistol round, see if PRX can close this out cleanly. They're stunned. Yeah, they know exactly where everybody is. That's 3 kills already. Oh. And PRX. Oh, this They're is it. looking for it. Can they pick This it is up? it. And he This wants is to it. put an end This to it. is He's going it. to get one. And it's only Cruz. He is just running behind them, knife out. But this is looking like it's going to happen, William. Yes. I'm not going to say anything. I mean, yeah, we've ไม่เช็ค denied เลย a ใช่กู lot ปะ of the viewers. ให้กูเดานะ Something. Looks like ซัม เช็ ติ คว่ะ ร่างผมสร้างร่าง he's going to win it, and it's a 13-0 from PRX here on Lotus. The first one of this stage in Pacific, and if I'm not mistaken, throughout all the leagues so far, and it happens in the playoffs knockout round. 13-0 I mean, absolutely incredible for Holy PRX. I mean, you could tell even in that pistol, Talon absolutely flustered, right? I mean, this is a transition made for trap plays. Talon's not ready for it. PRX just crushes it. ขอเธอเป็นไรหน่อยเฮ้ย That was a map. It's already over, 13-0. Let's see what the analyst desk have to say about that one. We have nothing to say. It's a 13-0. It's pretty self-explanatory at this point, especially when Jing has, what was it, that last count? Well, actually, something overtook him in Yuck. CS. Okay. At the very end. last, yeah. But กูเปิดเสียงก่อนนะ between the two of them, they basically almost doubled the total kill count for Talon. หยอกครับเรามั่นใจ Most one-sided, แมปสองเว้ย flawless, perfect game of Valorant แบบนี้ไม่ได้แมปสอง I've witnessed in my life. Pretty much. 13-0s are เป็น so เปอร์เล็กล่างเกิน rare. ว่ะ DFM last year did not get 13-0. This is a playoff. ตอนแรกคิดว่าจะแพ้แต่สูสีเป็นเปอร์เล็กไม่งมืดจริงว่ะ Here's what I'm saying, and you saw the total play time. Just under 33 minutes. different medicine That's บร including เล่นไป timeouts. 32 นาทีอะถึงด้วยเหรอวะ And this was Talon's map pick. ไม่แต่กูอันนี้กูพูดจริงเลย I think all กูไม่เข้าใจว่าทำไมเลือกโลตัสวะไม่คิดว่าเขาจะแก้แผนเหรอวะ taught us well. You have nothing nice to say nothing at all. So I think that we should sit here in Say nice silence things about until the PRX. next map is ready. We can say nice things about PRX. That's true. We can talk about Okay, PRX. we Let's do that. Let's do that. 1 วันต่อมา JJaz Quiet the entire time. I was prepared. I was like, you know. เอาอย่างนี้แล้วกัน YouTube ใครดูอยู่ใครมาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้กูแทนแล้วกันนะ What is ไม่ใช่ทันแล้วจังหวะนี้ก็กดให้กูแล้วกัน I mean, that's 300 ไลค์ป่ะอีก20 คนฝาก How's เล it ย not going to be? I mean, this ไม่ is ทัน the แล้วก็ least กลัวตอนเนี้ยเอากำลังใจให้กูหน่อยแล้วกัน most surprising thing is that Talon got a เป็น first สิผมไม่กล้าโบสันเทวี I think, you What know, up, first man? of all, Forsaken Yeah. Breach, it almost feels as though God PRX damn, were they playing owned with us. weights the They whole actually time. owned Sentinels us. were just weighing them down. We play a Sentinelist composition. We go in with double initiative, double duelist, wait. Okay, and chat. we're just แท็บมึงพร้อมที่จะเห็นพายุปะมึงพร้อมปะไหนดูดิno not this one ทำไมไอโฟรสมันไม่ไทม์เอาท์ พอไม่รู้เหมือนกันมาคงแบบว่าถ้าพวกมึงจะแพ้ยับหมานขนาดเนี้ยกูแทนมาไปก็ไม่น่าช่วยอะไรวะโห20 นาที13-0มือผมครับนั่งดูอยู่ผมกุมขมับกันขนาดนี้แรกๆมีแผนหลังๆ W ลูกเดียวโคตรบ้าจริงว่ะไปเยี่ยวมาใครชนะเหรอครับเป็นเปเล็ก 1-0 นะครับ Guinness World Record อ่ะwe got owned bro we got owned chat actually owned มันไม่เกี่ยวกับเดาถูกไม่ถูกด้วยเว้ยมันคือ W มึงดูดิเปิดราวมาไม่ถึง5 วิจริงอยู่ในไซส์แล้วอะ and the words don't know bro it's just fucking diff
ฮ้ยยิงแบบมีเทนตัวจริงแดมwe got own we got actually own แชทแมป2อย่าลืมแทงโพอย่าลืมนะโอเคปะโพแมปแทงอย่าลืม Maybe like last round Mind Freak sends out a paranoia towards Rebel and he just dives at them with a shorty and dies. Well, last night it was all rain, no aim. Today is. Sense when watching PRX, by the way, that like everything isn't like in slow motion. It's like got that. Well, that's what I got that's that. the thing, and that's what we're talking about is that flow state. They got that their just zoomies. that mind meld. Yeah. This ดู was ช่องที่ that แจ้งไปเมื่อกี้หน่อย was it. Just witnessed it. It felt like I was watching a team that had full aim hacks the เกมนี้เว้ย entire time, knew what every move that their opponent was going to do. I felt คน like เรา I ต้อง was ทำ watching แม็กได้ปะวะต้องได้ดิทำไมจะไม่ได้ It was เราต้อง just ทำได้ดิวะ every single read, ทำไมทำไม่ได้ every เราก็ทำได้ดิ rotation วะ that was attempted by Talon, เราต้อง it เชื่อ was มั่น just seen through by PaperX instantly. เราต้องเชื่อมั่นเว้ย We have nothing more to say. Literally, this is มันยัง3-0พวกกูเลยล่ะ exactly how you play Valorant. กูยัง You แบบ just shoot heads every กูยัง single รับไม่ time. ได้อยู่ That's อะ what Jing did, right? If they managed to like what 3 times, and if you take him down once, it's like good. Congratulations, you took down Jing, but you have the rest of PaperX to deal with, and now you're at a numbers disadvantage. So it's like this was incredibly, what a powerhouse performance from PaperX. That's the thing. There was that. ไม่ได้เหตุผลหรอทำไมฟิลเตอร์กูเล่นเปิดไม่ได้อะ They had like a little question about what the players think of Pacific. ฟิลเตอร์ดาวอ่ะ Everyone just like PaperX, they're fast. แต่ดูเฟซบุ๊กแม่งดิ That's why PaperX is synonymous Oh with this region. my They managed to god, play motherfuckers, bro. style, Motherfucker. undefeatable. ไอ้พวกเกียร์ดีนะเดี๋ยวพวกกูไปนั่งด้วยเดี๋ยวพวกกูก็ได้อยู่ด้วยกันเฮ้ยเนี่ยจีอะไรอะเมื่อกี้กดเลยอะเฮ้ยอะไรอะ Actually, here we go. Good news, Talon. You're going to go on to become world champions. กูไม่ได้เปิดอะเมื่อกี้คืออะไรวะ That must be the secret. กูดูแฮกเหรอ Yeah. Okay. Never mind. Everything's going to work out in the end. One day. Don't worry. Everything happens for a reason. But yeah, again, like you mentioned, Talon is not a bad team. We've seen them steadily improving. Yes. But it's just that. Hey! PaperX. What do you do against Jing, who is putting up all of these everybody, every single round? What is this one? Different from the previous series. Wait, who's trying to do what? What the fuck? T1 looking good. It was Secret making a lot of mistakes. คืออะไรอะ This was just PaperX being better. Yeah. In every กูโดนไวรัสเหรอ every metric, just dipping them. I mean, the snappy reactions that we were seeing from them. Damn, man. Times like Talon were just not getting enough. Yo, what is happening, dude? Everybody's aim was just so on point here. Pure rush down. This was. I mean, คืออะไรอะไม่เคยรู้วะ the most gorgeous map of Valorant that we have ever ไวรัสฟิลิปปินส์ from one side. ไอ้เหี้ย This isn't the back and ไอ้พวก forth ปีนอยเอากูเหรอ gameplay. But as far as like just เย็บ having ม่ายไอ้เหี้ยของแรง and an understanding of how your opponent's going to operate and then just hitting everything. G This was what about as is perfect G as I've ever seen. I had like a little statistic bit of a note here, and I was like, "Ooh, PaperX could potentially. This might be their weakest point because they're realigning. I'm just gonna delete that." อ๋อไอสัตว์ไม่ได้โดนแฮก It opens the browser repeatedly with all of that. But because this is basically just PaperX doing everything right in the sense of Valorant. We're just gonna go to 2 people who apparently can't get anything. ไอ้คุยมันคือเน็ตกูเน่าเหรอมันเลยขึ้น Another question for you. มันเป็นการเช็คเน็ตโดยตรงของโอ้ my เคนชานะปังมังแหง So who's gonna like call a timeout and then win the follow-up? Am I correct in that? มีใครใช้ทูปะว่าทูบูด Ready for match with PaperX Oh my god ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้แบนไอ้บ่อยโดนมา13-0แล้วโดนจริงมันกดแรงมันแพ้13-0มันมาแข่งในเกมโดนแพ้13-0 Again, like I mean, I can't go any lower. So Damn, bro. Ban. What the fuck, bro? Curious what happens? You go all the way back up to Radiant. The world is round. Bro, league, bro. I hope I'm wrong. An over-the-top straight. Oh, a poker player's favorite. ตามแผนเลยเนี่ย Apparently, everybody thinks the same way. PaperX as well, but I mean, is there any ไอ้สัตว์ reason not to? At โดน this ไป point, จัด I ลูก don't ที่ even กู think เปลี่ยน it's ส just กิน that เป็น because ไม like เมดติง มันเมติง he might have the power to rally his players together, but it's just that. Oh no, what the fuck, bro? Bro made a prediction, man. 13-0, no fucking way, bro. That Talon were about to make. They were. And I'm going to ask just this before we really move on.
I'm saying a tie because I think จังหวะนี้อัสุไลช่วยอะไรไม่ได้วะ timeouts, PRX are basically going to call it 0, and then that อันนี้เจอของจริงอะ Talon don't have any Right, they wins, and cancel then each other. Damn. because PRX haven't called timeouts, They haven't also won. have 0. Yeah, So it's a tie. Okay. Yeah. That's okay. why I'm going with That's the condition. That's the condition under which you Secrets. call time. Okay. Yeah, that's fair. That's fair. I do think that Alex might call a timeout sometimes, but it'd probably be like just him laughing, just like just chill, guys. But right now How's it going, we are guys? going What's the weather into like? yeah. what's the weather like? หมูตังกินนะโมโร But right now we are heading into เด็กเขี้ย PRX's map. It's PRX's map. Look, กูเห็นแล้วกูเหมือนไส้แม่งวะ here's the copium. The copium is that you put a lot more time prepping your opponent's map. Pick the ones that you expected to go to, so you're going to have a solid understanding about how they like to pile this map. ดูเม้นกลุ่มนี้เม้นไหนวะซามี่กูมาโลเหรอ โพสต์เดิมเหรอ compared to the Viper there for Talon Esports. So very different post-plan setups. You know, you get something you can do a little bit differently there. The other copium is that we've heard it time and time again. You get smashed in an opening map. It's way easier to step away. However, a 13-0, I think is a little bit different compared to เลื่อนไปล่างๆเลยเหรอ 13-3, 13-4, that kind of score line. คนนี้ไม่ยืนแล้วหรอครับ This is a lot more, frankly, humiliation for the side of Talon. Are they going to be able to roll with the punches and have the bounce back? Can they use that to their strengths? They need to. It's knockouts. They have กดคอมเมนต์ล่าสุดเหรอ win. Otherwise, that's Yeah. pretty much it. And that's the thing, this is a PRX that while they got a 13-0, there's also a slight chance for them to maybe นี่ overheat. จังเลยเหี้ย So I'd like to see, Governor, Talon, the whole of them to just kind of hang back a little. Well, I don't know about you โอ้ guys. โห but เป็นไปเล็กเอาเราเลยจริงเลย So let's get to it. มา We'll this. Over to you guys. แมปสองมาดีเซนไว้ดีเซนไว้ Awesome breakdown of the 13-0 Awesome. that PRX Okay. did just pull off against Talon. แข่งจบการกดแรงไหมเอาหน้าอะไรไปกดแรงก็ Now we're moving on to Binds. Yeah. Which is PRX's map. I mean, this is the first map, right? I mean, the match hasn't started yet. I mean, it's the only first been one so was long. just an exhibition match. Yeah. Okay, so obviously Jess talked about the comps a little bit. I think the Brim versus the Viper, it brings a pretty actually big difference in that PRX, they're going to play a lot, they can play a lot more reach as well, a lot more aggro, forward, the fast tempo. Talon are going to try to control the map for the Viper. So far, it's not so bad, right? The sneak bite gives you B main advantage. You still have a short advantage. You can still contest for showers. It's a good setup, and we've seen this harbor wall before, so you got to expect a potential push out of hookah as well. เปิดแฮงเปิดอยู่ถ้าใครไม่ลองรีเฟซดู What's coming out of PRX, they're moving as a team. มาดิสัตว์ไอ้หมีเปิดแล้วมา That is a free TP พวกมึงเอากูยับ And ตากูบ้าง should be ไอ้หมี here. บอก Surf expecting the rotation to come out from hookah around through a short, and he's going to spot them. He gets contact. มันยิงเป็นเม็ด PRX นะ is spotted. Yeah, and they have showers control, so Surf is just playing safe. He can still hold on to backside. That's a good back out from Surf. They still have sight advantage in terms of overall control. Well, PRX just kind of run onto the site, and so spamming through ban, and Surf pick up one apiece. Jip Boys, excellent timing to push out. It's a very dominant first round here from Talon, so already infinitely more rounds than it's the first map. They are on the board. They also are tied for the number of first kills that they had in the first map. So 14 rounds. A great start. But a great play on the map, right? I mean, it's a very classic setup with a great sneak bite, things like that. But I love it, and I love the push in from Surf. It gets him hard info, right? Even if he had died there, you know that it was just the one guy. You could probably TP, things like that. You would have the numbers พัฒนากว่าแมปก่อนแล้วนะ อันนี้เรียกว่าพัฒนาแล้วนะ Well, they're going to push out here, Governor. ถ้าคนเราพัฒนาแปลว่าคนเรารู้ตัว He does push them back with his own paint shells. And a 4-man buy from Talon, so only Surf with the Ghost. And usually you see the Ghost on the lurk, but this time, Talon, they don't want to spend too much time controlling the map. They want to push through. Yeah, that they do. I think it's a pretty good idea. Just trying to 20 push นาที onto หลัง A, 20 see what นาที they ไว้ can เราแร see. กเรามา As อุ้ย Surf is going to pick ไอ้ up หมี that คม kill on a Forsaken as, okay, a couple of nice classic shots from something. โอ้โย It's ฉลาด another dink, actually, but eventually, with the classic, you're going to run out of power. And they do get that plant down. Yeah, now you don't have full showers control, but you definitely don't want to go into lamps either with the long-range weapons. You kind of want to just let them sneak in there and just have an exit. So peeking into it, I think, is fine from Jit Boys, but
being trapped in there. Okay, he has the Spectre, that's why. It's not a เรา rifle ต้อง at มั่น the ใจ very เว้ย least. มั่นใจในทีมตัวเองเว้ย Freak spotted. สวยจิตยาโอ้ Unfortunate timing on that as Jing at least is going to Speed spot up. throws down a nice Speed little up. hat. Yeah, not what he was looking for, quite frankly. He wanted to go for the jump peek with the knife and just gets blasted to oblivion. And somehow through all of this, Jing dying to the spike still has 5 points or something like that on his ult. So it's not like PRX is absolutely flustered in terms of overall resources. But I will say, Surf definitely took that first map personally because he is firing right now. Yeah. I mean, that's the way to bounce back after that first map, right? Sometimes you can feel like you got humiliated, you can feel demoralized, but maybe that can also just be used as motivation to try to come in and really shut them down even harder on the next มาเราสำคัญเว้ย Judged by for Governor as well. ให้ไปก่อนหลังเรารู้เรื่องเอ้า But I like that they're still trying to ตอน control นี้กูไม่ showers กล้า at the กูไม่ same กล้าพูดเลย time. ละ That way ตั้งแต่ they ที่ still โดน have options 13-0 around ก็ the safe side. พวกมึงบัฟกันก่อนเลยกูไม่ขอพูดเลยละ I mean, it's a nice attempt on the double swing. And he gets the orb at the end of it. Wow. Well, they know where he is. Surely that's... Wait, no, it's not. Jing is going to pick up a third kill. And... Yeah, I mean, it's a bonus. It is a bonus. Is not going very well. Yes, I mean, it's unfortunate because they did carry over 3 rifles, right? You bought up a judge to try to equal out the econ. If you can get one more. Okay. All right. Oh! I mean, Ban Good said bonus, in that bonus, it's bonus. interview, yeah, that It's he bonus fires back round. even in the script. Bonus round. Trying Good. to prove it again. Nice you're try. in bind. Nice try. And yeah, it Bonus. goes from a, well, okay, it's a bonus, whatever, to, all right, fine, both teams are okay with the ending of it. While PRX Goddamn, bro. drops Jing their gotta weapons, chill they lose out, some more bro. armor. Jing gotta At the very chill least, the out, plant bro. didn't happen. So in terms of relative economy, PRX is feeling okay about it as well. The next round then becomes the ever so crucial buy round from both. โอ้ถ้าเมื่อกี้มันฆ่าซัมติงได้เลย See, Forsaken does have a bulldog. โอ้จริงเมียนติดแล้ว we're ว่า gonna have one off rifle on both sides, but there is that showstopper in the hands of Jing, and that's why Talon once again they were waiting for the push out. Governor, a good hit that allows for the crossfire. มาดิ เอาดิ Just shutting down that push out from the side of PRX. And now, I mean, you've got Mind Freak. He stays alive, but it's on 12 health. Yeah, so. Now you still have a minute left. You've still got จริง that ไม่ได้ไป Viper แล้วครับ that can lurk น้อง and put เขา pressure on มี A short. You know that 2 members ปัญหา died เรื่อง and they backed out of สุ A ขภาพ short. So ครับ you're ก็เลย expecting ไป the ไม่ได้แล้วครับ potential of this rotate. Talon, they're working off of that อัน assumption. นี้ตัวปัญหาคือ Surf ตัว will เนี้ย now start to ตัวปัญหา creep คือ in. ตัว I นี้ think เล he's ย a little bit ahead of his teammates, but he'll even โอ้ win ตาหมี the มัน duel, คง so ว่าไง it's not going to matter too ขนาด much. แรก He's by himself, wins a 1v1. That's something they couldn't do a lot of times on the first map, so it's a nice way to build up your confidence now. Divide here. Last player standing. Immediately going to be taken out Sky very Deep. quickly by Ban. กูจะไม่พูดอะไรเยอะ Mind Freak's just gone for a save. กูจะไม่พูดอะไรเยอะ Yeah, has to. เพื่อไอ้ Just สัตว์ 12 HP as well. Obviously, no creds left for him. แบบนี้แล้วโดน13-0ไปคือเฮียน่ากลัวจริงเว้ยเฮียน่ากลัวที่หายเลย Unpredictable position. You imagine that attack Yes, spot man. will be cleared out by Talon. Look at this. They're นี่ขนาดไม่พูดเยอะนะอันนี้คือแบบ because they นิด know เดียว they're พออัน safe, นี้ right? กูขอแบบ It's จิ้ just ม one จิ้ม person. พอกูขอไม่ปล่อยฮุก Still wrap around, so เหี้ยพูดเยอะแล้วแพ้สัตว์ reach his position. Sub Ban's face. In real life, he is very focused. He very much wants to get that kill. Not sure if it's going to happen, though. Let's see. ก็มาแล้วใครใช้จอกี่นิ้วอ่ะ24 หรือ To get contact, down he goes. Can't lose too many ข้าวอร่อยมากจ้ะ Talon's Ban, and he will take him out. So that's a very good trade for Talon. 1v1, they hold on to 4 rifles, and they hold on to the lead. นะแต่ตอนนี้ Yeah, ขอ you เชี get ยร์ Seekers PRX up ก่อน for สง Ban สาร as สง well. สารโอ้ย Top of the charts with 6 kills. ถ้าแพ้ตกรอบเลยครับ ใช่ a very different ideal scoreboard here where you've got a couple people fragging ถ้าแพ้คือตกรอบเลยครับ sitting there with assists, doesn't even need to get frags. Just helping the team get onto the site. Nice let's go bro let's go my Get bro the energy up for Talon, try So to make excited. it competitive. Yeah, you love to see that from Surf. I mean, he had an absolute Bro, what happened excellent last map? We debut don't back talk in the about that Sersha one, bro. days, and now he's returned to that top tier stage. Yeah. And that was after
he got taken out. You ตราบ know, ใดที่กดเป็นไปเลยไม่ได้13-0ก็จะโดนล้ออยู่อย่างนั้นนะ they win the round. แต่ถ้าชนะเกมก็ไม่โดนนะ So a lot to be โดนล้อไป excited ก็ไม่ about. เป็นไรถ้าเราชนะ Though he did go ใช่ปะล่ะ down. Here comes Talon. สำหรับกูคิดอย่าง Lots นั้ of น walls. There's the Seekers as well. As they look to push onto the A site. Yeah, it's just one on the site. They know that thanks to the Seekers, so it's just going to be a push through. You know you have the better weaponry. We're trying to make sure he doesn't get an easy headshot away. I love the cautiousness from Talon on these ส anti-ecos. วย And now you have Showers control. You staggered them here. You have a shorty and lamps. So far, every round, Talon's been playing very Oh, clean. Jin boy Let deep harbor deep Don't want to go into that bubble. Yo motherfucking bad bro I swear to God What the fuck bro Oh, maybe not. So Yo! the second one. Yeah, the scope-ins aren't really, the zoom-ins aren't doing great here for Talon. We're looking for the one-taps. Yo! There's another one. It's not Chill a lot of out! time here Chill on this out, fight, boys! But they're certainly taking a lot of blood with them. Something gets another kill. What And the they're just fuck taking and this is two one out, but so like they take what 4 rifles out and nope, make it 5. Something with the 3K as Good job, tries to we follow there and does not get the kill. We win bro But you do have to consider this, right? Talon's fine for the next win. round, but We win. kills give a, you know, not much, but We some fucking extra win. credits as well. Obviously, Okay, all bro. points, things like that. And that's not a round that should have ended that way. Oh So my God man yeah, I get the peeking out and things like that early. I mean, yeah, for you got to keep the energy up. อ้าวทำเอาแล้วเพื่อนเล็กมาแล้วนะ The difference maker down ฮัลโหล the ค road. รับ Now Paper X. I mean, Achilles said he thinks Paper X is going to have to call a timeout, but they definitely need one at this point. We'll see who takes the round จำนี้ตกรอบแล้วนี้ตกรอบแล้วเมื่อกี้แซมมี่พินอะไรวะ who are looking to gain with their unfortunate Achievement guesses. unlocked. You do Damn, see bro. that Damn both coaches actually Bro, say pretty achievement animated, unlocked, but bro. Obviously at this Damn. point, Alex a bit more. Damn Not looking too angry. Damn, just yet. bro. I think it's hard to be angry after the way today has gone so far. Yes. But certainly a lot of things to fix still after the beginning of this map. Yeah, and I think Bro, say achievement probably unlocked. what Alex has seen is if you're going to go Holy for shit. things like the 4-1, you got to be able to push out, right? You got to be able to take a little bit more control of things like B main or A showers. You know, just focusing on maybe holding onto hookah, maybe holding onto lamps, that's not going to get you much. And you realize Talon got a post on Twitter, what they've been actually, doing is though. the first read they get, they immediately จะเล่นมี pitch โก to ไหมวัน both นี้เล่น lanes อา on กิ the บาริว other ดีค side รับ of the กิน map. ข้าวยังกินแล้วกินบาริ So กิน you ยังครับผ really ม want to try to sell that a bit more. If you're not confident in pushing out right now, given how the first couple rounds have gone, maybe give them a little info, then you also try to over-rotate onto the other side. Yeah, Not it's my still team early here. on. I think it's a nice place to take a timeout where the team's feeling okay. Yes, they lost the round, but you pick up a bunch of kills. You know, something's beginning to get back into the server after his 3. We survived 13-0 bro กูว่าเอเจนดิบกูว่ากูคนกลางนะเอ Timeout เจนดิบอะ round is going to go as Governor has a อุ้ยไม่ยิงเหรอ in there. Yeah, just wants to gain even more information. He knows it's too far of a distance. I like that. Tries to guarantee the kill. They're looking to push out as well. They know the trash. They know the เฮ้ยฮัลโหลสมองเว้นกูไปไหนอะ Uh-oh, and look at that. Also, detained was Governor. He gets taken out. This is nearly going to be, no, it is going to be a flawless. Paper X, they take one timeout, and they're right back in the driver's seat. And that's just with the two ultimates, right? The Thrash and the Seekers. So Talon wants to push out because they know that this can be a very quick retake here. Obviously, already used one, so that's just going to be gone to the ether anyway. ไม่สโมกเฮเว่นกูอะไม่ขึ้นเฮเว่นหรอ Off of the showstopper. So you know that they've used the cascade. You know the harbor's nearby somewhere. You want to try to catch that timing right before the Thrash is used to punish it. What is that? What? Bro they threw smoke two people มันทะลุสโมก2 คนมึงตอบกูมันทำได้ไง He does that sometimes, man. Yeah. And again, I mean, listen, the previous round, dropping all those weapons, now you're right back to a broken eco here for Talon. Yeah, so you get into this spot where, you know, Paper X kind of a slow start, but now you're feeling not too great if you are Talon about this current position. They spot the push coming in. A lot of util already as they try to push through. As, showstopper coming in from Jing, but it's a couple of frenzy kills. Long, my friends, one long. Listen to me. Nice, Governor. What the, oh my, what is happening? You've got that from the skies, and now Devi, as you mentioned, they do not know he is here. And Mind Freak trying to come on in, he is not going to land those shots. As here comes Talon trying to pick up this 3. Yeah! Quick Thrifty! with Let's Sharon, go! and that is a thrifty win for Talon.
Let's go, bro. Let's go. From Talon's perspective, because Governor being planted in early was great. The thing is I'm pretty sure somebody saw that frenzy, maybe in the heat of the moment, doesn't quite catch it. The Governor's just quicker. And bro, actually, they create the fucking binary meme, actually, though. Good, here, like, this side, stranded, especially on Amigo. Capitalize on the fact that you've got better run and gun weapons. They're back in the game, but now the operator. This is a big round for both sides. Oh, something OP, bro? Fuck. We'll see if something can hold something on OP, to it bro. In this round, or if Talon is going to continue to come on strong in this second map. As they've been pretty aggressive. Here we go once again, the Trailblazer into Hookah. And this time, good trade, back, but once again, it is going to be a plant coming in. Forcing it does get that headshot through the teleporter. This plant is coming down from the side of Talon. Yeah, but the post plant's not great. Talon doesn't feel stable. Do you hear the Trailblazer? You do. Cruz knows he has the timing. Oh, he can't win it. The swing out. Oh, and he knew it too. You could see his face right after that. That's rough. That's not going to feel good for Cruz. Oh. And PaperX will take this round. As Jing and the rest of PaperX have been having a bit of fun, regardless. That's PaperX, right? Even if they're losing, some of the other ex-pros have stated that. One of the scariest things is you face a team that's just having fun. How do you beat that? Because the pressure's not going to get to them. Unless for PaperX they're in a grand finals with a map advantage, the map draft advantage. The pressure gets to them then, when they have the winner bracket advantage. But now the timeout coming out. So Talon, I do like that they tried to shift. Once PaperX call the timeouts, they start to go for just, don't go for contact and then rotate. You immediately just start going in. Obviously, one of those was an eco round, but you try to replicate that, and you're able to get onto the site. But obviously, the post plant and the quick reactions to the TP wasn't quite expected. So I imagine off of this timeout, you're going to go back to a bit of a slower default, see if the push-outs happen again. You're not just to lose to go back to your own style that you had in the beginning of the map. Absolutely. We'll see what Talon come back with. See, Frost has got a lot to say. สกอร์แบบที่แล้วเป็นไงบ้างพี่อย่าพูดถึงกันเลยดีกว่านะสกอร์แบบที่แล้วพี่ก็ลืมไปแล้วเหมือนกันว่ะแบบสกอร์มันอะไรไม่รู้พี่ลืมไปแล้วแบบที่แล้วนะเรามาโฟกัสแบบนี้กันดีกว่าครับตอนนี้เรานำอยู่ครับผม Exactly what we expected. Exactly what we ตอนนี้ enjoyed. นำอยู่เราก็มาโฟกัสตอนนี้เนาะ Yeah, when I saw the bracket for this matchup, I did think it would be very กูรู้ไม่ต้องเตือน between the two coach rooms. They are a little far apart, but see if you can hear them right in the middle of the stage or something like that. กูรู้ I would say you probably can. Imagine. Something of course holds on to his operator, and that was something I wanted to watch for coming into this next round. Picked up a couple of kills, I think, on that last one, and now he's going to look to hold on to Showers. Gets a nice little bird through the TP to help him clear this out. Okay, so now you know that Showers has been taken over, right? That guiding light is meant to plant someone in Showers so they can keep a vision of it and have that priority. So Talon, correctly reacting to at least hold on to B main control. So you've got some semblance of map control, but it doesn't feel stable yet. Oh, different วัยรุ่น You could tell that PaperX was not expecting that swing. And the audio cut into B. I like this, right? The only contact you've had is on A short. And because you've been slow, no information given, by the way. Nothing. Surf is still getting kills. You're waiting to hear movement on B site. You're still hearing nothing, so Talon just says, okay. Just keep cutting audio. They have no idea where we are. แล้วก็ล่อตูดเธอแล้วก็วิ่ง Plan B, hold defender spawn. You've got all the options. You got a lot of time as well. Still 40 seconds. อะไรเนี่ยไอ้สัตว์เราตีบีวิ่งเอาเฮ้ยเป็นอะไรวะ So Surfy gets that wall up once again. He's going to get into lamps. เดี๋ยว Sure that they can clear this backside. Something's fallen right into the trap, and he has no idea. Oh my god! What the fuck? This is a lurker's lurk. No way! Yeah, just hanging out forever. The rest of the team coming out, and they don't know exactly where Devi is, but I don't think Devi is going to go anywhere near them. เฮียอ้อมลูกไอ้สัตว์ Talon, just a beautiful round to take here. So เกิดอะไรขึ้นเขาเดินบีลอง4ตัวปล่อยหมีลึกเอหมีฆ่าได้2เดินเข้าเอลโบเดินฐานเดินเข้าเอ ต้องให้เครดิตหมี So PaperX got one. เมื่อกี้เวิร์กได้เพราะหมีเว้ย Still 2 more timeouts though. It would be funny if Achilles was the only one who got it correct despite misunderstanding the question.
Sometimes you ไอ้ just สัตว์ gotta ตะไว send แม่ง it. ของดีอะ And Davai picks up one. But ใช้แพทเก่าครับใช้ไวเปอร์มี2อันเพราะว่าเป็นแพทเก่าครับ Governor will pick up that kill. ใช่เราต้องโฟกัสปัจจุบันถึงจะแพ้มา13โอ้ Yeah, and Governor gets เอา close มา to ที another เยอะแล้วให้ showstopper. ราวนี้เลยละกัน All things เอ้ย said and done, Talon อัน feeling นี้ good คือ about 6 ราว their มัน position เท่าไหร่ so ยังไง far. ราวละ20หรอ I mean, this peek out, serve. And he sticks it despite the boombot. That's good too. But the best thing is the putting up the toxic screen again. So now ถึงจะแพ้มา whoever's on 13-0 the แต่ site 13-0 ก็ไม่แย่แค่ has to back out into 13-0 อย่าไปขยี้เลย because you don't ไม่ know รู้จะ about พิมพ์ ramp. ทำเหี้ยอะไรหลายๆรอบ Because you haven't seen the op yet, because it wasn't being made, you were mentioning Come Maps and on. Showers. Like, Stop. this was all very well read from Talon. It feels so hot. It's like it's hot, bro. Totally controlled that It's entire fucking round so hot. and got into the heads of Paper X, perhaps. As here comes something once again, but he's going to drop the shot. We haven't seen a lot of that today. สกอร์ซ้ายบนทารอนบักเปล่ากับพี่ก็ว่ากันไหมน้องชาย And Talon, you know, they see a couple of guys out there. And they're just kind of back away. We do have a pretty big presence over by 130 Showers. Fahrenheit and it's actually what the fuck So Talon, How- bit of a how much is curveball 130 now. Fahrenheit Before the first Celsius, couple bro? rounds, it's contact, immediately rotate on a pinch. But now because of the op, they're wondering if it's a Oh, rotate. no. At the very least, they know it's not. The op's still on the B side. Oh. Some spam going through the wall there. And something did get 53มันไม่ใช่ pick 40บอก off 53ตายแล้วมั้งเฮีย near the fountain. You have the thrash. Yeah, I wouldn't mind this to push the op out, right? Even if บอม you พี่ take อุ้ย these out, บอม that makes B side very weak because your entire ผมกลับ force ทำ was งานเลย spotted ครับ in showers. แบบนี้ก็สวยสิครับ So if you can get onto this site and just make that op go away, oh, the Seekers are going to get so much ดีนะสิริกูไม่ information. อ่านไอ้สัส That Trailblazer fake is not working out on the A site. Yeah, definitely is not. Here comes the thrash. งามเฮ้ย It's ใน gonna ไซด์ใน spawn ไซด์ in เฮ้ย a bunch of damage from the snake bite as now on the back. เฮ้ย of กาว his เนอร์ low เอากาวเนอ governor, ร์ไม่ได้ not คิดไซด์เหรอ gonna เอ้า hit anyone. Davai in a bit of trouble, but he's able to survive and get into the globe, but now he does go down. Here comes the rest of Paper X. Surf up top here. He's going to take out a bunch of them, two alongside a Cruz. ไอ้หมีโคตรคม You know he's back. I mean, something's going to try to go for the wraparound, but you know he has an op. If you can stick together and just not give a ขอบ collapse. คุณไงขอบคุณทุกโดเนทขอบคุณ caught sight แต่ of ว่า Yep. ใจเย็นขอร้อง Oh, the timing. Something. As long as you just don't double up, yeah. Yeah, he tried to get out. Nicely done from Talon. 7-3, a much different looking Let's go, map bro. this time around. Let's go bro Yeah, and again, this is impressive from Talon to bounce back on your opponent's pick. I mean, เอา sure, ไปเลย you're prepped. โอ้ย You gotta imagine that this ทัน pick ใจ was coming ว่ะ in, unless you banned it. Nice. Let's go. And เฮ้ย get a รอบ third สองเลยเหรอ second one from Paper X. Damn This is Damn. when you know that Paper Damn, X has been bro. challenged, right? When both timeouts are What? used in the first half. It only happens when Coach Alex really feels the need to course correct. Doesn't look too angry, which I would agree. I don't think it's necessarily that เฮียมันงาน the ไวแล้ว reads วะ are เฮีย completely off, things like that. But it's just a couple of timings where you มันงาน could ไป have แล้ว had a วะ better เฮีย advantage, right? You didn't need to necessarily go for certain duels, things like that. มีไวโคตร He looks very stern, though. He does look stern. Some pretty large Goddamn, bro. arm movements ก็ right in อ the ย่างน้อย end คือ as ถ้าใคร well. I ทำมีม don't อะไร know, ก็ he's getting a little ฝากเป็น frustrated โพ for สต์กับบน sure. ดิสคอร์ดด้วยนะ กูอยากเก็บไว้เหมือนกันวะ Maybe this is the moment, as Achilles was talking about before, you know, อ๋อ maybe just อ๋อ turn off your brains, กูไม่ต้อง go พูด for มั some นมาแล้ว rotations กูไม่ต้อง and พูด try to get on งาน that. ไว้ We've seen a lot of buying งาน from ไว้ Paper งานไว้ X, จริง and it looked a ไอ้ bit เหี้ย more aggressive than what we're seeing so far, even from the งานไว้ defense. จริง So maybe just trying to say to his team, okay, it's time to up the tempo here. Yeah, it does feel like he also wanted to What's talk up, a lot about Cheche? rotation, just based on hand movements. Obviously, we can't read all their lips, but so I do wonder if he wants him to be a bit ไอ้จัด more มึง fluid, ห้ามพูดอะไร right? เลย Push ห้าม out, แบบกูขอร้อง rotate, push แปลก out, rotate, kind of rinse, ๆ repeat. แปลกๆขอบคุณ50 บาท For ครับ now, it is going to be a push out ห้าม on แบ the บเหี้ยมา showers. เล่น Obviously, 3 a ใน bit of a 2เอ้ย broken by 2 ใน this time around for Paper X. โบ3 That gives him the orbital strike. ขอดิสคอร์ดหน่อยครับ เข้ามาตกใจดิสได้ครับ So they got that, and it's very similar to what we saw earlier on, where Jing was the one hitting the orb, and they were able to win like a 2v2 over there. So maybe trying to go back to a certain kind of maneuver strategy that worked out for them in a round in the past. โอเคครับ This time around, though, you see that Talon, after the timeout, they're just playing it very passively. Just, you know, looking for some contact over by the TP, but other than that... ไม่คือชื่อมันก็ลางร้ายชิบหายแต่ละชื่อเนี่ย Yeah, I mean, with that broken by again, so Surf trying to hope that he can get another timing, but he is drawing out all these smokes, so you know that Brim is near somewhere on A.
He's wary of his flank, and that means Talon, they're ready to strike onto B. You've got double smokes on the side. He even wins one fight. That's great news. Numbers now dwindled down. B side has to be weaker. They're waiting for that harbor wall to die down. Divine not gonna take any shots here. He's running out into the teleporter. Man, he's detained. They're trying to พูด chase ต่อครับ him. ให้30จัดไปครับ Well, here they come in onto the A side. Yo, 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 Forsaken yo. here as well. Plan's Yo. coming down, and Forsaken's holding on to it, but he doesn't have the ammo. พระเจ้าคุ้ม And คร that's อง gonna be rough for him. Something able to upgrade here. พระเจ้าคุ้มครอง And goes for the peak. 10 seconds left. Trying to run away. Here's Ban, and Ban is going to pick it up. God is on our side. Here's committed to just to find out where Dubai is. They want Swing this that shit. round, and they will have it. พระเจ้าอยู่กับเราเว้ย And it's 8-3 for Talon. And I love the Seekers at the end because you didn't see him in showers, but the Reckoning didn't hit either because Dubai waited. So you're like, well, ไป is กิ he นข้าว short? มากลับมามุมมองซ้ายใจหาย But at เขา the เรีย end ก of ว่า the แม day, ตช์ you บ get อ to ม eat. You're already feeling comfy for the first half. So it's a good call, in my opinion, to just send the Seekers, lock in the round. And overall, I mean, Surf on the lurk has been so valuable. Let's Talon just get hard reads onto PRX's setup. You know who did Yeah, it has God been did kind of ทำไม insane ซิลิ what ไม่ he's อ่าน able to do on การ this สแปม map. การสแปมจัดตั้งราคาไว้อยู่ Putting up some big ว่าจะ numbers. พูดในราคาเท่าไหร่ Trailblazer now going to come out of shorts. เฮ้ยห้ามพูด Get some ห้ามพูด information. A couple of walls come up as Talon are running at them. Now it's going to be the far wraparound all the way. Chit Boys even beats out the judge. So now you imagine you didn't hear a TP. You're not seeing the backside. You're ready for the flank. Absolutely. Ben gets two. Pretty huge stuff. I mean, he gets early contact. He takes out two of them, and now PRX, they kind of just have to force it. And that's not going to look good for them. As meanwhile, Cruz has an amazing flank on both of them. As the Governor will take him down. That's 9-3 at the half in favor of Talon. Looking very different from our first map. ถ้าเราเป็นทีมไทยแต่ว่าเพลเยอร์ไม่ไทยหมดครับเพลเยอร์ไทย3ฝรั่ง2ครับ And it seems that whatever they prepped about the tendencies of You know PRX, who it's been did? good. I mean, obviously it helps to have a blazing start yourselves, right? I mean, we're starting to see some wins from PRX. That แบบ magic that กั we น saw มัน in คือ Lotus, ที่อะไรอ่ะ it's เฮ้ย not getting replicated, win or lose the ไทย round. ไทยฝ So รั่ง props to Talon on bouncing back. แบนเลยใช่ See if they can keep it up on the defensive half, though. Obviously, PRX, attack-sided specialist, so to speak. Although I guess the stats they do have the highest defense side rate so far coming into the playoffs. ทำไมโค้ชฝรั่งครับธนาที่บอกว่าเป็นทีมไทยแล้วเราขอโค้ชไทยที่เราอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยังมึงยืนอย่างนี้เลยเหรอ Really excited after map one, hit the wrong way. Yeah, you ไม่ might ก็ want to save that. It's ขอ not โค้ช over ไทย just ที่ yet. เราคิดว่าจะพาไปถึงจุดนี้แบบนี้ได้ไหม I think we have some tape. Yeah, we should สำหรับ put จัด some ตอนนี้ tape ยัง out รู้สึก there เลยว่า just ไม่ in มีนะ case. Yeah. That's interesting. I love ความจริงมาเล่นแค่ออฟเหรอ sitting next to มึงเอามันดิเฮียแบน her partner. That middle fan said he's actually a DRX เฮียเมื่อกี้ fan, มันก so บฏ PRX เฮีย trying พู to ดจริง steal my heart. ขาดตอน Map 13-0 1, I think they were on the way, but map 2 looking a little rough. Well, it's a new half. It's a new day. ปฏิภาณ here on Vines. นั่ง We พักค saw รับ นั่ง T1 พัก earlier on. They went down. It was 9-3, right? Or was it 8-4? I think it was 9-3. Yeah. The first half มา of มา Sunset. โอเค Yeah, it was โอเค 9-3. The curse All we has need- struck. T1 came back. If we win pistol So- come on PRX, you've got an opportunity, but Talon looking very strong on this one. Oh, I like the switch to the Frenzy from Cruz. You gotta expect that it's gonna be a flood. So again, that's kind of the big difference, right? Without the Viper, you're not going for hard lurks, but you just have the extra smokes that you can keep inching forward, keep pushing forward, get that extra reach. Got double Frenzies on the side of PRX as well. Oh, that grenade getting a lot of value, but here comes Sing, just right straight at them, and through they come on in as everybody tries to go on the teleporter, and they just get annihilated. Absolutely the hardest of reads here, where they just all wait. Jing just solo charging through the site while everyone waits for the trap. Yeah. I mean, to be fair, the talk screen a little bit telling, but still, great read from PRX. Yeah, really good stuff, and you know, you talked about win rates, but certainly PRX look they look pretty comfortable, you could say, and now we're just kind of jumping at the enemy just for fun. And PRX are back on the board, so หลับตา 9-4. Take the หนึ่ง pistol หมัก rounds. 50 ฟังแค่เสียง Potential ไต่พูดได้ 9-5 ก็ on the เฮียแล้ว cards. Hello
Yeah, it's definitely looking very likely. I mean, this is just knowing that the frenzy, also the running and control very good. But then everyone just holds. I mean, Jing's just still walking into the site if you look at the minimap. Yeah. Everyone just says, all right, Jing, go get the site ready for us, warm up the seat. They're just spamming through the top screen like, okay, we know that they have all come through, and it's easy pickings for them. As here come PRX once again. Very fast, not giving any time for Talon to set up anything as the Dizzy gonna get some value, but already 2 kills here for the side of PRX as now Jing trying to get in their face, and that they will. Divide gonna pick up the kill, and it's 3, or rather 5 against 2, make that 5 against 1. Oh man, you did not want this to go into a flawless, but Governor will say 40 seconds on the clock, 40 seconds for everyone to buy the Talon capsule. And that's about all he can do. He does have to die. And I think he's debating probably jumping into the TP to get in range, except that Forsaken is waiting on the other side. So is something. And everybody else is clearing out the other angles. Yeah, I mean, they have made sure that he cannot possibly die to the spike. Yeah. Well, he's probably gonna try anyway. Damn. It was best. You would imagine. Go, Governor, go. See the timing of this one as... Oh, it's right there. สวย damn Governor โอเค smart Get on in there. ไม่คือเราไม่อยากให้เขายิงเราไงคือไม่ตายเพราะเราฆ่าได้ตัวหนึ่งไม่ก็ตายบอมดีกว่าไม่อยากแจกกันติเพราะเดี๋ยวมันฟาร์มเลยตอนนี้ก็เยอะแล้วอะ Outside of the teleporter. You saw the Spectres, right? So that's what they carry over. You gotta expect another flood execute. It doesn't have to be a rush. Okay. มา So Talon, how do they prepare for it? ไอ้เหี้ยพวกมึงใช้เว็บอะไรกันวะขึ้นแล้ว13-9บอกกูดิ I don't know about matching them on showers. กูอยากรู้จริง They are gonna wait. Yeah, here comes Jing once again. สวยสวยBan is there as well. เฮ้ยไอ้แบนวันนี้แบนมิลานเลยอะ The Bulldog of his own, they also get the orb, so that is something, but still looking pretty good for the side of Talon. That is rifles picked up. Yeah. Gives them a chance. What happened, Ban? Governor has to go huge here. He has to get so much information, and he only has a judge, so he can't get too greedy. วันนี้แบนไม่อันแบน Just has to hold here for info. เฮ้ย Well, there's the info. Yeah, I wonder if PRX gets the read, right? Like, okay, why aren't you challenging us with a gun out? So it feels like they are a little wary of it, that it has to be a close-range gun. You can look at the econ, you can kind of get a good inkling of it. Yeah, in which case you probably don't want to run towards it. And they're just going to put up a harbor wall and try to sneak in through lamps here, it looks like. Jump peak not quite getting it, as that high tide, of course, matches the elevation. เฮ้ยเดินเข้า CT ป่ะเนี่ยสัตว์ ฮันแน่สวยหมี Okay, we know. Last guy. Just straight it back, but he is alone. Nice! Nice shot here from Jip Boys to put an end to that. So no bonus for the side of PRX, and Talon are at 10. Yeah, I mean, a desperate recovery on that round, because it was a good start. And ปกหน้าปกไลฟ์พี่เหมือนหน้าตอนโดน13-0เลย There we go. That's a tongue twister. You don't bland. Yeah, you don't blame ban a เสีย2ตัวแล้วโอ้ยแผ่นดินไหวแล้วครับ We got a lot of people out here. ไม่เฮียเลยนะ Watch party. But yeah, for God ban damn, swinging bro. out, it's just that Fucking elite, man. Swings back in. That catches him off guard a little bit on his movement. But you can still match rifle for rifle. Governor able to pick up another one, a triple stack on A. And B is just meant to delay with the toxic screen. They are very much expecting someone to be there, but as we know, everybody on the side of PRX over towards B. Dan thinks he has an opening. But yeah, I like the back out. Because he tried to get past the cascade after not being tagged by the guiding light. รู้ว่ายังไม่เข้ามาแต่ว่า That high tide really messed things up, and now he's just stuck in this duel forever. Yeah. สวย Meanwhile, the rest of the team สวย Jing is going to open things up. It's Mind Freaking Jing, the only 2 alive. Talon, meanwhile, the other couple of guys that were alive still on the rotation as the spike will be planted.
Going for 1v1s. They will win one. 30 HP It's on Jing, bro. Governor. It's fucking Jing, bro. has It's to pull Jing. off It's Jing. a masterclass of a 1v2. Cleared all the other options. The showstopper, Governor. It's Jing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 . Governor on 30 health, and that is barely enough to clutch it out. Jing just barely holds on to that round for Paper X. Oh man, what a necessary clutch. And you know, in my head I was thinking like, why didn't they just let Mind Freak plant? He would have had the orbital strike. But position-wise, he was already in place, and it all works out. You can get the showstopper. อันตีไม่โดนด้วยนะเว้ย Gets him the guarantee. เมื่อกี้อันตีไม่โดนด้วยนะเว้ย Tries to fake him out by going above. That's the แต่ best เกา shot เนอร์ไม่ Governor เสือกโลชิบ had. หาย That's the elevation. Yeah. Yeah, I mean, it nearly worked. As now, once again, Paper X say, okay, well, this has been working for us. มันไม่ให้เอาออฟด้วย Some pressure in through B. And Jing is kind of just running at them. There's 4 people over God there. damn, bro, his Talon have movement read is this. so clean มุมมันดีมาก Yeah, now just, I mean, you saw how many people there were. It's an eco round for your opponents. No reason to pressure it. I mean, Talon, they were Shadow trying เล to ยครับ make sure they could still พี่ดี secure บอกมันมาเป็นล้านเลยเพื่อน Here's everybody. They're ready for it, โอ้ though. โหไอ้ไม He's ฟี going to get the information, but he โอ้ has a class again. Mind ปู Freak is ตัง going to ละ check it. this guy Takes him down. Gets healed. Spike planted. Noise cut out of range, but obviously quite well บระ suspected. บระโอเค Maybe not the stinger, though. There we go again. I mean, this guy is he's pretty good at hitting those, and now Governor trying to get in. Picks him off. Something here as well, though, to clean it up. One enemy remaining. Surf goes down as well. Ban sneaking his way in. ทำไมกูรู้สึกว่า Yeah, but ทุก now ครั้ง you ที่จริง imagine, ยิง right? แบบ He's not มัน there for the พลังไม่เหมือน trade. คนอื่น Yes, หรอ coming from the other side. มันดูแรงกว่าคนอื่นอะ Jing การฝึก doing เอ็มแลบ his ไหม best ไม่ได้ฝึก right ครับ now. เฮ้ยเจเจสวัสดีครับพอดี The fight, and that they are only 3 rounds away. It's kind of a similar situation. อ่าน as ไม่ได้ that ถูกไหม first อ่าน match we อ่าน had. จะได้อ่าน Yeah, อ่านสอง Talon ที่เลย they're not that close to map อ่ะ point ยัง just ไม่โด yet. นนำ1 แมป 1-0 อยู่ No, it's definitely a bit away. Some decent. ตอนจริงมีอิมแพคตอนทีและเกมแต่ละวันคือจริงโหดจริง Not able to get much done with classics and sheriffs. You can see something. He's not. มันคือบัฟหัวเกียร์ของไอ้ซัมติงเว้ย Yeah, they got a ways to go. กูบอกเลยชี้ Fresh อะ on โหด both ชิบหาย sides. You got Seekers and an orbital strike for Paper X as well. Again, they'll be happy to use the orbital strike to get into the site to deny it rather than just using it for post plant. Obviously, they'll be happy to do so if it's easy. But the early thrash. Now you even have a lurk and lamps. You've still got control of B as well. Bro, we need this round. Yeah, they're just going to TP on Governor. over towards B. Governor. Governor on the back of the site here. He's You are not my able to hit hero. any shots. You are my sunshine. They're not going to commit to it, actually. As they rotate out once again. That lurk you mentioned before, Forsaken sticking in lamps, making things interesting. But JetBoys does suspect it, right? That's why he's still holding on to triple, because the rotation's there in time. They have to clear out lamps, and that's exactly what they'll do. Forsaken spotted. Lamps retaken. Thrash is chasing him around. Huge in lamps. And he will stay alive. They're trying to fuck him, bro. He's trying to get out with his life, and he will. He survives. Yes, the plant does come down. That's a nice shot for the box here from something. Mind Freak trying to hold down the showers as well. But Van expects it doesn't matter. Mind Freak able to get the kill. And now he's looking for more. He picks up 2. Meanwhile, some spam through from something. It's a 2-on-2 as in comes Divine. And it's up to something 1v2. It's Yo! Surf picks up the 4K. Surf, I love you, bro. Oh my god. Massive round from the Surf is youngster on insane. Talon. He said he's back to help represent Thailand here in VCT Pacific, and he is doing a bang-up job putting them on the map. I mean, he did everything. My god. He reclaimed control of lamps. He held on to it. He swings for the trade. Shit. Gets the flank. ไอ้หมีโคตรคม I mean, absolutely beautiful play from Serve. I love his energy, man. ไอ้เหี้ยวันนี้แบนไม่ตื่น It's just so raw. วันนี้แบนกับ Love to ครู see ซ it. Oh, yeah, he's ต้องเอาอะ having a great time. Governor here. He does not have any free armor. Yeah, glass cannon. ไม่มีแบนแต่วันนี้มีเซิร์ฟไปเหี้ย I mean, yeah, it's an op. One shot, one หมี kill. โซ่หลุดจริง Oh, he gets the showstopper as well. They use the cove. Bro, It appears ban to get the 15k is like showstopper. normal ban, bro. Here we go. He sends it. Yeah, he's going to What go the in fuck? on What that happened? B site.
Governor on the No, back here. Well, nah, Governor. It didn't quite work at Governor. close range operator. Doesn't know the wraparound. Uh-oh. Jitboy still able to get the kill. And for some reason, he is still alive. That's another kill going the way of Jitboy. He picks up 3, and PaperX kind of dropped the ball. Their talent excellently done. my God. What in the world, Jitboys? It looked like he was going to be late for the swing around and Divide, but then when you see that, you'd think the wraparound's coming from Tube, but it doesn't because it has a judge, so they're going into Tube, and he is just swiveling on a pivot. ไม่มีแบนอะไรของจ้ามันนี่ไม่คือแบบอันนี้คืออันนี้การที่กูบอกไม่มีแบนคือนี่คือปกติของแบน Yeah, they had to use both in the first half. แบนมันโหดกว่านี้ And I mean, Talon, they tried to bring out Lotus, Bam, maybe hold on, something you they wait. were comfortable with, but it really feels like they have prepped a lot for Bind, as this has been the one where they have dominated PaperX. ปกติมันนี่200 ตัวจริง but เฮ้ย it looks ใจตัวเอง The push out. ทำอะไรอ่ะคือปิกาจูเหรอ The tempo is just perfect from Talon. You already have map point. You're feeling comfy. The opponents are in an eco, so you try to throw the curveball by pushing out yourselves. It's an important kill too. No Gecko. That means on the spike plant, they're going to be down in numbers. And Governor, he's just holding on to heaven. He just wants to make sure they don't get all the way into defender spawn. You're even going to send the TP, but Cruz is meant to just draw attention. The real force is still going to be the flank all the way around through A short. Spike planted. Well, he's cleared out showers mostly. Still have Mind Freak พี่ทีม over เตียน here ขอร้องพี่ทีม Cruz. ใจเย็น He's like, all right, you know, maybe I'll take a little bit of time away from my team to actually push in before I go for this. Just gonna pick it up, and there's the kill. Quick headshot going his way. Divide. Yo. In short. Picks up 2, maybe. Wait. 3, but not quite enough. And now it's all up to Forsaken. Divine gave him a chance. Can he put the lid on it and bring them back? No, he will not. Talon will take the second map in a huge Secret. way. Fuck you, Secret. Fuck you, Secret. Absolutely. The score isn't as one-sided, but overall the momentum กูหมั่นไส้ Secret แค่นั้นแหละ absolutely felt like it, and ไอ้ the เหี้ย recovery was solid. กูไม่หมั่นไส้ใครแล้วกูหมั่นไส้ Secret Talon, good reads. An amazing aim. Lurks just perfect from Surf, but we'll send it over to the desk to break it กูไม่ down หมั่ a นไส้ little ใคร bit นอกจาก further. Secret ไอ้เหี้ยตอนเนี้ย And suddenly we feel like balance is restored somewhat to Pacific. It was leaning heavily in favor of one earlier, but now it seems like, okay, this was a little bit better, but this was PRX's map pick, so this could be too. Well, this is something that I kind of touched on when I was going through my copium segment of as far as, you know, what Talon could look forward to. And clearly, a lot of preparation did go into this fight. Also, seemingly, the side of PaperX, just not enough blood back to the brains a little bit มันว่ะมันว่ะเอ้ยไหนดูดิซีเคทมันทำอะไรเหรอมันบูลลี่เราอ่ะ recollect themselves. They couldn't bring themselves down off that high. ดูแม่งดิ Because right off the rip, we saw, you know, just whiff shots from nailing absolutely every single shot that were going for. Lotus, a ton of whiffage was happening here early on Bind. 13-0 ก็แค่แมปเดียวครับ13-0ใช่ใช่ Yeah, exactly what Achilles is saying. You're holding it off angle. You know you're supposed to get that kill. You can't miss that shot, but you know, like cortisol adrenaline or something, and you start to shake. And sometimes those whiffs come through, and I mean credit to Talon truly because ไหน ดูดิ why they left Bind open. This is like PaperX's undefeated map pick, like 3-0. And then they intentionally left it open. You see that timeout, I think it was like round 9 from Coach Frost, and they pull off that like stealth strat of just what the heck did they do? Oh my god! Right, and it's all the way around. Like they got me. You think they're gonna stop there? No. We're just gonna wrap all the way back around, sneak and infiltrate behind your site. And PaperX is none the wiser. Like, that is incredibly impressive stuff. มา10 บาทเท่าเดิม But on the other hand, I mean, ไปกันต่อ what was that like? คนทำคลิปนะเราโดน13-0 แพ้เป็นแบบแรกแต่ไม่เป็นไรไปกันต่อ It was incredible performance from him on that Viper, but I mean, pretty much everybody. I mean, Cruz again. He's doing the calling, he's putting out his util, and finding an immense amount of value from the get-go. You don't need him to be fragging out of control when you have the rest of the team that are putting up solid figures. Ban as well, continuing to look great overall. You know, the 13-0, a blip. We can just go ahead and it no longer matters. All that matters is this next match. Imagine Talon win PaperX. Another soft start like they had here on Bind. Yeah, it's just wow. And again, this is a squad that
Wow. has not missed out on qualification for an international event since 2021. It's been 931 days since they lost that faded game to Damwon in the 2021 โหอะไรวะ LCQ. เนี่ย It แต่ would be ศาสตร์ชนะปุ๊บไม่โพสต์ ต้องหนีว่านายหลอกกูกดไลค์เลยเนี่ย After a 13-0. Quack and I were like, Yeah, and after starting things off with a 13-0 victory in the series, that would be such a testament to Talon. I mean, already coming back in it and looking dominant ทีมไทย here on เคยไป Blind ไม่ is เคยไปถึ already งไหน such นะค a รับเพราะอะไร strong ล่ะครับ testament to their ก็ ability to be ก็ able รู้ to สึกว่า recuperate ชอบ after ทำ that อะไร devastating ที่เดิม loss. ไม่ดุ Can ว่ะ they close it? That's the question. มีคือบ้านเราไม่ได้แพ้เองนะแต่ So I แพ้ kind แผ of น missed like that cipher cam, แค่นั้นเลย spy cam that we had ความ from จัด last year. You know, แล้วก็แพ้ I can't imagine what's going on in the back พอ of ชอบ PaperX's ready rooms right now because they have to be discussing something. เรื่องนี้แต่จะไม่ They รู้ไม่พูดอะไรต่อ definitely overheated on this map. There were not just moments where there's like whiffage going through. There were these moments where they started to go in for these individual peaks. Let's go, bro! They wanted to get those kills so bad. They believed that they could do it against Talon, but it was not meant to be. Talon was just a lot steadier on this map. So Sunset then is like the question, right? ทารอนทำไมไม่เอาคนไทยทั้งทีมครับไหนบอกสิครับคนไทยทั้งทีมจะเอาใครได้บ้างค my รับผม smile is like this right now because I'm like, uh-oh, this ลอง could คิดตาม potentially mean, ถ้าอยากเอาคนไทยทั้งทีมเอาใครได้บ้าง especially since จาก5 คน PaperX, I mean, after that 13-0, as we were saying, which was like perfect Valorant, suddenly, actually got you're Twitter, looking at right? Talon, and they're looking like a team that's กู gone เอากู through the worst. เอา And prepared to เอามึง come ไอ้ back. เปา And เอา I กู think ยังดีกว่า that เลย is incredibly หยอก scary, เพื่อน especially for PaperX right now that are coming off of like scratching their heads and maybe acknowledging that they're not exactly on the same page สแกรี่ right กับราชา now. วาโล Yeah, แล้ว I มึง mean, คิด things ดู were very much disconnected. I mean, Scary. achieving perfection is already so difficult. They managed to do that, but it's completely unsustainable. John. Yeah, I think that they got มึงคิดว่าเขาจะปล่อยไหม heated up a little bit. ถ้า too เขา cocky, ปล่อยเขาจะ perhaps, ปล่อยเท่าไหร่ going into that มึง line because, like you're saying, การ there's ทำแข่ so ง many อ่ะ moments where มัน just like, ไม่ใช่ทำแข่งเพื่อชนะเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยเท่านั้นนะแต่มันคือธุรกิจเหมือนกันเว้ยตายแล้วตายแล้วพอตายแล้วตายแล้วไอ้สัตว์ยิงกูยับเลยนะมึงแต่ก็นั่นแหละมันคือธุรกิจเหมือนกันเว้ยมึงคิดว่าเขาจะปล่อยเหรอเขาก็ไม่ปล่อยหรอกถ้าเขาปล่อยเขาก็จะปล่อยเท่าไหร่ปังเซิร์ฟใครคือปังวะสแกรี่ซื้อตัว50 ล้านอะมั้งกูไม่รู้ที่เขาคุยกันนะแล้วมึงว่าคนอื่นเท่าไหร่JJaz เปามินโนเฟกเซิร์ฟครูดีมทีมแดมเหรอปังที่ปังไอสัตว์เด็กขี้อ่ะปังเซิร์ฟแต่อย่าลืมนะโพอย่าลืมแทงนะเจปัง had enough time to really prepare that much. Ben JJaz, bro, I'm the goat, bro. They prepared. Sunset, was that something that they anticipated? And PaperX's Sunset Sunset is not something you want to scoff at either. Then you think about the pressure of this being a knockout. คิดว่าใครได้แมป3ก็สูสีแมป3สูสีกว่า2แมปที่ผ่านมาแน่นอนรับประกัน because Talon got 2 wins. หมีคนไทยครับหมีคนไทยครับเซิร์ฟคนไทยครับ Their timeout compared to PaperX getting 1 win, which แมป is 3อ้าวลูกพี่ผมลูกพี่ if PaperX just ลูกพี่เปลี่ยนไปนะอุ้ยขอบคุณสำหรับซับที่1ครับพันนิด they get a timeout from Frost Thank you bro welcome to Rotate Game man going in with an eco ปังอนาคตทารอน I look like a genius. I completely ไม่ misunderstood สู the สี rules of the game when I went for this. คนไทย3 คนครับเซิร์ฟ But I also ครู probably still จิต would บ have อย been ครับ wrong because I would have คนไทย gone 3 with คน everybody else and said PaperX. I'm just gonna go down proudly. Everybody's เจ going จี down. จำเราไม่ได้ If it helps everybody, it's Join like, what happens here? เปลี่ยนชื่อเหรอ What happens? What is life after Iron? We just What do we stay do? there. You just stay here? Yeah. Like, okay, somebody whose birthday it is today, by the way, เจ suggested เจ that จำเราไม่ได้ trash can here. เอ๊ะ But yes, we will rank. Come with me, viewers. Let's go on a journey back. มั่วค่าเครื่องให้เอาดี Meanwhile, เดี๋ยว question mark at the moment, but That's fine. yeah. One เจ day จุดเจจุด you will เจ you จุ will ด all be joining me. It's gonna happen. Everyone's just gonna slip down. You will sulk with me and quack in our pit of despair. For now, though, take pride. Wait, Iron what? Man. You will I stay am there so a little sorry. bit further. I am so sorry And, perhaps even for the rest of the ผม week. อยู่กับพี่แค่นั้นแหละ Getting back จัด into ไป this, มาทำ though, ทารอนวินเหรอ again,
if you're on นนท์10 บาท10,000 คนจะได้ค่าไปละเอ้ยก็จริง เฮ้ยเอาเหรอ เอ้ยอันนี้น่าเปิดนะเว้ย เก็บกระเป๋าเตรียมตัวบินไปจีนออกค่าขึ้นให้อันนี้น่าสนนะเว้ยถ้าสมมติโอ้โหคอนเทนต์มาสเตอร์อ่ะแชทคอนเทนต์มาสเตอร์เอาไง You can overdo momentum. I think that Talon, the main thing for Frost is just getting off stage and immediately cooling them off. Just like, don't ride the high of getting that 13-7. You just be like, don't commit. Why are you guys, why are you guys excited? We still have a game to play. Wipe everything else from your memory. We didn't get 13-0'd. We did not just win on bind. We're playing a best of one on Sunset versus PaperX. That kind of has to be the focus, and it's very similar for PaperX's camp. It's a total reset. ถ้าเราทำไม่ได้หรอกเพราะสตรีมเมอร์ไปเยอะนะก็เดี๋ยวดูไว้ยังไง I don't know ว่ะ Such intense competitions like this, right? Right now, we are about to check out Agent Select into Sunset. Are we expecting แข่งประเทศไหนที่แข่งประเทศจีนครับผมขอเครื่องบินไปเลยทำไมทีมตึงใส่น้องตอนจบแบบ2ปวดเยี่ยวหรือว่าอะไรใครตึงใส่น้องเกิดอะไรขึ้นดูเว็บไหนการสกอร์หรอนี่ครับ VLR.gg ครับผม Try to pull out the performance as best as possible. We've seen that something get-go before. We saw it on bind. A little bit shaky, mixed performances. You know, the last time PaperX played this, it was against Team Secret. They didn't do so there is, you know, that meanwhile for Talon, they've only played this once, but they've had a little bit of time to study and prepare for this. Ooh, and we've got a substitution coming on in. It's going to be wait, what was that? What was that? No one saw anything. You didn't see Jack. It was not. All right, here we go. Okay, there it is. Okay. Thoughts on this, gentlemen? First of all, Forsaken Breach, I mean, maybe they're trying to, you know, pick up some ideas from, like, Team Secret, for example. You know, again, how you want to control that A elbow. Jing on that stage. No, excuse me, it's like the buy on that stage, yeah. And then that's always going to work out great. You know, you've got some interesting ways that he can use that wall. But, of course, the biggest elephant in the room right now is governed on his Neon. Yeah, I mean, they're bringing out the Neon. It's another adjustment here. We've seen it from them now on Breeze, on Lotus, and here on Sunset. The Sage does play against this Neon quite well. The slow orbs, the walls, etc. All of that helping you to really slow down that pacey attack that you're going to, you know, want to see from Governor's side if you're cheering for Talon. But, of course, Lenny coming in, he's just going to be playing that Sova. Somebody that, you know, continues to just kind of be the main guy to play that. No one else really has that flexibility. But Lenny, how warmed up is he going to be? He's been sat back. He's been watching. He watches him get devastated on Lotus. He watches him win on bind. He's informed off the rip. Big questions, and we're going to get the answers as we pass it on over to William and to Valdez. Believe, bro. Thank you so much. Believe. Chairman way. Just keep on going down. Everybody, including the viewers. Yeah, where's the gain and the guess and gain, you know? It's just guess and lose today, man. I don't know. เชื่อกู wins for Talon. ดู3ราวแรกเว้ยโอเคปะ that, especially after อย่าลืมโพอย่าลืมแทงดู3ราวแรกเชื่อกู nobody เชื่อ won กู rather the guess and gain. อันนี้กูไม่โม้อันนี้กูไม่โม้ So here we go. Talon buy themselves a third map, and PaperX. You heard them talking about how you got to cool down Talon after that first one, but I can't imagine. You know, Alex had a couple of timeouts. Ooh, had a lot to say, but still PaperX weren't able to win on bind. All right, draws out the Paranoia as well. I mean, that's a lot of value because you saw the stack in mid, and you saw the Paranoia in B. So you know that A has to be a free site. The only thing is how do you combat the retake? You know the cooldowns are still there for the breach. The Paranoia no longer, but you've got to have an answer to kind of push back in. And this counter recon set up for a timing. They hear the flank. Yeah. Tripwire destroyed. It's going to be up to Lenny potentially. Chill out, boys. Checking in there. Everybody trying to push on in. And they are going to be cut down. Lenny getting that first kill. This regroup is good towards the back of sight. Nice. Good trade. Clear that out. Lenny is going to be taken out now. Talon just trying to sit in the smoke, trying to wait on this one. They try to clear it out. Forsaken will be able to. And Jip Boys is going to try to spam through, but it's not quite enough. But they do stop the defuse. But there should be enough time with the second half. Easily done. PaperX, though, that was not an easily done round. Certainly a lot of fireworks going back and forth.
อันยองพี่จัดอันยองครับผม It wasn't easy for Paper X, but it just shouldn't have ever been Paper X's to begin with. The read to push back. I mean, Lenny losing that duel fight, you know, you could consider it, it's a bit of 50-50, but man losing. Bro, it's only จริง bro เป็นอะไรอยู่แล้วมันจริงอ่ะตอนเนี้ยพูดจริงเลยเว้ย3-0นะคนเดียวอ่ะ The surprises continue from Paper X. The setup overall was so good from ผมชิบ Talon. หาย I mean, even this comp coming out, you know, taking it from Team Heretics, a page out of their book. Obviously, Frost has talked about Governor's Neon and how good it is before, so maybe Paper X suspected it a bit. Just a slide by. Yeah. ไม่เป็นไรบอกแล้วดู3ราวแล้วเตียน And now, getting up the walls, getting up into the corner. Bit by bit, Talon trying to make their presence felt on this map, but they're just lining up for Mind Freak, who has 4, and he's looking for the ace. He will not get it though. Wait, no ace? With a classic. At least we got 2. We got 2. Yeah, a little bit of a hard deny there on the ace. All Cruz good. knew that it was coming. Silver lining there is obviously your eco, but also at least it's the all good. You're giving up is from the shadows. Yeah, he can. ทำไมไปถึงเปลี่ยนเซิร์ฟออกครับ now, but it's not the scariest. ฮัลโหลครับฟอสทำไมถึงเอาเซิร์ฟออกครับถามกูรู้อะไอ้สัตว์กูก็ไม่รู้เหมือนกันคิดแม่กูเป็นสตรีมเมอร์ไม่ใช่โค้ชแบบนี้ก็เล่นคอมนี้ก็เลยเซิร์ฟมันคงไม่ได้มั้ง That definitely does, and they're coming in quick, but that is a judge to the face. Good counter. Something is going to be spotted. They are throwing everything in the kitchen sink at him off the wall, but Jing is still here, and they have not cleared this out. As, you know, he's going to be taken out at the end, but certainly a bit iffy there. ตายโอ้ทำไมไม่ชอบด่าครูวะชอบด่าครูดิ 3 health is going to win that trade. Yeah, but they're so low. 3 health, like you said, 43 for Lenny. โอ้ไอ้ที่น่าชอบด่าครู I mean, the run and gun could be absolutely brutal here. ไม่เพราะกูเปิดตีไง Divide. Oh, he hears Yorb. He waits until the channel finishes. Oh, you got me fucking kidding me, Oh, bro. man. Sees one. Not gonna happen. Mind Freak takes down a bunch, and Paper X pick up a bonus round here, 3-0. And that one, I mean, this was getting pretty hectic. You know, it feels like both teams are really upping the tempo. But Paper X are winning out in these big trades when it matters most. Yeah, and they just know exactly what they need to do to counteract the Neon, right? Set play be damned. The judges will shut it down because they will close the gap for you. Obviously, the bonus round, it's an easier decision to make. But this is something that Talon are going to have to start to watch out for. All good, boys. All good. Relying on Neon buying a lot of space. Now, Governor, whenever he plays a Neon, he doesn't have to get the kills. You can just create space. The rest of your team trades out, but it's not the same as things like Lotus. It's a lot tight quarters, so he does have to stay alive just a bit longer. Yeah, so we do have a bit of a tech pause here. Sorry about the delay. We'll try to get this solved as soon as possible. Looks like potentially a monitor. Yeah, looks like Mind Freak's monitor. Gear issue. Yeah, gear issue. They're tweaking it a bit, it looks like. Maybe Mind Freak spent the past round trying to figure out why he didn't get the ace in the round before that, and he's like, you know what? Maybe it was the monitor. Yeah. That's what I would say. Maybe it looks a little. เฮียจุ๊บไม่เฮียพวกกูสูดอยู่มึงมาจุ๊บมึงจุ๊บมึง Fine, but กูเริ่มไม่ไหว we can only see one side of the monitor. Yeah. Obviously, they always kind of double check these things before the pause is respected. But I was wondering, because I wouldn't have been surprised depending on how the comms are going for Talon, that maybe a timeout comes out here, right? Because the comms are also getting a little overheated. No, maybe. I love Puja. That could have been something. Damn, bro. Oh, I'm delayed on the nicknames here for Pulchan. Please take swimming lessons. Yeah. FNS. Is that something that his viewers have been talking about? Is swimming? But I know a lot of people excited to see the outcome for this, and obviously a lot of the co-streamers joining us all around the world. Lots of fans for Paper X, but got Talon fans sprinkled throughout as well. Yeah. 10 more, it ain't happening, right bro. below, by the way. It ain't happening. He's just hanging out. He's FNS. Brought him back into contention.
Now it's up to มี Lenny. บิง I ไหม did มี want ค to รับ say, since we're in a tech pause, I think this is good ถ้าถาม context. ชูป้าไอเลิฟเจจะน่าหี This จะ is เขิน it's a โอ้โห very meaningful เขิน game ตุดบิ for ดไหม Lenny because he's ไม่เหลื been อ in this spot before. Last year, when he was on Team Secret, กูว่ากูการนี่ they แห were ละมัน about to have เอ a เจนต์ดี chance to ต่าง take กัน down อันนี้มีไป Retakes แล้ว once แน่นอน again. Get subbed in on map 3. ยังไม่มีที่เหลือ He had to warm up backstage, and it did not go well. It didn't go well. โกเนอร์เป็นคนเกาหลีที่เกิดที่อเมริกาครับ Can he shake that off again against another Titan in PRX today? It's always tough if you have to sub in. That's one of the things a lot of people, talk about with the 6-man roster. It's very tough to get in the same state that everyone else has been on stage, right? Sure, you can warm up your aim, things like that, but the adrenaline, the mood, the audio, everything, you still got to readjust a little Yeah, bit. I get issue. Well, you talked about เขาพูดภาษาอะไรอังกฤษพูดอังกฤษกับเกาหลีแหละเกาหลี Wait, what did that say? Not safe for broadcast. Oh, okay. At least you put a star in there. Thank you. Bro, we need this big goal. Yeah, he had a really huge battle on bind, did surf, and maybe he was really heating up to the point of potentially overheating, and then it's timing really something time to map say, 2 okay, เหรอ did อา your ซี job. เหรอ Let's อัน bring ไหน in วะ Lenny. See how that goes. And so far, they don't have a round win, but it's still very early on. Obviously, ถ้า we're ชอบ still ไป here ฟี in เมื่อ the กี้ tech โอเวอ pause. ร์ฮีทไหมไม่อยากเรียกว่าโอเวอร์ฮีทอะมันได้อะมันแบบอีโคมันชัวร์มันใดจุดตัว Yeah, that's what we No assume overheat. here, but Fiddling with the monitor. definitely on Mind Freak's side. Obviously, this being a knockout match, it's really up to all the players to really keep อ๋อ their form ไทมิ่งเหรอนั้นได้ throughout this tech pause. It does stink when it happens, but you gotta be able to get through it as well. Obviously, you never know when it's gonna strike. เราว่าจะเป็นงานทานรอนแต่เพิ่งกลับมาจากข้างนอกไปไม่ทันไม่อะไรมาดูกันจัด They are playing. Yeah. เฮ้ยทำไมมันนานขนาดเนี้ย Now they are. Monitor So ice looks bro like actually we're it's in a too nice cold little he rotation turned off the monitor from bro. the magic camera in the sky. There's and a that means- crow in Sunset? Yeah. Oh, there's 2 crows. มา Sorry, Crow buddies. Yeah, เป็น I've ใจ never, แค่อ่าน I've ใช้ never ดี seen กว่า them อ่าน before, เหมือน actually. เดิมสกาย When there's มา more than one crow, they มา become crews. I don't know. That doesn't make any sense. เกลเนอร์เขาอยู่ทีมอะไรเหรอเกลเนอ It ร์ was still funny. I still liked it. It is something like a ก็ไม่ต้องมาย้าย terror มาจากอะไรวะ crows, isn't it? ไอ้ Yes, ฝรั่ง It's ฝ something รั่ง fun like that. Turtle This Troops is fun. ป่ะ So is Valorant, and looks like อ่านให้ Talon กูหน่อย now. Obviously, this is not a buy round for them, but let's see Yeah. if they can make their mark in this round. And the Outlaws strike again. Forsaken has some great memories Turtle of this Troop. weapon on this map ever since it's been introduced. Used to be with that KO, now on that breach. Obviously, PRX, they made some adjustments ever since their loss to Team Secret. โอ้ยปัญหาอีกแล้ว Still ป่ะ not a traditional Sentinel in the Sage, but oh, something still gets killed. โอ้ Meanwhile, Forsaken being Oh! pressured here. He's still able to get the shot down. What the but fuck? He's not very long for this world. So, trade it back. And that, I suppose, is a win for Talon. Here comes Jang looking to pressure onto that spike carrier. He does get traded out as Crew's going to hit that headshot with the Sheriff. 30 seconds left. Flash is going to get him out. Divide not necessarily hitting those shots, but at the end of the day, they will. And everybody gets 1 kill. PRX pick up 4. So overall, obviously that round, you're back out on Eco. You didn't even invest in the armor. It seems like they straight expected the Outlaw as well. Don't want to let it snowball into consecutive rounds. Holy! Glad we saw that on replay. Yep. That's something. Gotta believe, right? Overall good Gotta backup believe. from Mind Freak. But the previous 3 rounds, okay, so here comes the timeout. Because I was wondering, because I don't think necessarily the start to each round was necessarily bad. I also think the attempt at recovery wasn't too bad from Talon. It definitely wasn't similar to Lotus, where they were just getting absolutely just bulldozed all the way through. ทำไมทีม6 คนไม่ลง 6 คนไปเลย The problem is ไอเดียมึงดี that นะ the adjustments on the defaults, the expectations of PRX's next moves haven't quite been there. And now, curious to see. For the first couple rounds, you've really just been kind of sending it, going for the obvious route with a Neon. Go for early pressure with the movement, try to create space, try to get that first kill. All right, that's been stopped. You recognize that PRX now have multiple tools, like the slow orbs, ตอนนี้ like เป็น the ไงบ้าง fall เหรอ lines. So how do you bait that out? เทคพอสกดอินสตอลได้ไหม Go for your next strike. I don't even think you have to cook too much for like over rotates, things like that if you're Talon. Not yet. You still haven't tested enough of the waters. Not yet. ทำเอาหรอจ๊ะ PRX is still better prepared. อี But สัตว์
Now, I think there's still a couple extra mini steps that they can take in their adjustments. Just baiting out some early utility. Now the ops online. Divide continuing to be that primary opper. That's been a change as well. Something oftentimes even on the get-go picks up that op. Yeah. It was a bit of both, I guess, on Lotus, right? Where yes. you saw Device start off with it, but then something generally getting onto that on the jet when he was playing that. So there's that adjustment. The pop flash to force out the fault line. Now you've got 40 seconds to take your pick of the map. They'll try to pressure mid. The door close does thwart some of their ideas. Yeah. And it's going to leave JJaz here, it looks like. ไอ้หมีออกมาอยู่กับพวกกูดีกว่าเพราะเรา3คนไม่มีใครเอาลง From Forsaken. And that's another pick from something on the man. That just keeps happening. This time it was an even fight. JJaz going to find Divide, who just puts up a wall. And immediately slices it down. Divide with the click, the quick flick, and now Governor trying to get in there, but he's not able to hit the shots. Only Cruz gets the 1. Cruz gets the 2. Now the drone coming out. Oh, here. he's dead! But pretty low health. 36 and 14 health for the two members of Talon. Yeah, combined just 50. Footsteps will be heard right at the edge, it seems, so you know the rotates are coming. I mean, yeah, Talon, it's a coin flip at this point, right? This. They're actually fighting this. Hoping you're they are faster, fighting this. Here is something. Holy fucking shit. He hears it. He's going to wait for nice the plants. They don't suspect it. Yeah, they just think they can waltz on into the site. It's not going to work out that way as the crash even. Not going to hit him. Lenny very low on health and just gets distracted. Something picking up the 3K, and that's now 5-0 for the side of PRX. Overall, it's not bad. ขอร้องมันจะ13-02 เกมเหรอวะ does seem to overly rely on Ban staying alive on the lurk. They really seem to rely on the lurk. So ไม่มีดิครับgoing in. Now him winning ไม่ได้เวลาเลย made it easy. But what God damn, bro. Wow, that's incredible. I mean, JJaz even first suspects the pop up, then he's trying to break the wall. Like, he's trying to do his best. But what happens when Ban can't win the fight? I mean, this is nothing against Ban. It's something you're up against. You're not going to win 100% of those duels. Yeah. All right. Trying to come in quick with Ting. Pushing out. Does get traded back. God. Yo. This flank, but something's still going to win the trade. He has been crispy today. As Mindfreak also pushing out, picks up 2 kills. That leaves Cruz alone. Cruz is dead. 6-0. I wouldn't be surprised if we see that second timeout come from Talon. Coach Frost has not shied away from also using 2 timeouts and a half. And here's the thing, PRX, they now definitely have a read on all the options that Talon has prepared so far. You know exactly how that Neon's going to be used. You know that it's always going to be used to create space. You know you can punish it in 1v1. They're always cutting off the potential for the lurk. You know, mid was taken over last round, so now they go out for the push. And Talon, they're not covering their backs. They're a little bit too focused. They're tunnel vision into their own comp. Timeout doesn't come out just yet. Ban เขาได้จิต0 คิว Yeah. See Governor once again trying to get aggressive. Forsaken not to be able to hit that. As they do push on in, Forsaken will be pushed all the way to the back of the site, but getting some time now for the rotation to come in. Governor trying to take away that time as he will get onto the site. Sick lineup from something there, all the way from mid to help try to delay. Oh, he's dead. Nice Cruz. All right, decent start. Oh, Ban. Ban is 0 kills again. Against the Vandal. And now everybody's just flashed up, and that's going to be an easy retake here for the side of PRX. Only Mindfreak going down. Yeah, the retake absolutely well prepared with the Rolling Thunder. Governor does his best. He's close. I believe he wasn't hit by the Rolling Thunder, but it's just a stinger. And it's 2 people. The bullets spread out, it seems, and he can't get the spray down on 1 and instantly transfer to the second. ถ้าแพ้เลยได้แพ้ไม่กลัวไม่นะ PRX มึงดูคนสูง still คิวดิ having fun. And again, it's tough to beat someone who's having fun on their job right now. มึงดูคนสูงคิวดิ The Rolling Thunder is absolutely perfect. Yeah, actually caught everybody. 0 คิว3 คนนะมึงจะโทษเลเน่เหรอ Ting's not overreacting. Still having Governor fun. ban จิต 07 We've seen 13-0s before. now we have, yes. We haven't seen 2 in the same series. That's true. I mean, we've never seen 2 in 1 year since, you know, Pacific Americas, you know, all these divisions came through for the international leagues. Yeah. Wow. That's nothing against EME and China. I just didn't want to list all 4. Yo, what is happening to you, bro? Here comes JJaz. Oh, Jit Boy, there you go. Pick up 2.
unlock ละบอก Governor you're the best neon in the game what is happening Advantage Paper X. Spike dropped as well. Last player standing. Forsaken's bro ready for it. ban I mean, the backup is just so fast for this team. How are they faster than a Neon comp? That's the most ridiculous part. I mean, they just instantly react. And the thing is PaperX, they have felt that they don't need to hard commit onto a site, right? They don't hard commit onto A main. They're not pushing out with the one-way because they know Talon's going to approach. There's no reason for a default for PaperX. They just have to be ready for backup. Yeah. Wasn't even necessarily clean from something that time around, but that's the second time out. Still going to be enough to pretty much sweep the entire round. As now 8-0, that's the second timeout called here by Frost and by the side of Talon. And if they can stabilize here, it's not over, but I think they need a 4-8 at the very least, because here's the thing. Yeah. Going to defense with a Neon, you're still going to have to push out. It's still pretty plainly written what advantage you have. But hopefully that's something that Frost is talking to the team about right now, Coach Frost, about how, the pattern's been the same. Okay, the Neon, it's a death ball through. The first contact, he's still going through it. Ban's still on the alert. There just hasn't been a separate setup right now for Talon. PaperX, it has made their job on the read very, very simple. You saw Frost there wasn't anger. It was more so just maybe a bit of frustration, disappointment mixed. It's rough because you looked so good on Bind, and it feels pretty obvious now that they prepared a lot for Bind, especially when you're going up against PaperX and you're not going to ban it. I think it makes sense. But the other two maps so far they've looked nothing like Bind. It's been the total opposite. So it's definitely been rough for Talon. Here's hoping for their sake they can ไหนฟอร์แมนเจอทีวะจริง PaperX certainly looking a โอ้ bit แล้ว better กู here รู้สึก on ว่าจะ this ไม่ third เช็ค map ด้วย compared to the เช็ค second ไหม one. ไม่เช็คด้วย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  Mind Freak is for you, there to shut it down, and it's perfect. It's hard to check that close corner on the slide in. They just read everything. Yeah, I mean, the reads are super strong. And here's the thing, Talon this time, yeah, it's a slight variation. Oh, the aim shaky as well. It's trapped. Ooh. Nowhere to go on this one. Yeah. Well, eventually they make it not very fair. Nice look away here from Lenny. He's going to win that 1v1. No shit, he jumped. Now, looking for something, but the double swing comes out, but Ban picks up both. Huge double swing out. They have res, you gotta fight this. Having the read on the position. Don't overfight it. The neural theft. You know it's an op. With the arrow? Last player standing. What? Yeah! ไม่ถึง3-0แล้วเว้ยแต่ทำไมเมื่อกี้มันไม่ยิงวะ Very nicely done for Ban, by the way. He was able to clutch that round for the team. He gets the first round here for the side of Talon. And that gives them a shot. Yeah, absolutely needed. So the start of this round, what's the difference that Talon makes after the timeout? I don't know, bro. Their initial What happened util, to wait the for the push out, and it's a long-range lineup for the 0 point. No, it's on the other side. They're trying to start to mix things up. It's not a ไม่โดนที่ข้างนอกสื่อมันรู้อยู่แล้วเพื่อนเดินอยู่ข้างหลัง But is that enough? Because here's the thing, when Talon played against you know, they eventually lost this map, but they had some great 3-0 conditioning with their util. So I would hope the remaining rounds they're able to rekindle that just a little bit. Don't tunnel vision onto the Neon themselves. Yo, he's so dead. He's so weak. Oh, Jing trying to go back on that one, but now the blind's coming out. Talon, they're on the site here, 3 of them, but the spike is all the way back at the base. Still advantage to them, 5v3. And something's just gonna hide out right here. Oh, man, I fucking love you, bro. Finally some revenge after having a terrible time in that duel over by the B site. Yeah, able to shoot them down pretty well in the last couple of rounds, you could say. Divine still holding on to this operator, and he is going to pick up 1 kill. Doesn't get hit by the second guy. Yeah, and now is looking to get a bit aggressive. As he's not able to stop that bolt. Puts up a wall, though. Damn it, bro. He's going to try to swing onto them. He's got a little bit of help here from Mind Freak as well. That's a second kill. And everybody else is an elbow. And the res. And the res. Nice, that's a nice kill from Nice, man. Nice, man.
picks up the 3K here on the round. Talon. Let's go Rounds in a row. Alright. All it took was 2 timeouts. ไอ้แบนตื่นเลยเฮีย 2 timeouts, 2 rounds. ปีศาจได้ถูกปลุ They ก don't have any more timeouts though, so they're gonna have to start to try to chain him. But Ban coming up huge when they needed it most. Ban is huge. Ban is huge. Yeah, he was designated to just be solo lurk. So I don't know if you can really blame him for having a rough start to the map overall. จิตบอลกูว่าเข้าแล้วไอ้เหี้ย But กอร์เนอ now ร์เหลือ he's คนเดียว getting on the board. Governor He's starting to wake the climb up. fuck up Governor God still damn, 0 bro. kills, but here's the thing: if he can create space, if he can buy time, it's not the end of the day for a Neon. Yeah, right? actually, I don't though. know if he can focus on it too That's much. true. Obviously, yeah, you should probably win a duel here and there, but for now, you can't focus on that score if you're Governor. เอาจริงป่ะไอ้กอร์เนอร์มันไม่ต้องยิงอะไรเยอะขนาดนั้นก็ได้ You're creating แต่มันเปิด space, ดีอะ you're กอร์ drawing เนอร์ out มันต้องเปิดให้ crosshairs, ดีตลอด you're อะ keeping them tied up on A site. มันไม่ต้องยิงก็ได้เว้ยกอร์เนอร์ Spots him. but Gets entry like a contact. fucking annoying fuck and we win Into bro mid. I throw out a paranoia just in case they were looking to push. Throws up a smoke as well. Says, you shall not pass through this angle. And Talon will respect that. They're going to back away and maybe look for A. Okay, but now โอ้เมียนติ Dizzy, เมียน not ติเมียนติ recoverable. สตันอัน Paranoia ติโอ้ also out. เห็นภาพเลยอะ Online, the cooldown's going to เห็น return ภาพเลย shortly. But A site's not bad because the retake has been weakened. You know they still have the ข off อร้อง as well. ขอร้องขวา Oh. Unfortunate from Ban on the lurk. Yeah, but now you know it's a hit, right? Because it's back to the same default. And here's the show. โอ้ดาวิด Amazing read from Talon. Isn't going to matter, though, as the detain comes in. Well, they're not going to try to push onto that just yet. Still 40 seconds. There's still that threat for a rotate. It's still winnable. It's still Been winnable. in this It's position still winnable. before. The 2 callers on 30 Talon. seconds left. One enemy. Oh, boy. Wow. That's mind freak for you. Hey, he just has those big rounds sometimes, and that is another one. Picks up a couple of kills there right at the end, and he's on top of the scoreboard for PRX. Not something you see all the time, but he gets this win against Ban. He gets the information. It was a nice read here. Through in the relay bolt, they try to bait out the showstopper to get any value. And that allows PRX. Well, it allows Talon a chance to win that round, but PRX do pick it up at the end. All right, you got ults, Talon. If they want a chance, you gotta make it at the very least a 9-3. No command. It's gonna be a little late, and it's gonna be mass. The Hunter's Tree actually messaging. It works against them. Now the spam's gonna take out the This is KO on a the fucking ground. disaster, bro. Oh, that's a barrel. That's a Something fucking wasn't looking disaster. there right away, but still gonna Actual get the kill, and that disaster. is going to This put is an a end fucking to disaster, that bro. push out of Talon. So it's not 10-2? 13-0, but it is an extremely strong half from the side of PRX. 10-2. This is a disaster. Yeah, I mean, yes, we've seen crazy things, but this is, again, 10-2's that scoreline when it is absolutely up to the pistol. And Talon will have to have cooked up something crazy because, I mean, they were close to winning that first pistol here on the จ้าให้ attacking หูฟังอิน side. เดียนาน That's ทำให้ where หูอื้อไหม everything ไม่ went รู้อะ wrong. จะเปลี่ยนเสื้อสีเสื้อดิเหรอ See if they've got a better plan to secure another round on the board on the defense. Now, the obvious take มีสายล่าง again มั with น that ไม่มี Neon, ครับ it's going to be the push out. It's going to be the easy ไม่มี control สาย of ล่าง A main, things like that. It does seem like they're not letting it get to him too much, but that's the best you can try right now. Yeah. Well, damn bro still damn. happy. I mean, they know Bro, PRX damn. is a very Damn, strong bro. opponent. Damn. The map isn't done just Damn, yet, you so fuck. try to keep your cool until the very end, and we'll see. PRX, best team in the world. We'll see about that. We'll see if they can make it into Masters first and foremost. They gotta make it through Talon first. Yeah, they gotta make it through Talon. We gotta They believe. do, yes, We gotta they get believe. a couple more chances, ถ้า but all the ฟานาติก opponents are ทำ looking 11 pretty 3 strong มา on ได้ the other side. Obviously, ถ้า TRX T1 next. วันนี้ทำ Whoever 9 wins 3 มา this, ได้ the loser, of course, ทำไมเรา eliminated จะ here ทำ from stage 12 มา one. ไม่ได้วะ They'll have to wait until stage 2. ทำไม You have the armor on for Governor. You got double relay bolt. So you've got options to push out. You've Chicken got options wings, for chicken retake. wings, hot dog and The three bologna. ghosts at the end of the day. Still, the fans cheering for the hope of a potential comeback here for Talon. I See if believe, happens. bro. It's It all gotta starts start from here, here, as you dude. mentioned. You got to get this pistol. PRX with a Sage. We'll see just how fast they want to go here from the attacker's side. This is a very fast rotate over from Talon. That recon has absolutely cleared A main.
And they're even going to rotate the Neon over as well because they're expecting PaperX not going to go for the rotates. Oh my god. They're getting in here. The device Plant is is going to fucking come on in. insane. Paranoia as well on the swing Sweet. from Jip Boys. He only gets No, one. you get only Grade one. for one. You get Cruise to two. the back of the site here You get trying to- three. Oh, Yeah, three. Cruz. Double headshot. Yo. Fuck him up. And Governor! we'll pick up the pistol. First kill! First Huge pistol win here for kill! Talon. A little messy, but it's always going to be because it's been a while God since damn. we've seen a lot of the attacking with the Sage from PaperX. You know, back in the off season when they used, of course, the เหมือนกันหรอกนะไม่มีทางก็คือไม่มีทาง coming out, or not off season, but at โอ kickoff. เคตาม But นะ the biggest thing is that Sage wall suddenly makes B site an absolute pain. Bro was so for happy the bro retakes, right? It makes it very Bro was easy so to just happy. focus in Bro was so on one happy, bro. side. Once you get the เป็น rifles, คน it's แฮปปี้ even อะไม่ได้ better 1 for คิ the วอะ spray downs. So you have to go for the fast rotates. The retakes are going to be absolute hell for Talon. So the pistol, they're on the right track. ใช่ช่องเดือดมากคือจำบอกแล้วนะเราสนุกเราเชียร์กันได้ไปโอเคปะเราเชียร์มันกีฬาแต่ถ้ามันเดือดแบบปัญญาอ่อน Couple of sheriffs. ลงเพลเยอร์อะไรอย่างงี้ แบบว่าด่ารัวๆอะไรอย่างเงี้ยกูแบนนะจัดไม่ยอมนะเพราะจักก็รู้ว่าช่องอื่น Get that one. เชียร์อะไรหรืออะไรยังไงหรือคิดอะไรกับทันหรออันนี้จักก็รู้ Someone on the side of Talon getsจัก out เลย of จะไม่พูด position, or they get a lucky pick through the smoke here in mid. It's going to be a pinch through market. We can see the lineup here for the fault line all the way through. No one should get hit by it. Uh-oh. And they're เกม trying มัน to จบแล้ว stop ว this งเล่า one. บอกมา They will. Mindfreak gets the one kill, but เกมมัน Governor as well with the judge. Gonna take down two, and now it's only Jing was able to pick up a gun, but not going to matter. Talon picks up the anti-go. 10-4. They're on for it for now. พี่จักเคยอยู่สังกัดที่ไหนมาบ้านเราเห็นคนแซวกันเหรอน้องมะลิชื่ออะไรจังพี่จักเคยอยู่ฟูลเซนครับ The Neon แล้วก็ with the judge though. ยูเซเซีย แล้วก็มาทารอนครับ against PaperX. บางคนเลิกขี้ฟันได้ละแล้วตั้งใจดูไม่สนุกได้ก็บอกแล้วเชียร์ได้หมดใครจะเป็นเบรกเชียร์ใครจะทารอนเชียร์เราทำให้มันเป็นกีฬาเว้ยกีฬามันก็ต้องมีปากมีเสียงมีคำ It's a little rough, so they're just going to go for the stack on A. เข้าใจว่ามันเป็นเพลเยอร์ไทยก็ขอแค่แบบคิดก่อนพูดคือถ้ามันเป็นเพลเยอร์ฝรั่งอะเราพูดที่อะไรมันก็ไม่เข้าใจอยู่แล้วเว้ยใช่ปะล่ะแต่นี่คือเพลเยอร์ไทย Talon, I mean, they were hoping that จักก็เลยขอว่า setup this time อย่างน้อย after ก็ getting pushed away by the ไม่ recon, but เรา it's จะ still ไม่ปัญ just ญาอ่อน going to ขนาดนั้น be that B side hit. พูดอะไรก็พูดให้มันรู้เรื่อง Oh, they get the plant down. Oh, Shock dart the was fuck was that? A little bit off. Yeah, not gonna hit anyone. Jing here in this corner. สวยแบดสวยแบด Ooh, not the cleanest, and Ban got two สวย headshots. Governor. Governor's in with the paranoia. judge. It hits. Yo, fuck them up, Yeah, fuck the them relay up. bolt's coming out as well, and Jip Boy's It's trying to hook, get in it's there. hook. He's trying to pick off ส someone. วย It's only Mindfreak. สวย We'll take him โบนัส bro down. Talon มาดิ up the bonus. Holy! Jet Boy started this with no armor and a shorty. How do they win this round? Welcome to Police First JJaz. of all, the paranoia that the relay bolt starts with Ban. Well, it starts with Ban. Two Bro, Ban incredible good shots. shit, bro. And Governor. I mean, they broke the wall earlier. Oh, so you Governor, just go right in for the you are flank, the and best Neon thing on in the really game, helps bro. break that wall. I'm back, baby. Yeah, that you are. I'm back. He's back, baby. He was 0 and 12 yes. on the first half, so he is certainly back. Yeah, absolutely. He needed that for sure. That draws out the timeout, and something they'll have to consider is that fast pinch in. Even with the wall, it's easy to get in, but it's not necessarily easy to hold. Also, I just want to say in that 2v2, I mean, Jit Boy sacrificing a life, no armor, jumps up onto that little wall. เอาเลยแต้มหน่อยตอนนี้1-1ครับ It's a 1-1 high low. The พี่จัด threat ลงแข่งไม่อยากเชียร์ absolutely พี่จัด massive. ไม่ไหวอ่ะ Saw a little bit of anger from Alex, but then a lot of Poker. OPs and a lot of, trying to calm things down. Alex look One of my calm today favorite actually clips he is, look calm in the recent clips that VCT PACIFIC has released where เว็บนี้ดีนะลิปดอทจีจีคืออะไรวะ he ซัม has มี่ headache, and he tells him it's okay to admit that he has a lot of stress. I was like, no, I just have a headache. He's what like, the no, fuck? it's okay. ไม่เคยเห็น It's เลย okay อะ to say you have a lot of stress. bro it looks like Valorant VLR.GG bro what the fuck ต่างกันยังไงวะ And I'm sure he does. Oh, I mean, it's stressful. How is it better? Being a coach, I It looks can't the same. imagine.
ว่าอะไรยังไม่ถูกโตวันนี้อะไรยังไม่ได้ถูกโต Pick up the speed. You've got Thrash. I gotta imagine Best of they might even 3 just ครับ be used โบ by 3 PRX. ครับโบ They don't 3 shy away from those. This is a nice spot. Great trap wire. โค้ดอะไรโค้ดทันเราต่อยกันใครชนะStill น่า should สนใจ get นะ cleared เนี่ย out pretty อ easily ยาก with เห็น the นะ paint shell though. Well, they're gonna wait for now. Not pushing right off the rip. Yeah, but look at this push out on B main. Absolutely cleared. จริง You กูก็อยาก can รู้เหมื leave อน the neon, you ว่า can กูว่า not. It กู doesn't ก็ลง matter. ฟรอ They're ส gonna นะ have to re-clear ฟร it อสมัน anyway. ตัวโตกว่านิดนึ So ง the อะตัวใหญ่ก rotate's ว่านิด gonna นึง come through. You still got to trap in mid. The only real place is market, and that's where they'll stay. They'll even send the drone out. Talon wants to commit to an over เขาไม่น่าต่อยกัน rotate. เขาน่าต่อยกู Governor going back, and now, I mean, they've got 3 guys on A with Pepper's Jeffy, bro. Vandals Jeffy. Alright, and listen one to Odin me, bro. actually. So Let's just wait, you know. Let's just wait and see like what happens, Talon's you know. chances here. Shit. Right, there's the Much zero fucking going off on the too much, bro. aftershock, but everything's still activated. Oh, boys, 1 HP. He's got 2 health and a Vandal and a Dream Oh. down. We're gonna find Oh. that is the detained though. Jing's still alive here. Timing, Governor. Oh, huge couple of kills. Whoa! Something, but the vision through the box and now it's a 1-on-1. Forsaken has 4 health. It's another meaning to his name, and now he's just gonna rotate over to B. 30 seconds left. See if Forsaken can do it. Oh, for the love I mean, of he's got God. a rolling Lenny, thunder if he gets the plant. Dream and the hope of... Oh, man, This is not a guaranteed win for Lenny, no matter the health. Yeah. Well, you see a blind coming out, and Lenny could be feeling like he's been red on this rotation, trying to run. Forsaken's gonna play for the spike tap. Yeah. And he's gonna have an internal timer, surely, on this read. Oh, the recon's gonna give it away. Yeah. He hides from it. He does it. There it is. Forsaken picks it up, hits the headshot. 3K, and that's the thrifty. The play works out for Paper X. Not like this if you're Talon. I mean, you do everything to try to hold. Do they get a little bit antsy with the flood? Maybe. Right? Sure, it's a eco or a half buy on the other side, but that flick, that's where it all goes wrong. The Sheriff flick and Forsaken. สแกนเพื่ออะไรมันจะอ้อมหนักเขาแล้วมึงรู้ไหมว่าเขาอยู่ตรงนั้นนะเรารู้แต่มันไม่รู้ไหมล่ะ The momentum was just getting started for Talon. They got that bonus. They were beginning to get things going here on the second half. And just like that, an incredibly close round. I mean, Forsaken on 4 health, winning it, just barely picking up a thrifty. It's going to give a lot of momentum over the side of PRX, although now Jing just going to run on in. Divide, just trade it back. Lenny's stuck though. Raze was just the beginning. Jing was just the bait. I mean, Talon thought they had the read, and they did. Onto the Raze. But it's much more than that. Oh, Cruz. Not quite able to hit that first hit shot, and now they should be able to get this free plant onto A. The rest of Talon just trying to rotate around towards the lobby. Yeah, he'll even get the res, and again, that Sage wall starts to become that pain. Talon, are they just going to go for the save? Oh my God! I mean, it seemed like they were. So it seems like Governor had the read that the res was coming, and he wanted to punish it, then maybe get out. But the Dizzy lands right on his head. Yeah. Because otherwise they were calling for the save. I mean, this is Talon's making the tough decision to give match point. I mean, at this point, pretty difficult, especially after the res, obviously, and the kill. And that means that Jing, he gets res, he picks up his own gun, and he's going to be ready to go right for the match point, as you mentioned. 12-5 will be the scoreline here for Paper X. And it's been a bumpy ride from 13-0, and then Bind lost by Paper X. Talon with a big comeback, and now Paper X on match point on Sunset. Oh, stick going there. They got to pull out all the heroics because you still got that rolling thunder Forsaken got during that clutch round. He's been able to save it up. They've got full buys. You got no timeouts. Sure, you have Hunter's Fury, ตอน but นี้อาการเป็นไงบ้างครับไอ้สัต got ว์ the best collection of weapons here. ทางการกูเป็นหมอแล้วเหรอ Talon. Cruz could get his no command. And they're going to try to go for a mid push out. It's a shrouded step. It will get heard. Oh, spotted.
bro Sterling จิต Thunder, it is going to catch Lenny. Oh, what a setup by PRX. It was never about bottom mid. Oh, okay. Bruce with a bit of a comeback. The back to fourth straight in mid. Actually, at the end of the day, going the way of Talon. And PRX is thinking far วันนี้ ahead, จิต right? ไม่ได้เลย It's 2-3. ว่ะ If we lose, whatever, not a วัน big นี้ deal. จิต They're already on ไท match มิ่ง point, but อ they'll ลัก start กี้สัตว์ to อะ rack up those ult doors, see if they can get a second one just in case it's needed. And now they're just relying on 1v1s. Trying to break apart the group up of Talon. Talon, they have to stick together this is as so much smart. as possible. Oh thank God Okay. They're about to get a surprise. Oh It's thank not gonna God matter. thank Governor God does hit the shot. And down goes Wingman. Something surely soon to follow. 3 2 1 swing that shit bro Maybe a triple actually. He does nice get one, but it's still a round win over to the side of Talon. Oh. Keeping themselves alive. 12-6. That's the best way to put it. Alive, but oh so โดน barely. เลนนี่ So 10-15 that นะ their แบน econ, นะ the เว้ย full buys aren't going to come แต่ out. บา Not รา with นี the full บารา armor มี at ค the รู very แบบเนี้ย least. ตอนเนี้ย I mean, Cruz บารามีครู very สัตว์เลย quick วะ on the backup because otherwise that was an ขอ amazing เสียง setup หน่อย by เงี้ยแพ้ PRX. ไอ้สัตว์เอ้ย You know, the rolling thunder makes it จัดว่า look ไง like it's going to be a pinch through mid, but it's always been about tiles and mind แมป fleet. 3ครับอันนี้แมป3อันนี้คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับแชท Now they're going to try to go ไปกัน maybe ต่อ for another push out onto B main. Clear that out nice and early. Worried about the early blast packs. Somebody's here, but the relay bolt's going to catch him. Oh, That's let's huge. go, Governor. He's just dead. Nowhere to run, nowhere to hide. The rest of the team เพลงแผ่วๆนะจัด over ไอ้ by ยังไม่แผ่วได้ไง Not โดน gonna ไป rush 12 the เข้า yet. ไอ้เหี้ยให้กูมานั่งดีใจมั้ง Starting Wait. to turn into some more trap plays here from Talon. It's a good adjustment, but maybe it's just a bit too late. The white swing. What a classic. Just something things. Uh-oh, Governor. Oh, looks away at the exact this is it. wrong time. Very unfortunate for him. I think That's this gonna be is a big it chat pickup for Devi. And this A site. This is it thank you We do have for a couple of guys sticking with over my here. I channel mean, something's going to clear at the back of the นี่ครับ site, though, มอนิเตอร์ with this thrash. เนี่ยแมปแรกนะพี่จัดก็ดีอย่างไรก็ดีกว่าแมปแรก Paranoia will hit though. ก็จริง Well, still able to Okay, try at least we to got the get ball. this one down, but now the Hunter's Fury looking Nice, for a pickoff, Lenny. and he will get One more a chance now. have faith 3. it seems hard The wall's been spotted, but you do have It the seems flank. hard, it You seems know hard. that they don't have any trips. He gets the tag Okay. too. That's huge. fuck yeah Null command. And now a big chance here for the side of Talon on this retake. Something is on the site. We've do we have got flash or something trying to play elbow. Here's Forsaken. nice we know elbow we And know that is elbow gonna push do it. Jit boy Jit Boys does get a couple of headshots. And he will be able to get the retake 12-7. oh Oh, didn't quite finish the res there, Lenny. A little bit too excited to go and finish the defuse. But the retake happens fast enough, so they'll be able to try to Hey, snag Lenny. on the Hunter's Oh, Fury okay. once again. Talon, they'll need everything, every bit of help. But this, แต่นับข้างบนไง first บ of นกล้อง all, a great กู adjustment ไม่รู้ว่า to go ทำ for ทำไม trap แต่ก็ plays เพื่อ over on B main. But PRX also น่าจะ answered ไลน์อัพ that. They default เลย believe มั้ง that แต่ it's ว่าว going to อ่ะ be meant to be a fast น่าว่า rotate, เลยนะ right? ว่าว To แบบ push default out ตร on ง one กลาง side of the ข้าง neon. หน้าข้างหน้า You ของ expect the fast rotate, you แบบ cut ต off รง the backup. มุมอ่ะแต่ว่า But at the end of the day, Wow. the double hold from Jit Boys and Lenny. Heroic stuff for Talon. กูเอาไปเลยเนี่ย Once again, no cap just meant to be a delay over by the A site. You've got a trip there. ไอ้เหี้ยแบนจากศูนย์คิวขึ้นที่2แล้วนะเว้ย hasn't จิต quite บอย figured ตื่น that เลยน้อง part out. I think they have an น้อง inkling of it, ตื่น but เล they ย haven't น้อง really คำราม abused มัน it ออกมา just yet. ปล่อยมันออกมาเฮ้ยกอง Let's เหี้ยนะ see what they do this time around. For now, just hanging out at A lobby and thinking about a push on in there. But as you mentioned, you know, if they wanted to get a little bit frisky in mid, they absolutely could. For now, it's just Forsaken looking in that direction, and they're not going to commit to it. Another push out เฮ้ย here from เปิด the กล้อง side of ไอ้แบน Governor. เปิด He's กล้อง gonna ไอ้ get แบน some เปิดกล้องไอ้แบนเปิดกล้องไว้ไอ้แบน information เปิดกล้องไว้ over outside of B. ไอ้แบนเปิดกล้องไอ้แบน And ไอ้ they're แบนเปิดกล้อง pushing น้อง mid. เอ Pushing อ towards A. Yeah, so what Talon does throughout this is make PRX feel like they had all the control, right? They put up a flash drive for mid, they send the recon in B, and then they make PRX cower in fear, and now they've taken full control. The retake is already set up. ตัน All Talon needs to do is wait to spring the trap. Nice try there from Ban, but it's not quite going to land. Now that should be a Chill out, denial Jeff. on the Chill out, plant. Jeffy. Nicely done I from think the I know side it's of you, Ban. bro.
they have to set up the wall here to make sure this happens. No break on the wall, actually, from Ban. And now Forsaken with a double Guardian kill. Bit of a flank coming in from the side of Governor. He's got his ult. He picks up a second. Trying to get on there really quick. The relay bolt should... Yeah, Governor! Now he's getting on top of Mindfreak. Yo, it's Mindfreak. Chill out. They gotta play for time. It's Mindfreak. Oh! And they wait for the peak. Now, Talon. Now, third round in a row. And a chance. I feel like we're in like round 40 of an overtime because we're just going into heroic sides. I mean, Governor, this relay bolt, the triple Lutz, keep fighting, bro. We got this. We got this, bro. The zap. Absolutely crucial. God fucking and that's damn, the thing bro. about Governor. You're probably wishing if you're a Talon fan that you saw เอาแล้วจะหมัดจะมวยจะคุยอะไรก็มาจังหวะเนี้ยไอ้เหี้ย I mean, I think for Frost, Coach Frost, he can feel it. Right? It's possible. It's still really tough. แข่งกันแล้วเรื่องฟาด But you're starting to see the cracks. He's got his hands up now, and now it's Alex who's slapping his own hand. กูปิดบอลได้ปะเท่ปะ Talking to each other. Yeah, I love the camera setup there. ได้ปะ But this is obviously a lot of emotions because PRX, they're on the กูเป็นแบบบีดไงไอ้ตาเจ้าเปียก you finally got through Talon. เล่นน้ำลาย Eventually put up a great fight, but then Talon won't go out กู easily. ทำอะไรดูให้เท่ๆ Now Talon can กู feel เล่นน้ำลาย like they're mounting a comeback. And so Frost is getting animated. He's getting excited. กูเลยเชื่อจริง PRX, they haven't had to deal with this kind of pressure in a long time. You know, getting knocked out early in a regional tournament. I mean, obviously Pacific, it's an international league, but you know, it's starting to really feel like your region, right? This is where you're stationed. They've never been pushed out early. Bingo, what? Wait, what bingo? Do we have something on that? Well, Talon still what needs to pick up 4 rounds. Ace, tone of fake? ไม่เหลืออะไรแล้ว Maybe then. It's all gone. Oh, Governor Klang, right? Yeah, actually. He's going to be taken out. Governor Klang. I mean, both teams had the exact same rate. Yeah, my bad, chat, my bad. Trying to compete for that. Oh, Governor! Actually, Klang, bro. Actual. Yo, chill out, Lenny. Go back. But look at Ban. He's already here. Fucking go back. The flank's covered. No reason to fight this. Cruz. Wait, what? Yeah. Cruz. Something just looking for the peak, and now thinking about it, but it's going to be bad. On the rotation, he picks up another kill in another round for Talon. It's 12-9. Momentum definitely on the side of Talon at this point. The fact that you both get the read for a fast round and you're able to win it out in duels. Oh my God, Talon, what a they flash. made ever such micro adjustments to just not overheat. And they're able to win it, right? They bait Let's go. To dive in just a bit further. The counter paranoia comes out, and that's enough to keep their own teammates alive. Now half armor is on the side of PRX. They're getting desperate. They want to try to get as many rifle rounds as possible in the remaining possible 3 before overtime. One suppressed. And PRX is going to play for the orb here. Yeah, Something. this is big. He picks up his Thrash. Yeah, Thrash and Showstopper. It's a lot to work with. The Thrash could be used as bait over by B-side as well. Are you sure you want to do that? Are you sure you want to do that? You don't want to do that. They've got full mid You don't want to do that. No, Defense no. never really gets mid he's control so on fucked, Sunset, right? so this He's is so fucked. massive. The drone Come out. even going to check for 2. Meanwhile, wait, what? The peek out from Cruz. He gets the headshot. There's the paranoia. Jing desperately trying to hold on by himself, but now he's got to back out. That spike. Oh, team anti, not quite. Very awkward spot. Yeah, now this isn't a great spot to hold for Talon either, because there's too many angles. And they're letting themselves get picked apart. They were trying to retreat. They understood that it was a risk. But now it's up to Cruz. They have to play for 1v1s. You're down to a 2v3. You know the spike is down. The rotate has to happen. Oh, this is getting really tense. Cruz, no, he's going to go down. And the showstopper, just to open up any potential corner. And he's going to have Divide lead the charge as they do push in towards A as a team, 3v1. I mean, Chip Boys, all you can do is wait and hope, but it's never going to come. 10 seconds left. They'll even use a Thrash, and now they know it has to be the far wraparound. Good boy. Good boy, Good boy's assess to run over and pull off one of the biggest clutches of his life. Fuck it, I believe, bro. I believe this guy has done something crazy, bro.
เก่ง has เค to ย go ทำแล้ว fast. I mean, ยังคงทำได้อยู่ it's not a lot of โอ้ time. ไอสัต Big ว์เอ้ย boys สู้ has นะน้อง to get it done, จะ but นั่ง the กันเองนะ triple stack gets it done สู้ๆนะเว้ย instead. PRX will move on to the next round of playoffs. Damn. What a heartbreaking GG's. way for it to be the last round for Talon. The read GG's. to take Good over game, good mid. game, They good took game. down the spike and they made the right call. It's a dangerous spot to hold. Good game, But good game. PaperX Divide. It's always Divide. When PaperX gets pushed to the edge, เตะสอง the ว่ะ carries might be the other names, but Divide will เฮีย rescue 13 them ก้าวนะเว้ย and send them on to the next round. Not And bad. Talon, they got very far, but this will be the end of the road for now. กเนอร์คือ For now, as you mentioned, เอาแล้ววะ for this year, we'll see them later on, but PaperX will move on to the next round. We'll see just how far they are going to go. Props to Talon for making it as close as they did, which is kind of funny. All things considered, we still had a 13-0 in this series. Yes. Which did go the way of PaperX. Yet it still felt like a very close series, and that's because Talon were able to pull Nice back try, the boys. bind and Talk then up, even talk make up. this last map a Sunset very close and down to the wire. I mean, the fact that you made it seem กลับมาถ่าย possible รีวิวเยอะแล้วเว้ย after a ส่วนตัว 13-0, like เชียร์ you ทั้ง said, คู่ครับ Valdez, ลุ้น I ชิบ think หาย this is แต่ the เฮีย applause that 13-0 Talon เน่าจริง deserves, เว้ย but ต้อง for ยอม now, they will have to exit the 13-0 stage. เน่าจริง The ไอ้เฮีย PaperX will continue to vie for center stage, the spotlight โอ้ of ย VCT Pacific. so Well, close we yet are so done far here on the ว่ะ caster desk. Let's go over to the analyst desk to break down this เข้า series. กี่ทีมเขาเอา3 ทีม PaperX making everybody sweat just I'll a have little bit, especially with that ตกรอบเลย amazing ครับวันนี้ comeback from Talon. เรา But all ไม่ is มีสายล่าง well or all is in balance so far in Pacific. ผมไม่ได้ PaperX มา still ดูแมป13-0อยากรู้ทำไมถึงเกิดขึ้นได้อยากให้ตัดวิเคราะห์ อ๋อกูไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลยอ่ะมันเขาคือเราไม่คือหนึ่งแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเราเลือกโลตัสเว้ยเพราะโลตัสเป็นทุกครั้งที่เราเล่นจักก็ว่าเป็นเปเล็กก็เคาน์เตอร์แผนมาละเคาน์เตอร์แผนไม่พอจริงคือแบบสุดตีนอ่ะจริงคือแบบMVP อ่ะ MVP สัตว์หมา Sunset yo Lenny not bad bro Cruise nice try man actually nice try กลับบ้านเลยครับก็วันนี้เราก็ที่6ว่ะที่5ที่6เราได้กี่แต้มวะได้3ไม่เราได้ทำไมเราได้4 point วะWait why do we get 4 points 2-1อะนะ Oh that's why Oh shit Oh Okay Fuck you bro secret better than you noob Fuck you secret Fuck you ตัวนี้ Fuck you บอ shut up shut up เจจูดไม่อ่อมบูสไม่ออกบูทโอ้ยขอบคุณครับ thank you ครับ at least we better than secret actually เว้ย ถ้าพี่ไม่อยู่ทารอนพี่จะเชียร์ใครครับ ถ้ารอนอยู่ดีครับ ไอ้เย้ยเย็ดแม่โดนล็อกไว้ไงโดนล็อกไงทำเหี้ยอะไรได้อ่ะโคตรจริงเลยเฮียเกือบแล้วอ่ะเกือบแล้วจริงกูรู้สึกหน่อยเราพลาดเยอะไปว่ะพลาดแบบเยอะสัตว์หมาเลยโรตัสถ้าเราพลาดเองมากกว่าเฟิร์สคิวโอ้มันพลาดเองด้วยจริงโหดสัตว์หมาด้วยไม่มึงดูมันตีซีดิมันรู้ว่าซีเรากระโปกเว้ยจริงไม่ถึง5 วิอยู่ในไซส์ไม่ถึง5 วิอยู่ในไซส์fucking insane อ่ะเป็นพอเล็กคือแก้แผนแบบสุดตีนอ่ะแล้วก็เอมเราอีกเอมแบบแรกเราหายไม่รู้เพราะอะไรพรุ่งนี้ก็ใครชนะก็การันตีมาสเตอร์ใช่พรุ่งนี้ใครเจอใครเจนจีโอ้ยคู่นี้น่าดูนะเว้ยDRX เจอ PRX น่าดูเซนดูไหมมีใครมาดูเซนไหมตอนกี่โมงอ่ะ7 โมงเช้ามาดูไหมจ๊ะเซนเจอฟูเรีย maybe our last hope รับสาคอก่อนจริงเสียงหายแล้วกูอีลาเจอกันหมูดู7 โมงเช้าเจอกันโอเคปะจะตื่นไหมตื่นมันอาจจะเริ่มก่อนนะมันอาจจะเริ่ม6 โมงมันก็7 โมงก็ต้องดูนะเพราะว่าอันนี้คือคู่2โอเคป่ะแชทมันคือนี่มันจะมีคู่มีคู่เดียว7 โมงเท่านั้น7 โมงเจอกัน7 โมงเช้าเป๊ะ
no lowers ครับ no lowers สเตจ2คืออะไรครับสเตจ2คือโอกาสเพื่อแชมเปี้ยนครับไม่บิด7 โมงเจอกันโอ้ยไม่แชทเจ็บคอแล้วเฮ้ยแป๊บนึงก่อนไปไหนดูดิไอ้เหี้ยไหนดูหมัดดูมวยกันหน่อยปะไหนเราก็แพ้ละดูหน่อยดูหมัดดูมวยหน่อยเฮ้ยน่ารักอันนี้น่ารักได้อยู่ดูได้อยู่เอ้ยไหนดูคอมเมนต์หน่อยคือมันจะมันที่คอมเมนต์ไม่ในความคิดกูอะ4 แต้มโอเคทาลอนเก็บมาแล้วครับเสียดายโอ้ยได้อยู่โอเค that's see like okay bro fuck it บีม13-0มันก็แค่แบบแรกซันเซ็ตไม่ไหวหรอกใครเนี่ยอันนี้หมายถึงใครไม่ไหวทารอนไม่ไหวโอเคบีมน้องกูนึกว่าจะพิมพ์แบบเชียร์พวกกูไม่หรอกอีสัตว์ก็โอเคก็ไม่มีท็อกซิกก็ดีถือว่าดีขึ้นโอเคได้อยู่กูรีเฟซอีกทีนึงจะโผล่อะไรมาปะนี่โอเคเฮ้ยบอสไอสัตว์ลงนรกกันแน่เจอกันได้อีกขี้อะไรนรกอะกูพูดจริงไปแชร์ไปแล้วเจอกันนะเว้ยเจอกันตอน7 โมงเช้านะครับไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในสตรีมนี้นะครับขอบคุณที่ทุกคนน่ารักไม่ท็อกซิกไม่เลี้ยนอะไรขนาดนั้นก็อยู่ในขอบเขตกันเราก็ดูกีฬาแบบสนุกกันนะก่อนไปก็ฝาก YouTube นะฝากกดไลค์กันคนละทีก่อนไปนะจะ500 ไลค์ละถ้าได้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือให้มันถึง500 ไลค์หน่อยนะครับแล้วใครที่ยังไม่กดซับก็ฝากกดซับกันด้วยแต้มมันทำอะไรได้แต้มมันเอาไปคัดเลือกแชมเปี้ยนครับใครจะได้เป็นแชมเปี้ยนนะแล้วต้องขอบคุณทุกคนที่สปอร์ตวันนี้ขอบคุณทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ด้วยนะผมแล้วก็ใครที่มาใหม่ก็ยินดีต้อนรับหวังว่าทุกคนนั่งดู enjoy กับจัดในวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่7 โมงเช้าบายบายเจอกัน House